velkomin að Rauðaborðinu á miðvikudagskvöldi, vorið til eða snemmsumars, uppstilningardagur á morgun. Það margt í boði í þættinum í kvöld og hún hérna hjá mér, hún María Lilja. Hérna aftast í þættinum ætlar þú að tala gervigreind og feminisma. Yes, mikið rétt. Björgumundur Örn Guðmundsson ráðgjafi í nýsköpun og hann skrifaði grein sem birt var í morgun og ég sá og vakti athygli mína. En það var þessi femíníski vinkill á gervigreindina. En hann segir að svona innleiðing gervigreindar á vinnumarkað, hún eigi eftir að koma niður á kvennastéttum og kvennastéttir þurfi svona að vera betur. En gervigreindin ekki femínísk? Jú, hann segir einmitt að gervigreindin hún mismunar engum en það er svona hvernig til dæmis bara kapitalískt kerfi og annað svona nýta sér gervigreindina og hvernig einhvern veginn skiptingin er á konum versus karlar sem að kynna sér gervigreindina, nota hana. En hvaða störf eru þetta? Ég meina það er ekki hægt að kenna gervigrindabúum til dæmis. Það er ekki hægt að kenna gervigreind að vera sjúkraliði. Það er ekki hægt að kenna gervigreind að vera kennari eða hvað. Sko, á einhverju leiti eru einmitt störf sjúkraliða þarna undir. Það er verið að innleiða alls konar þætti í störf sjúkraliða sem eru sem að gervigreindin virðist geta unnið. Sko, mannlegi þátturinn verður auðvitað aldrei tekin yfir en hann einhvern veginn svona, þegar hann er komin svona sér þá þörf fyrir því að endurmeta, svona endurverðmeta hvað það er sem að sé að vera í umönnunarstörfi. Þetta er mjög áhugavert. Ég las eins og grein fyrir einhverjum árum síðan og þá var sagt að það sem að myndi fyrst verða fyrir áfalli voru lögfræðingar. Það hljómaði svona, hvað getur það verið? En þá ef að, til dæmis svona bandarísk lögfræðistofa sem er oft búin til bíómyndur að þá eru þar einhverjir svona 3-4 á toppnum en undir er alveg heill herskari sem er bara að lesa og lesa og leita að fordæmum til þess að nota. En gervigreindi getur gert þetta bara svona. Já, ég meina það getur hver sem er stimplaðin í gervigreindar bara svona ChatGPT eða þessar sem eru svona mest notaðar. Bara spurt hana hreinlega hver er minn lagalegi réttur hérna og svo flettur Já, en er það, ef þú færir eftir, ég myndur ekki bara tapa málinu. Ég veit það sem ekki. Ég held að svörum gervigreindarinnar og svona aðeins fiktaði í þessu. Þetta virðist nú bara að vera svona einhver grautur sem er safnað saman af internetinu og svo er hún náttúrulega skemmtilega mennsk að ef hún veit ekki eitthvað þá bara lýgur hún eitthvað. Já, þetta er nefnilega, það er svona kannski svolítið mikilvægt að fólk læri að nota gervigreindina og einmitt samkvæmt Björgmundi þá er það svona mikilvægt og ekki síður einmitt fyrir kvennastéttir að læra notana rétt og svona læra hvaða upplýsingar þú getur treyst, hvernig þú getur spurt hana með þeim hætti að þú fáir ekki vitleysu upp úr henni og annað. Herðu, við ætlum að Björn Þorláks fjallar stundum með blaðamennsku. Kannski mun gervigreindin taka yfir blaðamennskuna. Hún er að einhver leiti hefur árið. Já, ég held að hún sé svona alveg byrjuð. Og þýðingavélarnar, það er til dæmis komið samstarf á milli útgefenda og milli landamæra og þá er bara skóplað fréttur sem voru skrifaðar í Danmörku eru prentaðir daginn eftir í blöðunum í Svíþjóð og Þrándargötunum. En hann er að fjalla blaðamennsku. Hann fór á fund félagsfund í blaðamannafélaginu í gær sem að vera að tala svona aðgerðir til þess að bjarga íslenski fjölmiðlun, sérstaklega fyrir það að svona allt auglýskafé hefur bara runnið út af blaðamennskunni. Þannig að hún er kannski keyra á bara 2/3 af því afli sem áður var. Og hann ætlar að fá gest í spjallið og hver ætlar þessi? Hver er það þú? Þetta er svo hallarslegt. Nei, talaðu niður svona Gunnar. Við ætlum að tala blaðamennsku og svolítið svona svona rekstra grundvöllin sem að liggur undir blaðamennskunni, af hverju hann er að hverfa, hvort það sé raunhæft að ná honum tilbaka, hvort það sé hægt að gera blaðamennsku great again. En sko, í þessu samhengi þá er samstöðun okkur gott dæmi.
og ég hef rætt það við fólk og bara fólk svona á förnum vegi sem að einmitt talar að sko það aðgengið sem að svo gott að efninu á samstöðunni að fólk getur raða sér saman dagskrá úr ólíkum brotum og það getur svona hlusta hvar og hvenær. Við gætum gert betur í því. Ég fengi ábendingar á það að við gætum staðið okkur betur hvernig við göngum frá efninu inn í hlaðvarpsveitur og við ætlum að laga það eitthvað. Af því að við setjum þar bara heilu þættina og þú ert kannski einhvers staðar að fara út að labba með hundinn og athugar hvað inn á samstöðunni. Það 5 klukkutíma þáttur. Það kannski ég ætla ekki að labba með hundinn á Vík í Mýrdal. Þannig að það var kannski að vera valkostur að horfa bara á einstök viðtöl og við ætlum að reyna að laga til þessu. En áður en að ég og Bjössi tölum blaðamennsku, þá ætla ég að slá þráðinn til Rússlands og tala við hana Natasju S. sem íslensk-rússnesk skáldkona. Unnið hér til verðlauna fyrir bók, verðlaun Tómasar R? Nei, ekki Tómasar R. Nei, Tómasar Þú stóðstu alveg upp. Nei, ég sem tónlistaverðlaun. Við erum ekki að tala þau. En hún skrifaði ljóðabók þegar hún fór síðast til Rússlands og svolítið að fjalla svona að vera Rússi og koma heim og vera með svona ósætti við fjölskyldu sína og fleira. En núna hún komin aftur til Rússlands út af svona persónulegum erindum og ég ætla að slá til Moskvu og ræða við hana það svona svolítið þráður í þessu sem ég að fjalla í kvöld. Það svona hvaða ábyrgð berðu sem rússnesk manneskja á svona ástandinu í sínu samfélagi og hvað það að vera Rússi, hvað það djúpstætt sko, það rússnesk menning alveg innprentuð okkur inn að beini og þegar að rússnesk menning og pólitík og samfélag í svona vanda meiðir það okkur, annað slikt. Ég held að hún nú fjölgreind og klár, mikil blaðamaður, hún starfaði sem blaðamaður í Rússlandi áður hún kom til Íslands. En ég ætla að slá þráðan til hennar. Og síðan ætla ég að fá í heimsókn konu sem ég oft slegið þráðan til, sem því hún að vinna út allan heim. Hún Helena Ólafsdóttir sem öryggissérfræðingur. Ég ætla að koma og tala við hana, hún að hætti á Sameinuðu þjóðunum, en áfram að vinna á svæðum, hún að fara að vinna í Líbíu og Sómalíu. Ég ætla aðeins að tala við hana það, en mest ætla ég að ræða við hana svolítið ábyrgð Evrópu á ástandinu í Gaza. Já. Og líka hvort það sé einhver von, af því að við þekkjum það að það eru mótmæli á götunum og hægt og bítandi virðist vera eins og stjórnvöld sem ætluðu bara að líta fram hjá mótmælunum og bara halda áfram einörðum stuðningi við Bandaríkin og Ísrael. Að það eins og séu að fara að leita einhverjum leiðum en sumt náttúrulega ótrúlegt hálfkák eins og það sem kemur út úr Keir Starmer, þar sem að Helen býr í Englandi. En það að ræða við að hvort það sé eitthvað von til þess að Evrópa geti myndað sjálfstæða stefnu við þetta vandamál sem í túngarðinum hjá Evrópu. Eða hvort að Evrópa sé bara takknýtt ykkur Bandaríkjanna og jafnvel þótt að sé þjóðamorð og tótal hryllingur sem að gangi fram af almenningi að stjórnvöld get ekki ráðið við þetta. Já, þetta svolítið erfitt, svona kannski líka í ljósi þess að það heilmikill peningur þetta undir og við vitum það, við bara búum í kapitalískum heimi þar sem að þeir skipta miklu meira máli heldur en mannslíf og vopnaframleiðendur, ég veit ekki betur en að Bretar séu ansi stórtækir í því einmitt að selja Ísraelum vopn. Og þannig að það svona hjákallegt að heyra Keir Starmer kannski hóta einhverjum þvingunaraðgerðum en á sama tíma og hann að dæla út sko vopnum úr sínu einlandi, þannig að þetta svona og bresk stjórnvöld og svo sem íslensk stjórnvöld líka fara ekki eftir alþjóðalögum sem að segja að ef grunur leikur á þjóðamorð, þá ber öllum að gera allt sem í þeirra valdi stendur til að stoppa það. Já, ég meina við erum auðvitað með hergagna framleiðslu upp af ákveðnu marki hér á Íslandi. Við erum að framleiða ýmsu kafbátatækni og við erum að framleiða ég held að sé einhvers svona líftækni plástrar sem að fara í að plástra hermenn og það ýmislegt hérna. En það ekki svona Flóris Nætingel að sinna einum særðu á vígvellinum? Þú ert ekki hætt að því? Svona særðu kannski allt í lagi, en ég meina það er ýmislegt sem að notað í sprengjur og annan búnað sem að framleitt hér á landi. Kannski eitthvað álinu sem búið til hérna. Mikið rétt. Herðu, en áður en að við förum til Gaza þá ætla þú að tala við fulltrúa frá UNICEF sem að var að birta rannsókn að lífshamingja íslenska barna
á leið niður. Já. Það er Inger Erla Thomsen sem sérfræðingur í málvarastarfi UNICEF á Íslandi og Eva Bjarnadóttir, teymisstjóri innanlandsdeildar UNICEF sem komi hérna til þess að svona greina okkur frá þessari skýrslu sem kom út og var fylgt eftir með málþingi í gær. Málþingið var í samvinnu við svona skólayfirvöld og svo foreldrasamtök. En þetta nokkuð sláandi að lífsánægja íslenskra barna sé hafi lækkað 6% á þessu tímabili og það svo sem ýmsir þættir sem að koma þar að, en það sem áhugaverðast að mér fannst var að þetta það svolítið greinlegt að frá börnunum sjálfum að það sem að gerir þau svona döbrust og lætur þeim líða verst hvað þeim vantar tengsl við sín eigin foreldra. Og hvað eru foreldrarnir bara í símanum með það? Meðal annars. Já, þó nefndu þær það að einhver börn í rannsókninni hefðu einmitt nefnt að ef það væri einhver reglur á heimilinu netnotkun, hvernig myndu þið setja þær og þá töluðu þau þetta. Ég myndi setja mömmu og pappa reglur á síman. Sem bara virkilega áhugavert. Ég meina, við getum öll gert betur og þetta einmitt kannski foreldravandamál, svona kannski, eða heimilisvandamál, svona fyrst og fremst, en svo þetta samfélagið allt sem þarf að gera betur og það þarf að gera barnvænni samfélög og svona börnin meira með. Þetta svo sorglegt að þetta, þessi börn sem eru á heimilum með foreldrum sínum og saknið þeirra. Það bara eiginlega hræðilegt, já. Herðu, en talandi börn, þá hann Óskar Anders Flóres Bókanegra, 17 ára drengur frá Kólumbíu sem hérna og þekkjum það mál. Við fjallað það með ýmsum hætti. Já. Nú ætla ég að fá svona sem við getum kallað bara svona almenna borgara í samfélaginu. Ég fæ Örnu Gretastóttur sem sóknarprestur upp í Reynivöllum í Kjós og Bjarna Karlsson sem líka prestur en hann guðfræðingur hjá sálgæslu og sálfræðistofunni Haf og Harald Þorleifsson, frumkvöðul og tónlistamann, kallar Halli Rampur stundum. Þau eru svona bara venjulegi borgarar og þetta mál svona snerti þau. Og ég ætla aðeins að ræða við það, svona hvert hlutverk svona venjulegra borgara í samfélagi þegar að stjórnvöld grípa til einhver aðgerða eða gera eitthvað sem raunverulega bara stríðir gegn samviskuðinni. Og ég býst við að ég held að séu of fáir á Íslandi sem telja að Íslands samfélag verði betra ef okkur tekst að ýta Óskari út úr landi. Já. En þú veist, ég heldur að sé margir, heldur að séu það fólk ganga niður gröfugöngu burtu með Óskar? Nei, og mér finnst bara eiginlega hálf ótrúlegt að við séum ennþá einhvern veginn að tala um þetta mál, af því að það bara blasir við að það eru ekkert í lögum sem að svona í rauninni mælir gegn því að þetta barn fá að vera hérna og eiginlega allt sem að bara mælir með því. Og eins og þú segir, þetta svona stríðir gegn bara eitthvað svona, ég veit ekki, svona siðferðis og líka kannski eins og ég upplifi svolítið svona vonbrigði. Það er margt fólk í vinnu við að komunum í burt á landinu. Já, það er bara fólkinu útlendingastofnun og það á að senda kannski bara löggu heim til hans. Já, ég meina, og við sem að kannski... En hann ekki að biðja neitt. Nei. Hann bara að biðja að fá að vera í friði. Einmitt. Og þetta kostnaðurinn við flóttafólk sem oft nefndur. Og það allt þetta fólk sem svo duglegt í vinnunni að það tekur enga persónulega afstöðu til þess sem það að gera. Ég ætla að tala við Halla, Örnu og Bjarna svona hvernig almennir borgarar, venjulegi borgarar í samfélagi, hvort erum við samsegg með stjórnvöldum, af því að segjum, við tökum bara mál Óskars, hún hefur verið hent út á landi, þá er það gert í okkar nafni. Það gert í okkar nafni og ég held að stjórnvöld mættu nú kannski alveg læra af fyrri stjórnvöldum, en það var það bara keimlíkt mál sem að sprengdi síðustu ríkisstjórn. Það sem að Halli var nú mikill baráttumaður fyrir að halda jasan hérna á landinu. Já. Herru, þetta nú þátturinn í kvöld og við vindum okkur bara í þessi viðtöl hér eftir örstutt auglýsingarlið, en áður en að því kemur þá minni ég á að samstöðin tilraunaverkefni og það nú ekki útséð það hvort okkur takist að byggja hana upp og haldir þið við, en okkur hefur gengið vel hingað til og það hefur fyrst og fremst tekist með stuðningi ykkar, áhorfenda og áheyrenda,
Þið hafið byggt upp dreifikerfið með að segja vinum og vandamönnum hvar með finna efni frá okkur og þannig náum við lengra. En sum ykkar hafa átt að segja á að það sé mikilvægt að halda samstöðun úti, það sé mikilvægt fyrir lýðræðið í þessu samfélagi okkar og lagt okkur lið með að gerast áskrifundur. Þú getur slegist í þann hóp með að fara inn á samstöðun.is, það hnappur sem ástandur áskrift, þar getur skráðið fyrir 2750 sem grunnáskriftin, þú mátt borga meira þú vilt og því sem að kjósið getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagið, en það einmitt alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta fjölmiðill í eigu áhorfenda og áheyrenda að öllu leyti í eigu alþýðufélagsins og ég ítreka það, samstöðun í eigu alþýðufélagsins. Og við fögnum því ef að fleiri vilja koma og leggja lóð á vogarskálanar því að það vantar ekki drauma og plön hjá okkur að eflita enn frekar og við finnum að það jarðvegur fyrir því að hvar sem við komum fólk mjög þakklátt fyrir samstöðuna og fagnar þessu framlagi. En ég hvet ykkur aftur þið sem eru kannski fyrir löngu búin að ákveða að slást í hópinn að kýla á það því að það skiptir máli sérstaklega þessa daga. En framöndan örstutt svona skilaboð frá öðrum en síðan vindum við okkur í umræðu. Við ætlum að tala hlutverk borgarana gagnvart stjórnvöldum sem að brjóta gegn siðferðisvitund fólks. Gerist áskrifundur á samstöðunni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Þarftu að tala um borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, nú ætlum við að ræða svolítið mál Óskars Flóris Bókanegra, 17 ára dreng sem frá Kólumbíu og hefur verið hérna og með fósturforeldra á Íslandi en Útlendingastofnun vill vísa á landi. En við langar að ræða það mál en svona við getum sagt svona almenna borgara. Við langar svolítið að vita hvernig það að vera í landi þar sem að þú ert bara mjög ósattur við stjórnvöld og finnst stjórnvöld verið að gera eitthvað sem að brýtur gagnvart siðferðiskendinni. Ég tala hérna seinna í þáttinum við konu, rússneska konu sem núna úti í Rússlandi sem að býr við þær aðstöður og ræða það svona hvernig það fer með okkur að vera í þeirri stöðu. En það hljóma kannski sem lítið mál í samanburði, mál þessa drengs, en við vitum það að framtíð heimsins hvílir oft á einu barni, eins og það er sagt. Og þess vegna fékk ég 3 svona almenna borgara úr samfélaginu til að koma hingað og ræða þetta mál. Þetta ekki málsaðilar, þetta ekki lögfræðingar, þetta ekki hagsmunaraðilar, hagaðilar, eins og sagt. Þetta bara venjulegi borgarar sem að reyna að vilja lifa í góðu og fallegu samfélagi sem í takt við þeirra siðferðiskend. Og hingað komin Arna Gretarsdóttir sem sóknarprestur upp á Reynivöllum. Hvað heitir það? Reynivallaprestikall? Jú, Reynivallaprestikall. Það lítil og falleg kirkja, ég hef svona komið í hana. Já, mjög falleg. Það alltaf gaman að vera í messu í svona lítilli kirkju, það verður eitthvað svo... Það var svo náið. Já, það er bara svona síðan í stofu, þess að síðan fermingavistu. Já. Bara að mæta með kaffibóllan í messuna. Já. Og hérna Haraldur Þorleifsson sem frumkvöðull og tónlistarmaður. Góðan daginn. Og borgari. Og hér annar prestur, Bjarni Karlsson, en hann guðfræðingur í sálgæslu og sálfræðistofinu Haf. Ekki. Herðu, ég veit ekki, við erum náttúrulega búin að fjalla þetta mál í sjálfsögur, tala við fósturforeldrana og lögmanninn og hitt og þetta.
En ég að velta þessu, nú búum við í þessu samfélagi og allt í einu ákveður stofnun í samfélaginu, útlendingastofnun, að vísa þessum dreng í burtu. Ég býst við þessu og fáir landsmenn sem eru sammálaði að Ísland sé betra samfélagi ef að þessi drengur fari. Já. Eða ekki? Já. Haldið það séu margir sem eru á því að þetta sé aðgerð sem að við verðum að ráðast í til þess að Ísland verði betra? Ég hef engan hitt, sko. Nei. Ég held að sko, á ég tók orðið hérna, sko, að þetta er komið út fyrir það vera mál sem er eitthvað svona málefni sem að svona, við skulum eftirláta sérfræðingunum að annast og höldum á okkur höndum og þessi hugmyndu sérfræðingi sem eigi bara að klára hlutina. Við þurfum alltaf að hafa sérfræðinga og við þurfum að hafa kerfi sem virka og við getum ekki og það er allt saman og útlendingamálin eru að verða alltaf flókin. Við höfum, sko, svo er þetta mál með þennan dreng, alveg svo með Jasan sem velti nú einni ríkisstjórn. Og sem að Haraldur þekkir ágætlega, hann tók þátt í þeirri baráttu, ekki? Jú. Og sko, þetta er svo svona þetta er svo náskylt vegna þess að þetta varðar þjóðarsálina og þessa pólitísku spurningu nefnilega. Hvers konar samfélag ætlum að vera? Og þarna erum við komin, þarna erum við bara með vegalöst barn sem að bara mynd út fólk ákveður, heyrðu, við ætlum bara að krakki, við bara náum í þig, þetta er ekki hægt, við ætlum ekki að horfa upp á þetta, við sækjum þig. Og svo bara farið allan til Kólumbíu til að sækja hana krakka, bjóða honum heimili og fjárhagsinn og öryggi og bara standa með hann, bara myndugt sterkt fólk sem velur ásamt sínum börnum og hliðstæðum aldur, bara heyrðu, við gerum þetta. Sýnum bara hérna mennsk og manndóm, stöndum í lappirnar og verum ekki aumingjar. Og þau eru, sko, í stað þess að heiðra þetta fólk, þá eru þau hundsund og svo eru þau hundelt og nú lifa þau við, sko, yfirvofandi innrás inn á heimili sitt. Það sem á að taka þennan dreng og enginn, sko, ekki ein manneski, ekki heldur fólki sem að síðan er farið að framkvæma þessa aðför af barni og heilbrigðu þess. Þetta er ósvinna og það vita allir að þetta er ósvinna. Og svo líður held ég þorra Íslendingar þannig, já, það verður nú gripið inn í þetta gerist ekki. Þetta hefur gerst áður, sko. Þetta hefur gerst. Og ef að þessi drengur, og það er það sem ég veit, vegna þess að ég var nú bara rétt á hann að ræða við fósturmóður hans og sko, hvað gerist í sálarlífi barns? Hvað er að gerast í sálarlífi Óskars núna? Og við munum þegar við vorum sko 17 og 16 og 15, þetta voru eilífðar ár sem að gengu yfir og lífið var segfljótandi og tók langan tíma og maður var að fara í gegnum svo hraða breytingar og ef að hann, sko, þessi drengur, það skilur það hver einasta heilbrigð manneskja að það er ekki hægt að bjóða þessu barni upp á meiri misþyrmingar, hann er búin að vera heilan mánuð fyrir utan það að vera, sko, hafnað af föður sínum og ekki ætla ég að leggja mat á það, ég þekki ekki til þess, en ég bara átta mig á því að þetta er, og það talaði um að hann hafi orðið fyrir ofbeldi hans hálfu og faðir hans yfirgefur hann þegar þeir eru komið nauðug til Kólumbíu og skilur hann eftir þetta vegalausan á vellinum og þar vitum við ekki fyrir hverju hann hefur orðið vegna þess að það er valið að tala ekki um það og hans vegna og hann kemur traumatíseraður illallir reika til landsins loksins þegar honum er bjargað heimtur úr helju sko eru ekki stærri mál í þessu þjóðfélagi og stærri öryggismál varðandi almenning þarf að setja þessa orku í þessa augljósu misþyrming á barni í þágu hvers, hvað? Því það er enginn að biðja að honum sé hann er ekki að biðja ríkið neitt. Hann er bara að biðja að fá verið í friði. Já, og bara fólk sem ætlar að taka utan og þarna eru afar og ömmur og frændur og frængur og stór fjölskylda sem er mjög bara öflug og sterk og bara getur hluti og það sé, heyrðu, við ætlum bara að gera þetta
og þess vegna það alveg augljóst og ég veit ekki hvernig stjórnmálamenn ég veit bara ekki hvernig ríkisstjórnin, það búið að horfa á eina ríkisstjórn fara út af hliðstæðu máli, ég veit ekki hvernig ríkisstjórnin sem núna er tekin við. Hvernig á að horfa í augun á þjóðfélaginu ef það er ekki hægt að bara grípa inn í þetta mál með eðlilegum hætti. Þetta það sem að verið þarna biðja og einmitt, takk fyrir að kynna okkur sem almenna borgara, það nákvæmlega það sem við erum. Við erum almenni borgara sem erum bara að tala fyrir hönd í þessu máli, sennilega þorra allra Íslendinga. Náum nú sönsum og leysum þetta mál nóg dynur á tímum barnamorða og alþjóðleg stóða. Já, ég nefnilega hef svo ofboðslegar áhyggjur af þessari fyrirmynd sem stjórnvöld að sína. Það er börn og úlingar sem að fylgjast með þessari atburðarás. Já. Og hvað við að segja? Þegar eitthvað bjátar á og eitthvað kemur upp að það ríkið, samfélagið, þessi samfélagsáttmáli, alþingi, embættismenn ekki að grípa inn í. Það eru skilaboðin til allra barna og úlinga hér á landinu. Og það er það sem og ærandi þögn frá fólkinu sem er kosið til þess að fara með ábyrgðina fyrir okkur til þess að taka. En skilaboðin eru hver? Að það er eitthvað mikilvægara heldur velferð þess að drengs og hvað er það sem er þá mikilvægara? Það er náttúrulega bara gömul sá ný. Það er þetta lögræði. Þessi ofboðslega stífi rammi sem að og þessi skilaboð að tilfinningarök sé ekki gild rök. Það er nú eitt sem mér finnst alveg alltaf magna þegar verið að ræða hlutina. Tilfinningarök séu bara einhvern veginn með sópa því einhvern veginn í teppi því að rök, það eru allar ákvarðanir byggðar á tilfinningu. Það er bara eitthvað sem við vitum sem höfum eitthvað að gera með fólk og vinna með fólk. Tekur enga ákvarðan á þessi tilfinningu bakvið og þegar að lögin er ráðinu þannig að þau þjóna ekki fólkin í landinu, þjóna alls ekki börnum, þá erum við bara komin á frekar leiðilegan stað og við höfum átt atburðarás núna síðustu ár sem við erum búin að stíga fram mörg hver á Facebook að minnstakosti og einhvern samfélagsmiðlum og önnur í fjölmiðlum þar sem við erum að forseti Íslands, hluti alþingis fólkinu, ráðherrar, hver á fætur öðrum og taka undir það að við ætlum að vera riddara kærleikans. Og við bara trúum því. En þegar við fáum tækifæri til þess að stíga það skref í reynd, þá er bara þögn. Við bara alþingi bara verður að grípa inn í núna og alþingi getur það. Held ég að það sé bara algjörlega þannig. Ég er náttúrulega ekki löglegar manneskja. En og ég held og það sé alveg rétt sem þú ert að segja, Bjarni, að það bara ríður á hvernig samfélag við viljum vera. Það verður að hrópa eftir tilgangi, það verður að hrópa eftir trú, það verður að hrópa eftir meiri samkennd og kærleika og svo bara allar þetta eru lokaðar. Og það er slegið á fingur þessa góða fólk sem að vill koma til aðstofar þegar mikið ríður á. Þegar drengur er í svona slæmum aðstæðum að hann þarf á hjálpa að halda. Og þar er þjóðarsálin íslenska held ég. Þarna slæðir hjartað. Og þetta bara misbýður mér og ég er nú ekki mikið fyrir það að tróða mig fram í fjölmiðla en þess vegna fórum við að stað, Dr. Sigurvin, fór á stað og 100 prestar, það er eitthvað að siðvitinu, það er eitthvað að dómgrindinni sem segir nefnir þessu og þess vegna er verið að stíga fram. Það er eitthvað ekki í lagi, við erum að fara í eitthvað vitlaus átt. Og ég bara trúi því og bið fyrir því og það eru mjög margir sem eru að biðja fyrir því að þetta fari bara vel og ég held að geri það þangað til að, maður sér annað en maður má ekki hætta, maður má ekki stoppa Haraldur, hvernig lítur þetta við þér? Þú varst nú framalega í baráttunni fyrir Jassan það leit ekki alltaf vel út það komu ósigrar áður en að það ekki? Það eru öllum komum sögum það eru hæður og læðir og og ég er nú svo bjartsýnn að ég trúði alltaf að sagan endi vel og í því tilfelli þá endaði það vel að Jassan fekk að fá að eiga heima hérna og lifir eins góðu líf og hann getur lifað sem að ég er mjög þakkláttur fyrir. Ég
veit ekki hvað ég á að segja annað en það sem búið að segja. Ég, kannski bara fara yfir þetta frá mér líka, að ég ekki lögfræðingur, ég ekki sérfræðingur í þessum ferlum og þessum lögum. Ég held að útlendingamálin séu flókin. Það eru margir með alls konar skoðanir og ég vil alls ekki stimpla alla sem halda því fram að það þurfi að breyta ykkur í því hvernig við umgangumst útlendingamál. Ég vil bara leyfa fólki að hafa þær skoðanir í friði og ég held að það sé margt í kerfinu sem á eflaust laga og bæta og breyta. Þannig að ég vil ekki taka svona mál og eins og mál með Yazan eða eins og málið með Óskar. Ég tala ekki þau sem einhverja allsherjar lausnir á útlendingamálum. Ég held að það sé betra að tala þetta sem einstök mál og þarna strákur sem búinn að ganga gegnum hluti sem enginn okkar hefði viljað ganga gegnum. Hann búinn að fara í gegnum ofbeldi. Hann hefur verið skilinn eftir af foreldrum sínum sem hlýtur að vera það erfiðasta sem nokkuð barn getur lent í. Og í þessu öllu saman hlýtur að hafa verið mjög mikið myrkur fyrir hann. Ég trúi ekki öðru. Af því ég veit eins og þú segir hvernig að vera 16 ára barn og það getur þyrmt yfir. En síðan gerðist kraftaverk og ég nú ekki trúaður en það nú 2 prestar að hlýna mér. Það gerðist kraftaverk og það kom ljós og það kom fólk inn í þessa sögur sem var til í að gefa þessu barni það sem öll börni skilið, sem ekki bara húsnæði, það ekki bara fæði og klæði, heldur til í að gefa honum þess að skiptir öllu máli sem ást og samkennd og umhyggju. Og þau tók hann inn í sína eigin fjölskyldu og það finnst mér ótrúlega fallegt. Það eina sem við hinn þurfum að gera að segja já, við erum ekki að biðja þau eru ekki að biðja peninga, þau eru ekki að biðja neina aðstoð. Við þurfum bara að segja já og kannski þau sem vilja vera extra næs geta sagt já takk. Og að því að ég að vona að við fáum það í gegn að þessi strákur fái að búa hérna á Íslandi, að þau fái að koma honum til manns og ég trúi því að ef hann fær allt upp hérna þá mun hann endurgreiða okkur það margfalt og fyrsta gjöfin hans til okkar verður að þetta mál fari í gegn og við sýnum hver við erum sem samfélag og við sýnum að við erum samfélag sem tekur hagsmuni barna framfyrir allara hagsmuni af því ég held að það sé ekkert mikilvægt að heldur börn og ég bara trúi ekki öðru en að fólki sem koma að þessu máli sem hefur tekið þessu ákvarðanir fólki sem hefur kosið til þess að vera samviska þjóðarinnar að þau átti sig á því að það hafi verið gerð mistök og þau sjá að sér og við sjáum það gerast sem gerast í máli Yazan að þessi strákur fá að vera hérna og það bara mín einlega trú að það muni gerast, það muni ekki gerast á þess að það veri talað og það verður ekkert gert á þess að veri barast fyrir því og ég held að aftur þá ég þakkláttur fyrir það að búa í samfélagi sem allavega best fyrir því sem skiptir máli. Má ég segja ykkur aðeins svona að því að ég var að velta fyrir sér að það fólk sem að taka ákvarðanir sem að stangast á við ykkar bara siðferðiskennd. Ykkur finnst ákvarðanir þeirra að vera bara vondar en fólk líklega að taka ákvarðanir út frá ykkurum forsendur sem þau til að vera réttar. Ég á ættleitadóttur frá Tógó sem við ættleitum út í Tógó og þá hittum við þar embættisfólk og þegar maður talaði við það þá hafði það mikla forvitni fyrir hver við værum, hvað við kæmum. Sögu dóttur okkar sem hafði bjargast svona fyrir kraftaverk, svona kraftaverkasaga og allir mjög tók hana inn á sig. Dómarinn sem úrskurðaði að við getum orðið foreldrar hennar gerði svona hlé á athöfninni áður en fólk færi og sagði við skulum hafa í huga hvað hér hefur gerst. Hér þessi litla stúlka sem að hefðu öllu líkitum dáið eða hún ekki bjargast fyrir kraftaverk. Foreldrarnir gátu ekki séð henni
farborða og eru örvæntingafull og losu sig við hana. En svo hérna fólk frá Íslandi, landi sem ég veit ekki sem hvað til, sem til í að taka hann að sér. Og ég vil að við áttum og gráði hvað að gera þérna. Þetta stórkostlegt, fallegt kraftaverk og ég stingu upp á því að við stöndum upp og klöppum. Þetta gerur dómarinn? Dómarinn. Já. Síðan þurftum við að fá viðurkenningu ættleiðingarinnar hérna á Íslandi og þá gekk maður á milli Pontiusar og Pílatusar og þá var aldrei neitt áhugi á, aldrei tilfinningarök. Enginn vildi skilja málið út frá mennsku eða tilfinningu. Og ég fekk svona tilfinninguna að það er eins og fólk telji að vera fagmennsku, að þegar þú kemur í vinnuna og ferð úr skónum og inn í skóna og skilji líka hjartaðar eftir áður og kemur á sinni störfum. Og ég held að þetta sé eitthvað svona stórkostlegur misskilningur í okkar kultúr og okkar menningu. Að halda það ef þú ert að fara með svona vald, að þú gerir það betur með því að hafa ekki hjarta með þér. Ég get alveg sagt ykkur að þú gerir það bara ömurlega ef þú ert ekki með hjarta í vinnunni. Og hvað er að koma þessi hugmynd að fagmennskan og kerfin gengur best ef það er hjartalust? Ég held að sé bara einföld skýring á þessu. Fólk er að verja sitt eigi hjarta. Það er bara þannig. Þú veist, ef að hlutinni verða á erfiði þá er bara miklu betra að setja smá vegg. Og þá kemur þetta ekki, þá kemur þetta ekki við þig. Og þá getur þú afgreitt alls konar mál af því að það er einhver lagabósta sem segir hann að eigi að vera svona. Þú getur sagt, the computer say no. The computer getur sagt það vegna þess að hún er hjartalust. Já. Þetta er svona bara það sem að ég held að þetta sé ekkert flóknara því ég held í grunninn séu allir. En við getum ekki haft þannig kerfi. Nei, svo er það. Það þarf að innlega einhverju hjartagæsku eða bara leyfi til þess að vera mennsk. Og það er líka mannréttindasáttmáli Sameinuðu þjóðanna og barnasáttmáli Sameinuðu þjóðanna. Já, hann gengur út frá þeim tilfinningarlegu rökum að hver einasta manneskja sé óendanlega dýrmætt. Bara heilug. Bara heilug. Gengur út frá mannhelgi, auðvitað eru það tilfinningarök. Þú getur ekki, þetta er ákvörðun sem er félagsleg og tilfinningarleg og hápólitísk. Og þetta er líka raunsæði, Bjarni, vegna þess að þú ert heill heimur og þegar þú hverfur, og hverfur sá heili heimur með þér, þess vegna er hver einstaklingur heilagur. Nákvæmlega. Og það er ekki til annar heimur, heldur að sá sem að við berum með okkur. Og þess vegna er þetta líka og það er okkur þetta, tilfinningar og heilbrigð skynsemi eiga alveg óskaplega mikilvæga samleið. Og við höfum og við skulum ekki gleyma því að þetta er í eftirleik eftir styrjaldirna 2 þegar samfélag veraldarinnar lá í sárum og fólk var að hugsa, heyrðu, hvernig gat þetta gerst? Hvað er það sem hefur farið hérna úrskeiðis sem gera það verkum að við höfum getað kallað allan þennan viðbjóð, allan þennan dauða hvert yfir annan og látið milljónir mannslífa fara forgörðum og höfum beitt hvert annað skefjalausu ofbeldi og bara menningu dauða og ofbeldis og í þessum rústum satt heimsbyggðin og stofnaði Sameinuðu þjóðirnar og komst að því, heyrðu, við skulum ákveðum það nú að því að við finnum það á eigin skinni, að því að það er búið að brenna okkar eigin skinni, að ef að við umgöngumst hvert annað eins og sorp, þá erum við að brjóta lífslögmál sem við höfum ekki efni á að brjóta. Það er vitneskja sem við höfum, sem er tilfinningarlegs eðlis, að það er eitthvað varðandi mannslífið sem er óendanlega dýrmætt og við höfum ekki efni á að umgangast með þessum hætti. Og Sameinuðu þjóðirnar eru stofnaðar og mannréttinda yfirlýsingin er kalkúleruð út og verið að útskýra í hverju eru mannréttindi fólkin, hvað er það að vera manneskja og þessi hugmynd sem er að ef þú barn sem fæðist, það er heimsins barn og það það er komið inn í við berum ábyrgð á hverju barn sem fæðist og þetta er og barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna er þarna og við erum talandum lög, við erum þetta eru lög á Íslandi og Ævar
vísindamaður sem er okkar UNICEF ráðherrann á Íslandi. Hann talaði algjörlega skýrt þetta með mjög góðum hætti einmitt á fundinum á mánudaginn, mótmælastöðun á mánudaginn á Austurvelli, þar sem hann undirstrikaði það sem einnig var undirstrikað í máli Yazan, að mannréttinda, barnasáttmáli Sameinuðu þjóðanna hefur samþykktu sem lög á Íslandi, og ef að okkar embættisfólk framkvæmir þvert á hagsmuni barns, varnarlaus barns, þá verður að brjóta lög. Þannig að þarna stöndum við og nú blasir þetta við, og það er og þessna, og það sem mér finnst mjög áhugavert í þessu er það að þetta er orðið af pólitísku máli. Það er búið að viðurkenna það. Þetta er ekki lengur bara á borði embættismanna, þetta er komið inn í pólitíkina, samfylkingarfélagið Hafnarfirði, þar sem drengurinn býr, er búið að taka þetta mál upp á sínar herðar og úrskurðum þetta mál fyrir sitt leyti, og þar er varaformaður samfylkingarinnar á Íslandi. Þannig að þetta er komið inn og nú þurfum við að standa í fætur, nú þurfum við að finna leiður og það sem ekki má gerast hérna, við þurfum að vera vakandi yfir, það er nefnilega ekki nóg að segja, þetta getur ekki gerst. Ef að ekki að grípi til ráðstafana þá gerist það nú samt að drengurinn verður sóttur, og þá er endurtekin og dýfkuð misþyrmingin sem hann er þegar búin að verða fyrir, og við getum sem samfélag ekki hort upp á það, jafnvel þó að hægt sé að segja já, en þá fær hann örugglega tækifæri til að koma tilbaka. Verði það, þá kemur hann ekki tilbaka sem sama manneskja, vegna þess að það verður búið að það er eitthvað til sem heitir áfallastreitu röskun, og það er eitthvað til sem heitir ofbeldi, sem enginn og síst á þessum aldri hefur efni á að verða fyrir. Og þetta getum við ekki hort upp á. Þess vegna er náttúrulega fólk að rísa á fætur. En ég kynnt ykkur sem borgara, og þá er það spurningi hvert er hlutverk borgara. Við höfum náttúrulega stjórnmálin og kjósum, það er eitthvað fólk til þess að sinna okkar verkum, og við höfum stjórnsýslu og stofnanir sem er fagfólk sem að vinnur í og þau að sinna okkur verkum. Hvert er okkar hlutverk sem borgara í samfélaginu til þess að halda því upp? Segjum að við séum í samfélagi sem að brýtur gegn siðferðiskennd okkar og vilja, erum við þá að samþykja það með aðgerðarleysinu, erum við samsek stjórnvöldum? Ef að Óskar verður sóttur inn á heimilið og farið með út á flugvöll og hann sendur landi, þá er það gert í okkar nafni. Það er nú það sorglega við þetta. Það er bara gert í okkar nafni. Búið með lýðræðis líki. Já, en við erum þetta er algjört neytenda samfélag sem við erum, og við erum bara að fara út í búð og kaupa það sem okkur vantar, og við getum sagt upp áskrift á fjölmiðli sem við viljum ekki, og við getum kosið eitthvað, en hvernig er bara einn venjulegi borgari, hvernig mótar hann samfélagið og reynir að koma í veg fyrir að það sé samfélag sem hann vill helst ekki vera hluta af? Auðvelda leiðin er bara að kjósa á 4 ára fresti og láta sér síðan bara ekkert varða restina og vera bara að lifa sínu lífi. Það dugar varla. Nei, það dugar nefnilega ekki. En ég held að við höfum mörg verið þar. Það er bara þannig. Það er bara staðreynd málsins. Það er bara kosið á 4 ára fresti, svo bara er hægt að vera með eitthvað svona óánægir raddir inn á milli eða í einhverjum, ég veit ekki, litlum matapóðum og einhverjum litlum grúppum, og svo fer það ekkert lengra. Og versti óvinnu lýðræðisins er að fólk sé á svo miklu hamstarhjóli að hafa ekki tíma til að hugsa, hafa ekki tíma til þess að rísa upp, hafa ekki tíma til þess að aðstoða þá sem valdhafa til þess að fara með valdið, af því þetta er aðstoð við að fara með vald. Já. Þú veist, og það er alveg sama hvað einstaklingur, hversu frómur hann er og sem að tekur að sér eitthvað stöðu eða embætti sem að fer með ábyrgð og vald. Það þarf alltaf að hafa eitthvað með sér, og það er hinn almenni borgari náttúrulega, eða þá eitthvað hópur í kring sem að þorir að segja hlutinni svo þeir eru, til þess að hjálpa viðkomandi að fara með þetta vald. Og það, ef við horfum ekki að lýðræði svona, síðan náttúrulega margar leiðir. Þú veist, maður getur talað eins og við kannski predikunarstólnum, sumir eru ljómandi góður að koma fram í fjölmiðlum og aðra að skrifa greinar, og við verum að nýta allar þessa leiði sem til eru til þess að hjálpa valdhöfum að fara með vald. Til þess að fá valdhafa til að snúa sér að almenningi. Þegar almenningur lætur ekki í sér heyra, þá snýr
snúa stjórnum líklega bara einhverjum öðrum. Já, eða bara eins og við segjum kannski á biblíumálinu og taka steinhjarta og hjörtum fólks sem að þú veist, það bara orðið þannig að þegar að það svo auðvelt að loka augunum og bara loka sig inn á okkur skrifstofu. Held ég að það sé það sem getur verið að gerast. Þannig þú ekki svona alin upp í mótmælagöngum og fundum og svona sem barn? Jú, það var alltaf að vera mótmæla og ég held að það sé rosa mikilvægt að sama hver er við völd að það sé aðhald og að vandaldið getur blinda fólk og það getur það er í svo mörg horn að líta að það er auðvitað að gera mistök og ég ætla aftur bara að leyfa mér að segja að þetta séu mistök og þau verið leiðrétt og að fólk sjáu að sér að það er okkar hlutverk sem borgarar í samfélagi það er að sjálfsögja að kjósa og fylgjast með en líka að stíga inn í þegar að eitthvað er að fara út af og það má vera í allar áttir það er alls konar skoðanir í samfélaginu og það er bara mjög heilbrigt að fólk sé að viðra þær og treysta eigin kompás bara? Ég held að við verðum að gera það ég held að siðferði sé alltaf fyrir ofan lög og við okkar skilningur og siðferði er einstaklingsbundin og í þessu máli þá ég get ekki tala fyrir alla Íslendinga en ég var bara rosalega erfitt með að trúa því að það sé einhver sem trúi því að það hjálpi einhverjum að neita þessum strák ást það að hjálpi einhverjum að neita þessum strákum það að það sé eitthvað sem er til í að gefa honum það sem að hann vantar mest og það hjálpi einhverjum að við látum þetta gerast ég held að við svona aftur ég ætla bara að leyfa mér að trúa því að það Íslendingar eru gott fólk og að þeir sjáu þetta mál eins og það er og það er þannig að þessi strákur þarf á okkur að halda núna og eina sem við þurfum að gera aftur er bara að segja já og leyfa honum að fara inn í þessa fallegu fjölskyldu. Nú veit ég að þið kannski viljið svona fókusera á þetta mál vegna þess að það er möguleiki af að það sé þetta bjarga því. En ef mér langar aðeins að tala svona stöðu borgaranna í samfélaginu og taka bara allt annað dæmi sem að ég veit að margir upplifa bara sem bara hluti af mannkynni og hluti af borgurum heimsins að til dæmis ástandi á Gaza er bara hryllilegt að við erum að standa frammi fyrir þjóðamorði í beinni og getum bara hort á fólki í lófanum á okkur myrt og við heyrum bara 10 fréttum og hádegisfréttum hvað er búið að myrða mörg börn í morgun. Svona það er auðvitað að finna fyrir algjöru valdaleysi og bjargarleysi gagnvart svona fréttum. En samt erum við einhvern veginn þannig uppbyggð að fólk finnur til þess að þetta sé eitthvað sem að ég verða að rísa upp gegn. Ég bara velta fyrir mér hvort það sé einhvern veginn að fjalla það hver er þessi ábyrgð okkar á gagnvart fyrir hinnu versta sem hægt er að hugsa sér í heiminum. Ég held nefnilega að þetta speglist mjög vel í máli Óskars og líka Jason að þessi staða og þetta eins og kom hérna fram að við bara vonum að yfirvöld sjáum þetta og við getum bara svona verið bara hlutverki neytandans sem er búin að ráða fólk í jobbið að sjá til þess að samfélagi virki. Þessi hugmynd, hún er barnanleg og hún er yfirborðskennd og hún gengur út frá bara neysluhyggju eins og lífið sé bara konfektkassi og ég bara tek það sem ég vil og svo lengi sem ég kemst upp með og kortið virkar og rafmagnin dettur ekki út og það er bara sáttur. Og þessi hugmynd það að vera í rauninni bara hér til að vera best útgáfan á sjálfu mér og neita alls sem að ég næ að graðka til mín. Það er nálgun við lífið sem á endanum gengur ekki upp og við munum og ég held núna að alveg á sama tíma og ég vil taka undir þetta að við sitjum hér og við trúum því að mál Óskars fari vel. Ég trúi því. Ég bara trúi því að það fari vel og ég trúi því að ábyrgir aðalega munu grípa
í þá neyðarhemla sem þeim hafa verið afhendir. Djöfulskapurinn og viðbjóðun sem á sér stað á Gaza núna, þar sem sko mannsandanum bara velt eins og fisk í raspi sko upp úr ógeði og það eru það er meðvitað sko, við skulum ekki gleyma kunstpásunni sem var sköpuð þegar þessi fyrirlitlega árás Hamas var gerð og 1000 og eitthvað manns voru aflífuð og aðri tengt til fanga, fyrirlitlega aðgerð. En þá kom líka kunstpása þar sem að Netanyahu og hans valdafólk bara lét stilla allar linsur og nú skuluð þið sjá, takið nú eftir og síðan hefur tekið atburðarás þar sem sko röppað inn í sko taugakerfi heimsmenningarinnar hver það sem að raunverulega ræður hér og þessi sko þetta hefur svo sem alltaf verið viðfangsefnið á öllum öldum viljinn til hinna endanlegu valda, viljinn til þess að hafa algjört yfirráða valdi yfir líf og dauða fólks. Það har alltaf verið til fyrir hendi. Nú sitjum við uppi með bara af tæknilegum ástæðum vegna getu okkar mannkyns, þá geta stríðsherrar haft í höndunum tól og tæki til þess að ná enn meiri völdum en baráttan og hefur alltaf verið svo sama. Hugmyndunum yfirráðavaldið annars vegar og svo hugmyndunum almannavaldið hins vegar. Og að því ég sit hér sem siðfræðingur og prestur, sko, gamla testamentið sem sko fyrirbæri, sem textasafn, sem bókasafn. Undirtextin í því bara stór félagsleg tilraun sem var gerð til þess að komast undan yfirráðavaldi sem að byggði píramídana sko og skapa samfélag þar sem að fólk kæmi sér saman virðingu fyrir lífinu. Landið skal ekki selt fyrir fullt og allt því að það mín eign, segir Guðinn sem að þar talar. Það þurfa allir að fá frí einu sinni í viku, líka þrællin, líka dýrið, allt fólk, dýr og menn skulu njóta sanngirni. En Bjarni, þetta ætti ekki að vera svona, en þetta svona og ég sit í stólnum mínum og horfi á það að heimurinn ég bara velta verið með hvað fólk á að gera. Sumir kannski vilja horfa á þetta og segja sér svo það nú margt ágætt í heiminum sem ég geti frekar horft á heldur en þennan hrylling. En það þessi tilfinning sem að kallar á flest okkar að við verðum að gera eitthvað. Já. Og friður og verður stríðandi ferli í átökum líðandi stunda. Friður ekki aðgerðaleysi. Það friður sem þegar þínu foreldrar drógu þig ungan í mótmála sko, þegar fólki stóð á Austurvelli bæði í máli Jasons og Óskars þetta friðarvinna, þetta virkt skaðleysi sem verður iðka, non-violence og þetta sko, í nútímanum höfum við Gandhi og við höfum King, Martin Luther King og fleiri, Nelson Mandela virkustu, tryggustu leiðina til þess að vinna gegn imperialismanum, vinna gegn yfirráða hugmyndinni þegar almenningur stendur og fætur og segir, heyrðu, við setjum almannahag hér á dagskrá og við gerum það af hverju? Að því við viljum það og vegna þess að við getum það. Og það þetta sem í húfi hérna núna á Íslandi, akkurat í máli Óskars, vegna þess að málið bara stendur þar. Það bara barn, eina ferðina, frammi fyrir íslenskri þjóðarsál og við stöndum bara frammi fyrir því prófi. Hvoru valdinu ætlum að lúta, yfirráðavaldinu eða almannavaldinu? Þetta prófið. Haraldur, má ég spyrja þig? Þegar ég sé þig beita þér í ýmsum málum. Ég býst við að gætir alveg hugsaður að beita þér í alls konar málum. En þú þarft að taka svona ákvarðanir það, ég get ekki allt, en ég get sumt. Og þú velur, það ekki? Hugsaður ekki stundu þannig? Þú einhvern mál þarf að gera eitthvað, en því miður ef ég bara ekki tíman og tækifæri til að gera það. Jú, ég reyni að beita mér í málum þar sem ég held að ég geti haft árangur. Þar sem ég held að mín vinna geti skilað því að eitthvað gerist. Og oft gerist það ekki eins og ég ætlaði mér. En merkilega oft gerist það eins og ég ætlaði mér. Og
maður getur ekki, það getur engin einn einstaklingur leyst öll heimsvandamál, þannig að við þurfum öll að velja hvaða sem við ætlum að fókusa á. Ég held að við þurfum að vera taktísk að því að ég held að það svo auðvelt að vera reiður og það svo skiljanlegt að vera reiður í svona málum og þegar maður horfur á fréttir mánuð eftir mánuð, ár eftir ár þar sem að einhvern veginn allt að fara til fjandans, þá auðvelt að vera reiður. En ég reyni að vera glaður eins mikið við get, af því að þannig hef ég kraft til þess að halda áfram, til þess að fara í næsta og næsta mál. Og mér finnst mjög mikilvægt að reyna auðvitað yfirleitt vel ég málun út á tilfinningu, en yfirleitt samt þá hugsa ég ríka meðfram því hvað er í raun og veru að fara að skila árangri og hvernig skilar það árangri og hvað er besta leiðin til þess. Og ég held, fyrir mitt leyti þá var gleðin alltaf eina leiðin. Eina leiðin til þess að breyta heiminum er gleði og ást. Ég held að ef maður fer inn í reiði þá verður maður á endanum að skrímslinu sem maður er að berjast við. Má ég spyrja þig, tekur þú þátt í svona samstöðufundum með Palestínu? Já, ég er mjög það er náttúrulega mál þar sem maður upplifir að það er mjög erfitt átt að segja við hvað maður á að gera. Taktíkin er augljós, taktíkin er algjört yfirráð yfir Gaza og að taktíkin er að gera okkur láta okkur líða eins og við getum ekki gert neitt. Og það, við kynum það alveg, það virkar á mig. Það virkar á mig þannig að mér líður oft þannig að eftir að hafa horft á það gerast aftur og aftur og maður upplifir bara algjör uppgjöf. En síðan það maður bara vakna daginn eftir og halda áfram og byrja nýtt. Það er svolítið, er það ekki? Það er ekki gefið að góða nái fram? Ég held á endanum að svo það sé það gefið. Ef einhver heldur áfram að berjast. Já, það er bara spurning hvað er langt í endan. Og það hefur alltaf verið þannig í gegnum söguna að góða vinnur alltaf á endanum. Það bara tekur stundum alltaf langa tíma. Arna, það er þetta vonleysi gagnvart einhverju sem er illt eða vont. Það er svona mannlegt og skiljanlegt og Haraldur vil að segja að það er svolítið spilað á það. Að reyna að koma okkur í þá stöðu og upplifa það. Það er bara, við spilað á það og ekki spilað á það. Við erum alltaf bara, við horfum á þetta, sko, þar sem er ófriður, þar er ekki Guð, eða maður getur haldið það er verið að segja manni það, þar sem er ófriður er ekki Guð. En sko, og það er svo erfitt að trúa því þegar þetta illa er í gangi, að Guð sé þar líka. Og þar verður, þar nefnilega skilur, sko. Maður verður að trúa því að þetta endi vel einmitt. Og svo þetta bjargarleysi. Jú, maður getur alltaf beðið, það er það fyrsta. En í aðgerðir varðandi þetta hræðilega ástand þarna, sko, og það er verið að reyna, og ég upplifu það allavega, að það er verið að reyna að stilla mann inn í einhverjar fylkingar og ég tek þátt í því, þá er ég að taka þátt í öðrum áfriði. Það er búið til annan áfrið. Og það er það sem við þurfum alltaf að vara okkur á, sko. Að vera ekki bara, með Palestínu og móti Ísraelum og maður þekki fólk á báðum svæðum og þetta er indæls fólk og þetta er leiðtogakrísa. Þetta er valdabarátta. Það fjallar ekkert þetta fólk sem vil búa bara fyrir því, helst. Mest allt, auðvitað er þetta ekki myndin ekki svona einföld, ég ger mig grein fyrir því. En þetta er þar sem er persónudýrkun og þar sem er valdamenning og hlutverkamenning, þar sem er hlutverkur er sterk, þá eru bara í vondum málum. Og þá kemur svolítið að þessu sem að þú ert svolítið að koma inn, þetta aðhald sem við vorum að tala áðan, sem að þarf að vera til staðar. En hvað getur við gert hérna á litla Íslandi? En hvað áttu við með það sem að hlutverkur er sterk? Það er samfélagið, almenningur, ákveður hvaða hlutverkur er sterk og hvað ekki. Síðust, ef við tek bara presshlutverkið, því það maður er svolítið vel inn í því, það hefur verið kannski frekar veikt, en það fer vaxandi. Og þá þurfum við prestar að gera okkur grein fyrir því. Það hefur verið veikt í samfélaginu,
hefur ekkert verið töff að fá prestan inn í skóla eða við höfum átt að vera svolítið tilbaka. En núna er þjóðkirkjan, hún vex í vinsældum, kristin trú vex í vinsældum og það sem gerist á samhliða er að hlutverk prestins og jafnvel djáknans, það vald vex og þarna þurfum við að vita hvernig við ætlum að beita því valdi sem að við fáum síðan frá almenningi sem við þykjum það frá okkar sóknarbönnum eða hvernig svo sem það er. Er þessi hvatning sem að 100 prestar og djáknar skrifa undir, er það merki svona breytt viðhorfinn í þeim hópi að þið eigið að beita áhrifavald ykkar með öðrum hætti heldur en hingað til? Já, nú höfum við leiðtoga biskup sem að segir okkur að við höfum að stíga fram og við erum bara svolítið hlýðin og þá kem ég aftur inn í þetta, hvað fyrirmyndir skipta máli. Það skiptir máli að, þetta er það sem kirkjan ætlar að gera á næstunni. Við ætlum að stíga svolítið inn í þetta almannarými sem við erum búið að henda okkur svolítið út úr og láta til okkar taka. Ég held samt að þessar 100 undirskriftir og líka ályktun prestastefnu hafi, ég held bara að prestum og djáknum hafi bara verið misboðið líka Það er nú bara málið. Þetta er varðandi Óskar. Þetta getur ekki verið að þetta sé að fara að gerast. Við búum ekki í þessu samfélagi, þetta er ekki okkar upplifun að þetta sé samfélagi sem við búum í. Og það sé eitthvað á rangri leið þarna sem við viljum taka þátt í að leiðrétta kúrsinn. En segjum að segja ykkur að hlusta okkur núna og segir, ég vil gera eitthvað. Hvað á sá að gera, eða svo? Ég held að við þurfum að spyrja okkur að því, er ég tilbúin að skapa rými í mér fyrir framandi fólk? Er ég reiðubúin að skapa rými innan mig sjálfum mér fyrir fólk? Er ég tilbúin að hafa fyrir því að auka flækjustíð og skapandi og áhugaverða máta þannig að ég í þessum yfir höfuð í þessum útlendingamálum við lifum í heimi sem að þar sem fjölmenning bara staðreind, þar sem að landamæri eru og verða mjög þokukend vegna þess að heimsmálin eru með þeim hætti. Hér verður næstu áratugina aukinn fjöldi fólks á för af ýmsum ástæðum, ef ekki af pólitískum ástæðum þá af vegna loftslagsbreytinga af mannavöld og verandi sjálfur afkomandi flóttamanna, hafandi átt föðurömmu sem að flúði fátækt og basl á Íslandi, giftist þýskum hermanni sem tók þátt í andspyrnu hreyfingunni dönsku og gerðist liðhlaupi og þau flúðu með vafasöm skilríki til Marokkó til þess að komast þar af með mislöglegum hætti og komast síðan til Bandaríkjanna til að lifa sínu lífi sem heiðvirðar, sterkar og góðar manneskjur. Þetta er mín æskureynsla að eiga þetta fólk og kynnast því þegar ég fekk að stálpast. Komin af flóttafólki sem að þurfti að berja sinni lífsbaráttu og gera ýmislegt til þess að bjarga sér. Ég held að við verðum að taka þetta sem sagt að því að þú ert að spyrja, hvað á fólk að gera? Ég þarf að spyrja mig. Vil ég hafa fyrir því að lifa í samfélagi þar sem að ég tek við fólki, þar sem að ég tengist vináttuböndum og félagsböndum við utanakomandi fólk og talandi kirkjuna, þjóðkirkjuna, við erum með, ég var lengi sóknarprestur einmitt hérna í hverfinu, einu sinni í Laugarneshverfi í einhver 17 ár, einhver tíman varð bruni, mikill bruni og það kom reykur yfir allan Kleppsveginn, óskaplugu bruni af hérna einhverju sorpeyðingastöð og það þurfti að rýma hús og þá auglisti ég, heyrðu, það er matur, það er hérna og það var drifið því að elda og hver er komið? Allt í einu fylltist safnaðarheimilið af erlendu fólki. Akkur, vegna þess að allir Íslendingar fór bara til mömmu eða einhvern barnanna sinna, en allir útlendingar komu. Ég var búin að vera þarna sóknarprestur lengi í hverfinu, ég hafði aldrei séð þetta fólk. Þarna áttaði ég mig á því, heyrðu, mér hefur ekki auðnast, okkur hafði ekki auðnast þá,
að opna safnaða lífi sem var mjög virkt. Við vorum með 30% af öllum börnum í hverfinu í íþróttastarfi og mjög mikil virkni og þáttaka. Nei, ekki þetta fólk. Þarna held ég að en ég sé mjög jákvæða breytingar núna sem að takast einmitt í þjóðkirkjuna að vera hluti af lausninni. Skapa félagslega menningu sem stendur opin fyrir nýju fólki og vakandi fyrir almannahag og vakandi fyrir því, heyrðu, við þurfum öll á nágrunum að halda, við þurfum öll á tengslum að halda, við þurfum öll öryggi og við skulum vera vitni að lífi hvers annars hérna. Við skulum skapa félagslegt net sem skapað af almenningi. Það sem við horfum bara á grunnþarfir hvers annars og virðum líf hvers annars og lífsbaráttu hvers annars og ástundu samlíðun hvert með öðru. Allt þetta getur íslenska þjóðkirkjan, hún getur verið gríðarlega mikilvægur liður í þessari vinnu sem nauðsynlegt að við vinnum á, ekkert bara innan kirknana, þetta þarf að vera í skólum og íþróttamiðstöðum og hvarvetni í félagsstarfi og kórum, hvar sem þar sem við höfum fyrir því að opna okkar raunverulega líf fyrir utanakomandi fólki. Þarna brestum mikið á og ég held að við þurfum að næsta bylgja af svona félagslegri umbótarstarfsemi, ég spái því að hún verði á þessu sviði. Að við munum taka okkur taki, upprunalegir Íslendingar, húrrandi hvít og taka erfiðu skrefin sem fólkin í því að taka raunverulega við fólki inn í félagslegt umhverfi okkar, bjóða það velkomið praktískt. Þetta sé á starfið kvennabyltinguna, þetta sé starfið byltingu samkynniðra, það að við tökum innflytjendur og fólk annars þar að inn í okkar samfélag. Og svaraði, og þetta sama tegund af erfiði og núningi eins og fylgir því að taka á vistkerfisvandanum, af því að það líka mjög erfitt. En ef við ætlum að lifa af á þessar litlu kúlu, þá þurfum við, sem heitir jörð, þá þurfum við að taka á vistkerfisvandanum og ef við ætlum að geta það, þá þurfum við að taka á fjölmenningarvandanum. Við verðum að sætta okkur við það ekkert að fara, það fólk út allt, við erum hérna öll og við getum ekki látið fólk sem hneigist óindis úrræða ráða ferlin og vera að hafa dagskrárvaldi bara vegna þess að ástunda frekju yfirgang. Halli, Bjarni, hann svarar alltaf stórt, það alveg, þóttum að reyna að spyrja. Nú skal ég stoppa. Spurningin bara ein klassíska spurning. Ef það ykkur að hlusta á okkur og segir, hvað get ég gert? Og það svara lítið. Ég ætla að prófa að svara endilega, þess að býði ég Bjarni svo oft mér finnst það alveg ásynlegt að menn mæti með stóra vengi. Ég held öll vandamál heimsins búi í okkur sjálfum. Þannig að fyrsta sem við þurfum að gera að elska okkur sjálf. Ef við elskum ekki okkur sjálf, þá getum við ekki að elska aðra. Þannig að ég myndi mæla með því að allir byrja því að elska sjálfan sig og síðan að sjá að allir aðrir, allt fólki kringum okkur eins og við og þannig elskum við alla og þannig getum við sigra heiminn. Þetta var risastórt. Þú mælir ekki með öfugleið sem að læra að elska aðra og átta sig á því og það það sem að gerist oft þá að þá líka getum að fyrirgefa öðrum og þá rennur allt inni fyrir að kannski getur maður jáfnvel fyrirgefa sjálfum sér. Það virkar rúglega líka. Ég hefur verið að vinna í áttina en hitt hljómar rúglega ákveðlega vel líka. En allavega þá held ég að við séum öll eins og ef við skiljum okkur sjálf vel að þá held ég við skiljum aðra betur og við skiljum af hverju fólk lætur eins og að lætur og gerir það sem að gerir og það eru allir í heiminum held ég að halda að þeir sé að gera rétt. Og það bara stundum misskilningur en það ekki að því þau eru endilega vond. Við áttum mjög áhugavert helgispjall erfiðleikana með að elska sjálfan sig sem að ég hvet fólk til þess að horfa á. Það eitt merkilegasta samtal sem við átt við þetta borð. Helgispjall við Harald. Heyrðu, Arna, nú kemur áhorfandi og spyr þig, hvað get ég gert? Hvað get ég gert, já. Sko, í þessu
tiltekna máli því ég nú frekar praktísk svona þú veist, það þarf að skrifa undir, það þarf að láta heyri í sér. Það eru undirskriftasafnanir. Já, það eru undirskriftasafnanir í gang. Það sko, því að samtakamátturinn hann skilar bara heilmiklu og það er í honum sem að sigurinn verður unnin, held ég. Og gefa sér örlítinn tíma, þú veist, deila á Facebook, það skiptir allt máli, bara pínu lítið. Það sem er erfitt að við getum ekki tekið allan heiminn að fótum okkar og allavega bjargánum, en einhverju pínu litli og þegar það kemur að barni, þú veist, sko bjargalust barn, eða úlingur, það hlýtur bara að snerta við fólki að þetta pínu litla skrif undir, deila, gera eitthvað örlítið sem að, og það er allt gert frá þeim stað sem að þið eru að tala sko. Það verður ekkert gert frá öðrum stað en bara kærleikanum sko. En dómharkan það er nú annað sko, sem að hefur verið ríkjandi í samfélaginu, hún er alveg svakalega, það er ekki pláss fyrir fyrirgefningun á stundum. En það er engin dæmi að fólk hafi gert of mikið, það sem þú ert að gæti fólk til að gera. Það er engin dæmi eftirsjá, ég hefði ekki átt að skrifa undir, ég hefði ekki átt að deila svona oft. En það er þekkt að það er eftirsjá yfir því að ég hafi ekki gert það. Já, það er nefnilega sko, já, akkurat. Bara við ætlum þetta að fara vel, en það þýðir það að þurfa miklu fleiri að rísa upp. Af því það eru svo margir sem held ég að hugsi bara eins og við. Að þetta sé bara ósanngjarnt og ekki sæmandi íslensku samfélagi. Arna, Harli og Bjarni, kærar þakki fyrir að koma og ræða hvernig þetta mál Óskars horfir við almennum borgurum og svona stöðu borgarana gagnvart verkum stjórnvalda sem að falla okkur ekki í geð. Kærar þakkir. Takk fyrir mig. En við ætlum að halda áfram með Rauða borðið, við erum alltaf að reyna að skilja samfélagið og heiminn og okkur sjálf. Næsti kafli eftir augnablik. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Komið sæl aftur og velkomin að Rauða borðinu. Ég heiti Marja Lilja og hjá mér eru góðkonur frá UNICEF, Inger Erla Thomsen, sérfræðingur í málsvarastarfi UNICEF á Íslandi og Eva Bjarnadóttir, teymistjóri innanlandsdeildar UNICEF. Verið velkomnar. Takk. Þeir eru komnar hingað til þess að ræða nýútkomna skýrslu frá UNICEF. Það var nú svo aðeins sagt frá henni í fréttum í gær, en það er alltaf svolítið gott að geta svona sest niður og krufið málin aðeins betur hérna við Rauðaborðið og mér langar svona að kannski, já, þig meira svona stiklið á stóru en það sem vakti svona athygli mína var lífsánægja íslenskra ungmenna minnkaði 6% frá 2018 til 2022. Þetta er svo sem alveg í svona takti við það sem maður hefur kannski séð og heyrt svona í samfélaginu, umræðin í samfélaginu hefur alveg verið á þennan veg. En það sem er kannski svona sláandi og ennum leið mikilvægt er að þetta kemur frá UNICEF sem er einmitt hvorki hagsmunaaðili né ríkið. Er eitthvað, já, sló þetta ykkur svona eins? Já, algjörlega. Ég held að skýrslan sem við gáfum út, eða sem að UNICEF gaf út, þetta er rannsóknarmiðstöð UNICEF inn á Tjenti, sem að gefur út svona reglulega svona skýrslur. Þetta er 19. skýrslan í svona skýrsluröð sem að fjalla sérstaklega tekjuhá ríki, þannig að efna meiri ríki heimsins. Og í þessari skýrslu er fjallað svona á svolítið breiðum grunni velferð barna í heimi sem að við erum að fara í gegnum rosalega breytingar og þar sáum við einmitt svona, þetta er svona ein af niðurstöðunum, gríðarlega mörgum niðurstöðum varðandi velferð barna og við huggum eftir þessu. Þessari lækkun á lífsánægju hjá Íslandi sem að er mikil samanborið við sérstaklega Norðurlöndin sem að ég held að við svona kannski viljum helst bera okkur saman við. En síðan líka umfjöllunin í skýrslunni er svo áhugaverð hvað er það sem hefur áhrif á lífsánægju ungmenna. Hvaða atriði er þetta sem við eigum að vera að horfa til og þetta tengist svo skýrt umræðinu geðheilbrigðismálin sem við höfum náttúrulega verið mjög hávær undanfarin ár varðandi geðheilbrigð ungmenna og barna. Hvað er það sem að við getum bara gert, þessi hversdagslegu hlutir
hvað getum við gert til þess að hjálpa ungu fólki til þess að líða betur og það var svolítið það sem okkur langaði að draga fram úr öllum þessum áhugaverðu niðurstöðum þá var þetta svolítið svona fókusinn sem við vildum setja. Við skoðum sáum þessa niðurstöðu varðandi lækkun á lífsánægju ungmenna á Íslandi og það er sérstaklega verið að taka fyrir 15 ára ungmenni en það er talað að þessu ákveðni þættir sem hafa mest áhrif á lífsánægju og þar á meðal efst eiginlega einelti ef barn verður fyrir einelti þá er það líklegra til þess að hafa minni lífsánægju heldur en barn sem verður ekki fyrir einelti þetta er svona hluti sem við vitum alveg en þar á eftir það tengsl við foreldra og það er kannski eitthvað sem er kannski meira við vitum þetta alveg svo sem en að það sé beint á eftir einelti sé er kannski svolítið svona kemur á óvart að einhverju leyti eitthvað sem kannski tölum minna Já, tölum minna að það er einmitt almennt tala meira eineltismál og sem er mjög mikilvægt og gott að ræða og eitthvað sem maður þarf að vinna gegn en það kom líka í ljósi þessari skýrslu það er 16,5% ungmenna sem að upplifa einelti á Íslandi líka þetta er mjög háar tölur og við erum Já, og við erum mjög neðarlega hvað það varðar líka í þessum samanburði hjá ESB-löndunum og OECD En varðandi einelti þá koma þessi tengsl við fjölskyldu líka inn. Þetta er líka samtengt allt saman. Að þar einmitt einn af þáttunum sem að hjálpar eru góð tengsl við fjölskylduna. Jafnvel líka og sérstaklega þegar eitthvað bjátar á. Þannig að það var kannski atriði sem okkur langaði svona að draga fram. Tengsl við foreldra og fjölskyldu og það er heilmikið verið að gera á Íslandi varðandi þetta núna og okkur langaði svolítið að lyfta þeirri umræði þannig að við stóðum fyrir málþingi þar sem við kölluðum að borðinu þetta fólk sem er að vinna í þessum málum sem er að reyna að tala fyrir því að það verði sett meira fjármagn í að styðja við foreldra fólk sem er að búa til verkfæri fyrir foreldra, námskeið sem að verða aðgengileg foreldrum núna til að auka foreldrafærni en síðan líka bara vekja okkur öll svona til umhugsunar þessa ábyrgð sem við höfum að sinna börnunum í lífinu okkar og það er svo áhugaverð umræða einmitt til dæmis það sem við kannski tölum oftar er skjátími barna. Akkurat. Það er rosalega hávar umræða og ég held að allir sem með börn í grunnskólum þekkja þá umræðu mjög vel, tekið mjög reglulega en kannski tölum sjaldnar skjátíma foreldra og það var svo áhugavert að kom fram á málfundinum þar var fulltrúi heimil og skóla en þau fara inn í grunnskólana með fræðslu netnotkun fyrir börn og tala svo líka við foreldrana og þau sögðu á málþinginu að þegar þau tala við börnin og fara inn í bekki þá er alltaf einn eða tveir þegar þau eru spurða því hvaða reglur myndi þið vilja setja netnotkun alltaf einhver sem kemur til löguna ég myndi vilja að mamma og pappi myndi setja sér reglur notkun á símum og slíkt að þau upplifa líka þessi truflun að þau ná ekki athygli foreldra sinna eða þau fá ekki tækifæri til að tala við þau eins mikið af því að foreldrarnir eru uppteknir í símanum þannig að þetta opnar á svo margt svona sem við kannski leiðum ekkert, við vitum alveg en við erum ekkert alltaf að tala og erum kannski ekkert alltaf meðvituð Þetta er líka áhugavert í því ljósi að svona venjulega þegar þetta samtal fer fram þá svona spjótum beint að skólakerfinu af þeirinu opinbera en kannski ekki alveg svona inn á við. Og ég held að svona, þetta sé eitthvað sem að flesti foreldrar geti tekið til sín. Hafið þið fengið svona einhver viðbröð við þessu frá bara hinu opinbera eða foreldrum eða? Nei, ekki ennþá. Við erum þannig séð bara svo nýlega búin að kynna þetta, kynntum þessa niðurstöðu bara í gær en hins vegar höfum við bara frá fólki í kringum hann, fólk finnst þetta svolítið áhugavert og sláandi, maður heyrir það. Við fundum það líka þegar við leitum til að því við stóðum að þessum málfundi með menntavístarsviði Háskóla Íslands og heimil og skóla sem eru landssamtök foreldra og þar tókuðu strax gríðarlega vel í þennan fókus sem við vorum að setja og vildu gjarnan lyfta þessum svona vinkli, ef við skulum að segja, á málið upp, þessum foreldra vinkli
Hann getur kannski verið svolítið viðkvæmur af því að maður vill heldur ekki, við vitum alveg að foreldrar eru rosalega uppteknir og undir miklu álagi og við viljum ekki skapa skömm hjá foreldrum eða benda á foreldra sem neins konar sökudólga. Þetta raun og veru hugmyndin bara að við öll í samfélaginu verðum meðvitaðri hvernig við erum að eyða tímanum okkar og hvort að við séum að veita börnunum þessa samveru sem þau þurfa. Þetta einmitt, sko, að því einmitt og þú nefnir þetta sé kannski svona skömm og foreldrar hafi þetta lítinn tíma. Þetta hlýtur líka að vera svona ólíkt eftir stéttum. Ég meina nú eru hinnar lægri stéttir þær vinna mun lengri vinnudag oft alla daga vikunar. Þannig að þessi svona tengsl og kannski óánægja hlýtur að vera þá meiri og meðal barna sem eru þá nú þegar í þessu. Sko við ræddum það einmitt alveg í þaula og getum ekki staðfest af við ávarandi það en hins vegar ég held ég að sé ekki hægt að það er erfitt að stimpla þetta á einhverjar ákveðnar stéttir þó að þetta sé vissulega mjög erfitt í lægri stéttum þar sem að fólk þarf að vinna marga vinnur og hefur ekki tíma til þess að sinna börnunum eins og þau vilja en það er heldur ekki hægt að alhæfum það að það sé bara þar af því að það er líka oft fólk sem er hátekju fólk sem að bara er að eltast við framann er mikið erlendis sinnir börnunum sínum sjaldan, það hafa líka komið upp mál varðandi svoleiðis, þannig að það er ég er ekki viss að segja en þannig að þetta meira persónubundið þá kannski heldur en útivinnandi foreldrar af lægri stéttum þau séu ekkert endilega eða þau allavega ráðstafi tíma sínum með börnunum þá ekkert eitthvað svona síður. Ég held að það var svo góð punktur sem kom frá henni Önnu Magneu Hreinsdóttur sem er sinnir og hefur verið búið til svona foreldrafærni námskeið og hún kom með svo rosalega góðan punkt og hún var að segja að þetta er oft kannski meira spurningum bara forgangsröðun af því að jafnvel þótt að þú vinnir mjög mikið þá er ekki þar með sagt að þú sinnir börnunum þínum lítið eða illa. Þú getur líka, eða jafnvel þótt þú eigir lítinn pening að þú sinnir börnunum þínum eitthvað verra en aðrir. Þannig að þetta er kannski meira spurningum bara hvernig að fólk sé meðvitað að þetta hlutverk að þurfa að taka sér tíma á hverjum degi til þess að eiga þetta góða spjall og nota litlu mómentin þessum að maður getur mótnarna eða kvöldmatatíman og slíkt. Þannig að það er kannski einstaklingsábyrgðin en síðan eins og UNICEF horfir svolítið á velferð barna þá er það þessi innsti hringur sem eru foreldrarnir og fjölskyldan að það er ákveðin ábyrgð þar. En síðan utan það fólk og þessa fjölskyldu einingu er nærsamfélagið og það er líka ábyrgð og það eru skólinn og það eru íþróttafélögin og ég held að margir foreldrar kannast við það að þegar börnin eldast þá fara íþróttaæfingar að vera á kvöldmatatíma til dæmis og þá fer það að missa af þessum tækifærum að börnin eru kannski 13-14 ára gömul að koma heim klukkan 9:30 á kvöldin eftir æfingar og það er eina mómentið kannski þú ert búin að missa af kvöldmatnum og þessum öðrum tímum yfir daginn síðan er utan nærsamfélagið er náttúrulega bara samfélagið heild og það er stjórnvöld og stjórnvöld geta líka bera ábyrgð þarna gagnvart fjölskyldunni og að búa til barnvænt samfélag og þar þurfum við vera að horfa á atvinnumarkaðinn og þar höfum við náttúrulega verið að stíga mjög jákvæðskref með því að stytta vinnudaginn og það þarf náttúrulega að nýtast öllum fjölskyldum og það er kannski ekki alveg jafnt skipt núna og síðan er það bara heimurinn í heild og það er náttúrulega bara fullt af áskorunum í heiminum það eru efnahagslegar áskoranir það koma faraldrar eins og COVID og allt það, allir þessi utanakomandi þrýstingur en all þessi lög sem eru utanum barnið bera ábyrgð og það er ekki eingöngu hægt að horfa þá á bara foreldrið eitt það þarf líka að horfa í hvað umhverfi eins og segir, býr þetta foreldri og við hvað aðstæður býr þetta foreldri og erum við raunverulega með samfélag sem að styður við samveru fjölskyldunar og þetta þarf líka að vera bara hluti af rithmanum í samfélaginu
það var líka og Ragný Þóra Guðjónsson lektor við háskólanum tók þátt í málþinginu og hún var að tala hraðan í samfélaginu að við bara gerum svo mikið og það er svo mikið að gera hjá okkur öllum að því við ætlum okkur að gera allt og við erum í vinnu og námi og með fullt áhugamálum og fjölskyldu sem við þurfum að hugsa kannski veika foreldra eða slíkt og svo eru líka með börnin okkar. Þannig að það er svo margt, svo mörg að huga til þess að samfélagið verði barnvænna og við höfum raunverulegan tíma til þess að sinna börnunum. Og að því að þið nefnduð einmitt Norðurlöndin bara í samanburði, eru þá Norðurlöndin bara og svona eins og yfirvöld og þetta nær samfélagi, eru samfélagi einfallega barnvænni þar? Sko samkvæmt skýrslunni þá Ísland neðst Norðurlandana. Það eru þrír þættir sem eru teknir fyrir innan þessa kvarða þar sem að velferð mæld hjá börnum í efnameiri ríkjum í þessari skýrslu og það geðheilsa, færni og líkamleg heilsa. Og Ísland steldur sér mjög vel í líkamlega heilsu sem að kom mér smá óvart með að við oft umræðina en við erum varandi ofþyngd og svo leiðis. Við erum í 7. sæti þar, en varandi geðheilsu þá erum við í 27. sæti og neðst allra Norðurlandana, en hins vegar Noregur ekki með inn í þeim tölum, af því að það vantaði upp á lífsánægju tölunar frá þeim. Og svo erum við í 28. sæti hvað færni varðar. En það hefur verið svolítið rætt í kringum PISA og lestrargetu og svo leiðis. Þess vegna ákveðum við, það enn önnur ástæðan af hverju við ákveðum að taka þennan vinkil umfram aðra vinkla innan þessar skýrslu. En varandi lífsánægjuna, það lækkaði lífsánægja ungmenna á Íslandi 6% eins og nefndir þarna áðan. En í hinn Norðurlöndunum, það er að segja Finnlandi, Svíþjóð og Danmörku, þá annarkvort stóðin í stað eða lækkaði mestalega 2%. Þannig að við erum alveg lækkuðum svolítið meira en þau. Þetta vissulega hljómar kannski ekkert eitthvað svakaleg lækkun og að einhverju leyti þá má alveg horfa á suma svona áhrifaþætti eins og COVID og eitthvað slíkt, en að samskapi þá erum við líka landið þessari skýrslu sem að lokaði skólum langminnst í COVID, þannig að það er heldur ekki hægt að stempla alfarið það að mínu finnst mér sko. Og þess vegna einmitt eitthvað sem eins og Eva kom inn á, við þurfum sem samfélag í heild að skoða hvernig við ætlum að gera þetta og taka bara svona átak í þessum málum. Og það náttúrulega ýmislegt á Norðurlöndunum sem að svona varandi fjölskyldustefnu sem að kannski aðeins framar Íslandi, þú veist, hvernig það er verið að huga að fjölskyldunni. Það er til dæmis ekki maður fæðingarorlofin, hvernig þau eru töluvert lengri, það er hægt að dreifa þeim yfir miklu lengri tíma, þannig að fólk að nýta þau, geta nýtt þau alveg í einhver ár eftir að barnið fæðist. Já, þau eru líka mæld í dögum til dæmis í Svíþjóð, ekki mánuðum. Já, þannig að það eru svona litli hlutir sem og kannski minni pressa á svona efnisleg gæði og svona, það er svona ýmislegt sem að halda styðji mögulega betur við fjölskylduna á Norðurlöndunum heldur en hér, en ég held að við séum ekkert í einhverjum stórkostlega slæmum málum, við erum alveg réttri leið, en ég held að það sé svona ýmislegt sem við getum gert betur. Já, algjörlega, þú veist, það er bara, nú get ég verið með persónulega reynslu, ég var ólétt út í Svíþjóð á tímabili og þar stóð mér til boða að taka gjaldfrjálst fæðingarnámskeið og foreldranámskeið sem skylda fyrir nýbaka foreldra í Svíþjóð og gjaldfrjálst á meðan á Íslandi kostar 40.000 og á þeim tíma þá hafði ég ekki tök á því að borga þessi 40.000, en þetta í Svíþjóð litið á sem bara grundullur af því að vera gott foreldri og að þú vitir hvað þú ert að gera og í hvað þú ert að fara og það til dæmis talað bara tíma með barninu þínu og að því að eins og var komið inn á í málþinginu okkur í gær, þá þetta hlutur sem skipta máli alveg frá fæðingu. Það er að segja að þú sért til staðar með barninu þínu og þetta alveg eitthvað hluti sem ég þarf sjálf líka að taka inn á mig sko, en það svona litli hluti líka sem ég held að geta skipt miklu máli í hérlendis og geta hjálpa til. Finnst þetta mjög áhugavert líka í svona samhengi við samræðina sem átti sér stað svona svolítið í síðustu helgi og upp á þessari viku þegar Snorri Másson þingmaður Miðflokksins, hann talar fæðingatíðni og hann talar að Íslendingar þurfi að fara að drífa sér búið til fleiri börn. Samkvæmt þessu þá bara
ættum við kannski ekkert að vera að því, við ættum að einbeita okkur að því að láta þeim börnum sem að við eigum nú þegar líða aðeins betur fyrst. Þannig að það er svona, já, það er einhvern veginn svona, það er ákveðin skekkja einhvers staðar. Þetta er augljóst forgangsatriði. En er einhverjur, þó maður getur nú svona alveg sagt sér sjálfur bara að það eru tengsl á milli óánægju og svona, þú veist, og leiða hjá börnum og kannski fíknar og áhættuhegðunar og glæpa hegðunar jafnvel. Er það ekki rétt túlka hjá mér? Er það eitthvað sem þið skoðuðu? Það var ekki tekið fyrir þessar skýrslu, ekki að neinu leyti, sko. Það eru ákveðni þættir sem eru teknir fyrir innan þessar 3 þáttar sem ég sagði þá skiptist hver þáttur í 2 þætti og geðheilsa til dæmis skiptist í lífsánægju og svo sjálfsvígstíðinu, var það ekki? Jú. Við tókum ekki fyrir sjálfsvígstíðina því að þær tölur eru svolítið ómarktækar í íslensku samhengi. Þar að segja ef það er einhver prósentu minnkun á sjálfsvígstíðinni þá er erfitt að segja til það því að svo lækkun getur orðið svo mikil sko á milli ára út af fáum atvikum miðað við hinn ríkin. Já, ég skil. Þannig að þó að það sé vissulega mjög alvarlegt mál og eitthvað sem þarf að skoða þá er svona ákveðið við samt sem áður að taka þannig vingil. En já, og það svona eru auðvitað, það eru ekki allir þættir teknir inn í þessa skýrslu en mjög margir sem eru teknir, þannig að við getum ekki... Og auðvitað, bara getur maður alveg sagt það að sjálfsögðu tengist líðan barna og hegðun. Það bara segir sér sjálft að hegðun barna, hvort sem það er þá einhver fíkni hegðun eða áhættu hegðun bara almennt. Auðvitað tengist hún að einhverju leiti bara aðbúnaði þeirra og líðan og svoleiðis, þannig að það en hvort að það er hægt að tengja saman lífsánægju og svo áhættuhegðun það er kannski svona lengra þar á milli. Já, ég held að það er líka mikilvægt að taka fram að þessi lífsánægja er sérst mæld, þetta er self-reported lífsánægja. Þetta er út frá PISA og hvað þau segja að þau sé ánægð með lífið. Og þá er spurt hversu ánægður ertu með lífið í dag. Og það er kannski líka einmitt einn vandi sem að við PISA-könnunina og bara svona kannanir almennt er að það er ekki alltaf kannski hópurinn sem þið langa mest að ná til og vita eitthvað meira tekur ekkert endilega þátt í þessum könnunum af því að það eru kannski einmitt börnin sem eru ekki mætt í skólan til þess að svara könnuninni eða af einhver ástæði taka ekki þátt í könnun. Þannig að ég held að þótt að PISA-könnunin hafi sko náðu til eiginlega allra barna, þú veist, að þá hún nær bara eins vel og hægt er, sko, að þá er einmitt alltaf ástæði til að skoða betur þessa viðkvæmu hópa. Af því að það eru hóparnir sem við fáum minnstar upplýsingar því miður. Já, þá þarf einmitt sérstaklega bara að sækja upplýsingar þangað. En hvað getum við gert svona, við getum auðvitað svona að þess að við erum meðvitaðar okkar eigin tíma, en hvað svona nærsamfélagið, hvað sjáum við fyrir ykkur og hver er lausnin, hvernig getum við bara einhvern veginn gripið þarna inn í og snúið þessu við fyrir næstu könnun? Bara... Já, þetta er góð spurning. Ákallið okkar til stjórnvalda núna í tengslum við útgáfu þessari skýrslu var að styðja betur við foreldra og foreldrafærni og það var svona almennt ákall bara að við að stjórnvöld séu meðvitaðir þennan þátt í lífi barna og séu að bjóða fram stuðning og skoða hvað sé hægt að gera. Ég held sem samfélag þá er þetta bara smá svona meðvitund og viðhorfsbreyting að horfa á það sem okkar hlutverk að styðja við geðheilbrigði og líðan barna. Að það sé raunverulega eitthvað sem að við eigum eitthvað þátt í og getum haft áhrif á er heldur bara rosalega mikilvægt og svona kannski má ekki gleymast í öllu hinu sem við erum að gera. Já, þetta er svo fyrirbyggjandi aðgerðir. Þú veist, við þurfum að gera hluti til þess að styðja við foreldra svo að við þurfum ekki að veita börnunum í framtíðinni hjálp við geðrænum vandamálum eða til dæmis kvíða eða þunglyndi eða fleiri slíku. Þó þess að ég vissulega ekki, það er ekki beintenging á milli endilega alltaf, en þetta er stuðlar að því og eflir velferð barnanna að eyða tíma með þeim, að vera með þeim og tryggja þar alveg betur framtíð og það er einmitt það sem að skýrslan svona leggur áherslu á
einmitt velferð barna í óútreiknilegum heimi og bara hvernig ætlum við að tryggja hann að þetta mjög erfiður heimur sem við búum í, hann bara síbreytilegur og margt nýtt að gerast og það einhvern veginn ekki hægt að sko bara meðtaka það einu sinni að fullu bara sem einstaklingur einhvern veginn. Jú, þetta mikið flæði af alls konar upplýsingum og það einmitt, það sem ég hef nú predikað oft fyrir hér við Rauðaborðið mikilvægi þess að við kennum börnum mjög snemma að greina réttar upplýsingar og láta ekki hræða sig með falsfréttum og öðru slíku og fullorðnir hefðu rosalega gott af því að fara í svoleið skóla líka en ég var bara að taka mér svona hlutverk þeirra sem að myndu segja þetta fjölmenningu að kenna þetta hefur eitthvað með fjölmenningu að gera að börnum líði svona illa í skólanum, hvað myndu þið segja hvað myndu þið segja við því? Já, ég sé ekki alveg tenginguna þar ég held að því að samfélagið svona hefur breyst á undanförnum árum. Nei, þetta bara bein tenging við okkur sem foreldra eins og þessar niðurstöður koma bara beint frá. Já, þannig eru börnir en bara svara því hvernig samskiptum þau eiga við foreldra sína og fjölskyldu þannig að ég held að það sé erfitt að tengja það fjölmenningu en það þetta, ég meina, ýmislegt sem að alls konar sem að börn þurfa að glíma við og það einmitt og allt þetta sem að flókna í samfélaginu okkar og í heiminum öllum og það einmitt koma þessi samtöl og samvera svo sterkt inn eins og varst að nefna áðan, ég meina hvernig eiga börn að skilja hvað upplýsingu óreiðuna sem í gangi og það ekkert gert nema að þau séu góðum tengslum við fjölskylduna sína og það sé einhver í fjölskyldun sem sest niður með þeim til að ræða hvað í gangi í TikTok núna, hvað þetta að horfa á og má ég sjá og sína þessu áhuga og það var ungu maður, hann Brynjar Bragi sem tók þátt í málþinginu okkar, hann 18 ára og hann benti mitt á að hann tók örugglega þátt í þessari PISA-könnun sem við vorum að vísa í, hann var 15 ára akkurat þá og hann var svo frábæra ábendingar þetta, þú veist, að það skiptir svo miklu máli að sína þeirra menningu áhuga og við sendum út líka könnun til ungmenna það sem við vorum bara að leitast eftir svona bara svörum bara hvað finnst þér þetta, hvernig samskiptum þú í við foreldra þína og viltu lýsa því fyrir okkur og það einmitt í þeirri könnun kom líka fram að foreldrar og fullorðið fólk má bara sína menningu ungs fólks aðeins meiri virðingu og vera áhugasum það og það alveg ótrúlega margt sem við getum hjálpað þeim með ef að við setjumst niður með þeim sem jafningjar og segjum, ok, viltu sína mér þennan tölvuleik sem þú ert að spila, veist, hvað að gerast núna í þessum vinahópi sem þú ert í og vera ekkert alltaf kannski að dæma það eða að vera að reyna að draga ykkur á svona leksju úr öllu sem gerist heldur líka kannski bara vera til staðar og hlusta og hafa áhuga og það þannig sem að við komum staði hvað í gangi í lífinu þeirra eða hvort að það sé eitthvað hættulegt í gangi í lífinu þeirra þannig að þetta einmitt eins og Inger sagði áðan, þetta fyrirbyggjandi og þetta leið líka til þess að hjálpa þeim að svona leiðsegja þeim í gegnum þennan flókna heim sem við erum lifið. Já, algjörlega og líka bara eins og þarna með því að eiga þessi samtöl og bara vera á þessum jafningagrundvelli, heyra hvað þau hafa að segja án þess að dæma þau eða þá getur líka leiðrétt á auðveldri hátt kannski. Ef það einhver svona gagnrýnin hugsun sem hefur skort í einhverju eins og þú nefnir frá einhverju efni sem að börn hafa séð og þá getur þau jafnvel betur leiðrétt og þau treysta þér og þau alveg, ok, já, eða skilur ég held að sé margt svona sem að bara skipta máli mann finnst vera litlu hlutir og það auðvelt að segja þetta en þetta eitthvað sem maður þarf mjög meðvita og markvisst að reyna að vinna að og einmitt ef að fólk svona búið að koma einhverju svona ákveðinu rútínu í vana sem að ekki einmitt þetta setjast niður og ræða saman málin þó það sé ekki nema bara rétt við koddan að fara yfir daginn eða hvernig sem það þá kannski svolítið erfitt að taka fyrsta skrefið en ofboðslega mikilvægt. Og einmitt þetta gera líka bara í gegnum leik, það bara þetta spila eða horfa á bíómynd eða eitthvað, það oft það sem að þú veist, opnar á þá ertu búin að svona opna hurðina og þá í boði að koma og segja veist, frá því sem að þarf aðstoð með
Já, einmitt og það einmitt ekki þessu svolítið skýrt í skýrslunni finnst mér að leið og börn geta tala við þig á eðlilegum grundvelli þá eiga þau auðveldara með að leita til þín þegar eitthvað bjátar á og með vandamál sín og við einmitt sendum út smá svona óformlega könnun og á 16-18 ára ungmenni að því við vildum aðeins fá að heyra svona þeirra hlið á málunum og þau einmitt voru nefndu það svolítið að þau eiga bara svolítið erfitt með að nálgast foreldra sína finnst þau vera að trufla þau eða einmitt eins og yfirvenda og allt vera leksía það er hrættum að vera skömmuð já eða þú lærir þá bara af þessu skilur í stæðan fyrir bara þú veist eða ekki það að ég sé sérfræðingur í barnauppeldi en eða hvernig að tala við þau per se að það bara snýst mestu mál að hlusta á þau og það er bara það sem þau eru ósk eftir að fá að segja sín skoðun og það er líka hlutur sem að barnasáttmálinn leggur gríðarlega mikil áherslu á en það eru einmitt jákvæða hliðin svona í skýrslunni það var talað barnasáttmálann og það séu núna fleiri sveitafélög búin að innleiða hann heldur en áður Já, algjörlega, við vinnum náttúrulega UNICEF, við vinnum með sveitafélögum og við vinnum með skólum og þar erum við myndið að vinna rosa mikið bara með fullorðna fólkinu að því að svona vekja þau til meðvitundar hvernig þau geta hlustað á börn betur, hvernig þau geta fengið þau meira inn í vinnuna sem að þau eru að vinna með þeim og þar fram eftir göttunum. Þannig að það allt saman áalveg jafnvel við foreldra að þegar við höfum, þetta barnasáttmálinn ramma svolítið vel inn að við eigum að vera að hlusta á börn og við eigum að vera að taka marka það sem þau segja en við höfum líka svo skýrt hlutverk sem svona leiðbeinendur við eigum að vera að leiðsegja þeim í gegnum lífið ekki stjórna öllu sem þau gera það er ekki, það fann alltaf fyrir algjörlega bara eftir því hversu gömul þau eru, hversu mikla leiðsögn þau þurfa en þetta er algjörlega fellir þar undir að við eigum að vera að tengjast þeim á þeirra einn forsendum en á sama tíma höfum við þetta leiðsagnar hlutverk og að styðja við þau og hjálpa þeim að svona finna sína leið. Já, ég mynd við bara svona til þess að taka þennan bolta varandi leiðsögnuna þá mikið verið að spyrja hver lausnin og eitthvað svona og það mitt bæði að hafa náttúrulega börn með í bara svona daglegum athöfnum en líka mitt eins og ef bent á að tengjast þeim á þeirra forsendum hvað það sem að þau hafa áhuga á vilja þau sína eitthvað að gera lítið úr því sem að þau eru að gera þú veist, þessir hlutir sem að skipta greiðlega miklu máli sko. Og svo hefur líka verið bent á mikilvægi þess að börn hafi hlutverk þau þurfa líka að finna til sín og hafa tilgang og þó maður setja þær ekki einhverja hörku vinnu að þá má alveg þau með alveg finna til sín á heimilinu og finna að þau skipti máli fyrir fjölskyldinu á heimilið og hafa eitthvað hlutverk bara eftir því hversu gömul þau eru þá þurfa verkefnin að henda þeim en já, það má alveg gefa þeim eitthvað svona verkefnin á heimilinu og þá líka finna þau að þau skipta máli og þau skipta þig máli og það er bara mikilvægt fyrir okkur öll að hafa eitthvað tilgang Þakka ykkur kærlega fyrir Inger og Eva fyrir að koma og útskýra þetta svona í aðeins ítalegri máli efni skýrslunar sem er aðgengileg hvar? Það er frétt á heimasíðun okkar þar sem var hægt að nálgast þessa skýrslu. Já, í heilsinni. Hún er á ensku en já, hún er í heilsinni. Og það er í unicef.is. Já, unicef.is. Takk kærlega fyrir komuna. Takk svo leiðis. Og tóki við það er meira hér handa við auglýsingar. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Nú ætlum við að ræða Gaza en kannski svona frá sjónarhóli Evrópu, hvort það sé möguleiki á því að afstaða stjórnvalda í Evrópu sé að breytast út af kröfu almennings, ég veit það ekki. En Gaza er líka í bakgarði Evrópu og við höfum oft talað Gaza sem átök Ísraels og Palestínu og hlutverk Bandaríkjanna þar og Íslands eða fyrir okkur aðeins að vera með svona sjónarhóll frá Evrópu og hún er hérna hjá mér Helena Ólafsdóttir, öryggis sérfræðingur sem hefur oft komið hingað að ræða ýmislegt mál. Þú býrð í Bretlandi. Já, eins og er. Þú hefur svona sans fyrir svona hvort að það sé einhverja breytingar þar mögulegar. En þú starfar hins vegar
líkum við að segja á furðulegum stöðum. Já. Og það finnir Sómalíu, Líbíu. Einmitt. Þetta er ekki svona, það er ekki margir sem velja þessu þetta. Nei, en ég er búin að vera í þessu, ég er búin að vera í Sameinuðu þjóðunum í yfir 18 ár og í ólíkum hlutverkum þar og nú er ég sem sagt að fást við verkefni mestmegnis í mína region sem er sem sagt Miðausturlönd, Norður Afrika og svo Afrika og þá er ég aðalega Austur Afrika sem ég er að vinna á. Má ég spyrja hvað þetta gera og svona af hverju eins og í Líbíu að því að þetta er svona land sem er ekki mikið í fréttum. Nei. En þetta er land sem að skipti gríðarlega miklu máli fyrir Evrópu bara því það er fjöldin allur af sem sagt, það er eins og fólk hefur eflaust mann eftir því að Gaddafi er steypt af stóli eða hann reynilega er drepinn 2011. Ég byrjaði að vinna í Líbíu 2013 en svo brutist út átök 2014. Þetta er aðalega milli tveggja stórra fylkinga, sem sagt það er stjórnvöldin sem að sitja í Trípoli, höfuðborginni, og svo ertu með Benghazi, það sem er general sem heitir Haftar. Og hann er svona stuttur af Sameinuðu Arabafylkjadæmunum og svo er kannski, Tyrkland að styðja við stjórnvöld í Trípoli. Stjórnvöldin í Trípoli eru þau sem eru svona alþjóðlega viðurkennd. Vandamálið er að þarna eru ótrúlega margar fylkingar sem sagt af militia fylkingar og sem að bítast bara völdin hreinlega. Herrflokkar og stríðsherrar. Já, og þannig að þetta hefur verið mikið upplaust en það er núna ákveðið þýða, það er ákveðið vopna hlé en það brjótast oft út átök og svona og það þarf að finna í rauninni lausn á þessum stríðandi fylkingum vegna þess að þetta er náttúrulega bara stríðum umráð og yfir auðlindum líka, þetta er náttúrulega ríkt land Líbía. Þannig að Sameinuðu þjóðirnar standa frammi fyrir því að reyna að finna einhverju lausn á því hvernig framtíð Líbíu hreinlega lítur út varðandi það að koma á einhverju lög og reglu og bara semja við þessar stríðandi fylkingar. Hvernig hefur almenningur það? Getur lífið svona haft sinn vana gang eða þetta hægt hörnandi samfélag? Sko, nú er ég að fara til Líbíu bráðlega en ég hef ekki verið þarna í mörg ár en ég náttúrulega þekki frá kollegum mínum sem vinna þarna og líka bara fólki sem býr þarna að það er merkilega, núna síðastliðin 2 ár hefur verið svona merkilega hægt, ég meina Sameinuðu þjóðirnar til dæmis eru inn í Líbíu og geta farið út og geta farið á fundi með ríkisstjórninni þar og þannig að jú, það er einhver svona normalsi en það er náttúrulega, það var þarna alveg skelfilegt flóð, mikla rigningar sem tengist svona hamfarahlýnun og þar voru bara talið 10.000 manns sem hafi dáið, þetta var sérst í austur hluta landsins, Benghazi eða þarna í austurhluta landsins virkju og þannig að það er náttúrulega eiginlega innviðirnir eru ekki mikið sko hægt að treysta þá því það er búið að vera svo mikið stjórnleysi þarna. Þannig að má eiginlega segja það að jú, það er svona einhver vanagangur sem að gengur fyrir sig en þetta er mjög erfitt hjá fólki. En fyrir náttúrulega 2011 þá undir Gaddafi þá var Líbía, fólk bara lifði mjög hátt sko og þó að það hefur náttúrulega verið einræðisherra en þá var konur voru til dæmis í mjög opinberum störfum, þetta var mjög velmegt velmegnið samfélag en það er ekki alveg þannig í dag. Efnahagsleg gæði. Einmitt. Sómalía, þar er ekki efnahagsleg gæði mikil? Jesús, nei. Veistu það, ég var bara að hlusta á núna í morgun að sko það er búið að vera á omgóinni þarna hungursneið og þú veist það eru 17 milljónir það bil sem að búa í Sómalíu. Það eru 4 milljónir á vergangi út af stríði og bara loftslagsbreytingum. Og það er bara talið 1 milljón manns í núna og bara með hungursneiðar. Og þetta er alltaf, sko, þetta er bara aftur og aftur og aftur. Það eru 2-3 ár síðan að hafa hægt að koma í veg fyrir þetta. Vandamálið er að það er miklu minni peningur sem er verið að láta í neyðaraðstoð frá sérstaklega Evrópuríkjunum. Þannig að það er minna milli handana og erfiðar að bregðast við þessari rosalegri krísu, mannúða krísu þarna. En þetta er erfitt. Þetta Sómalía er land sem er með nokkra svona klans sem eru að berja svolítið mikið sín á milli. Aftur snýr þetta mikið af annars vegar hamfarahlýnun og að berjast vassforðan og þetta. En svo ertu náttúrulega líka með Al-Shabaab sem eru hryðjuverkasamtök sem eru líka ráða yfir bara þó nokkrum svæðum og það er bara á degi hverjum er einhver átök á milli út í feltinu þarna hjá þeim.
Þetta rosalega erfitt, það margir þættir. En maður hefur heyrt að í umræðu meðal annars frá Bretlandi þar sem aukin hernaðarútgjöld eru meðal annars fjármögnum með því að draga úr þróunaraðstoð og maður heyrði þetta líka frá Bandaríkjunum. Já. Hefur þetta svona endurmat á öryggishagsmunum á Vesturlöndum það í för með sér að öryggi fólks í Afríku sem býr á hungursvæðum bara að kipta undan þeim allri vonuða? Já, þetta við sjáum það í Sómalíu að það að minnka aðstoðin vegna þess að það samdráttur í útgjöldum, bara sérstaklega eins og þú nefnir Bretland. Þeir hafa lýst yfir að það muni fara minna í þróunaraðstoð og einmitt meira í hernaðarútgjöld eða varnarmál. Það samt svolítið, vandamáli kannski ekki, neyðaraðstoð og peningur til þróunaraðstoð, hann ekkit gríðarlega mikill í stóra samhenginu. Og það eru bara margir sem vilja meina það eins og núna USAID var Bandaríkjaforseti bara lagðir hreinlega þá stofnun niður. Vandamálið kannski frekar hvað þetta gerist allt og hratt þannig að löndin get ekki brugðist við, Sameinuðu þjóðirnar get ekki brugðist við til þess að koma í veg fyrir katastrófi því það voru til dæmis, það talaði það að börn sem voru háð lyfjum sem komið gegnum USAID, gegn alnæmi eða HIV veirunni að það var bara allt í einu kött á það. Þetta gerðist náttúrulega hrætt. En það fullt af leiðtogum í Afríku sem vilja bara sjá strúktúral breytingu á allri aðstoð. Því að það fer miklu meiri peningur út úr Afríku heldur en fer inn í Afríku. Og vandamálið að það allt of miklar skuldir sem að Afríkuþjóðirnar bera á herðum sér með allt of háa vexti. Þeir fá ekki sömu lánin og sömu vöxtum. Það þarf að horfa í að afnema þessar skuldir eða lækka vextina. Það þarf að horfa í að, þeir leiðtogar sem hafa þjóðnýtt auðlindirnar sínar hafa nú aldrei lent upp á kant við til dæmis Bandaríkjastjórn í gegnum tíðina, ekki satt. Það var nú bara Líbía sem þjóðnýtti olíuiðnaðinn hjá sér og lenti á svartalistanum. Venezuela, ég get talið áfram. Og Írak 56 Akkurat. Og endalaust. Akkurat. En vandamáli það einfallega að það allt og mikið að fyrirtækin eru hreinlega bara máttugri heldur en löndin sjálf. Fyrirtækin eru í þessum extraction industry, þetta getur verið alls konar málmar, Kongó frægt dæmi, kóbaltnámur. Þannig að margir Afríkuleiðtogar eru farnir að tala það að þeir þurfi hreinlega að fara að þjóðnýta hreinlega auðlindirnar sínar og einmitt líka það að berjast fyrir réttlátari verslunarsamningum við til dæmis Evrópu. Því álfunni hreinlega haldið niðri með því að þeim ekki gefið nægur aðgangur að til dæmis mörkuðum hér á Vesturlöndum. Þannig að það þarf að hugsa þetta dæmi upp á nýtt og neyðar aðstoð og þetta bara, ég held, þetta bara orðið, við þurfum að hugsa þetta öðruvísi, ég held að þessi strúktúra eins og hann í dag, við verðum að finna eitthvað nýtt. Þetta ekki að ganga, ástandið bara versna. Þannig að svo líka bara ýmislegt að gerast í til dæmis, nú mannúðaraðstoð að mestuleyti gerð út frá Genf. Það rosalega dýrt að vera í Genf. Sameinuðu þjóðirnar hafa núna mist alveg gríðalegt fjármagn, sérstaklega út af Bandaríkjunum. Þannig að núna verið að tala það að það þurfa að skera niður fjórðungin á störfunum í Genf og nú til dæmis Katar farið að segja að þeir séu tilbúin til þess að taka til sín þennan mannúðarhöbb, skilurðu. Það svo margt sem að gerast breytingar sem við stöndum frammi fyrir sem að ég held að flesti séu tilbúinir í en það verður eitthvað að breytast. Þannig ég sé þetta svona að það eru tækifæri í krísunni, skulum við segja. Ég trúi eins og með Genf, ég hef komið þangað og það eiginlega hægt að labba og skoða verðmiða í búðum bara til þess að undra sig. Því að við Íslendingar, það er engin eftir að búi í Genf. Það er ævintýralega hátt verðlag. Já. Herðu, en við ætlum að tala Gaza og kannski ábyrgð Evrópu á ástandinu. Já. Og möguleika Evrópu á því að einhvern veginn beita sér til þess að stoppa þetta. Já. Því þetta eins og ég sagði í bakgarði Evrópu hefur bara áhrif á öryggishagsmuni Evrópu fyrir utan það bara mannúðarkrafa á alla. Já. Sem að telja líkur sig á að þjóðamál sé í gangi að stöðva það. Man heyrið svona meðal annars frá Keir Starmer svona veik tilraun til þess að víkja frá þessari harðstefnu sem hann hefur rekið
Er Evrópa einhvern veginn í þeirri stöðu núna að þeir verða að breyta stefnu? Sko það var náttúrulega 500.000 manna sem var á götunum helgina í Bretlandi og að mótmæla stefnu stjórnvalda eða aðgerðarleysi breskra stjórnvalda. Það sem manni finnst svolítið að þessir evrópsku leiðtogar þeir gera það sem bara minnsti mögulegi. Það ekkert verið að, þú horfir á þetta er bara yfirlýsingar sko. Og til dæmis þegar að Írland, þú veist það má reyndar sko Írland, Noregur og Spánn sérstaklega fá alveg fyrir í hattinn fyrir að hafa verið sko sagt mjög mikið og tala mjög mikið gegn Ísrael í þessu. En þú veist, þú ferð virkilega að horfa á aðgerðirnar eins og Írar eru búin að gefa það út að þeir munu setja viðskiptabann á alla verslun við fyrirtæki sem stunda starfsemi sína á hernumdu svæðunum. Svo fer það að skoða hvaða áhrif þetta hefur á Írland, þú veist, þetta eitthvað smottir í af ávöxtum og eitthvað, þú veist, en þetta er náttúrulega meira symbolíst það sem að Írar að gera. Á meðan skilst mér að það sé ennþá verið að selja skuldabréf, ísraelsk skuldabréf í gegnum Seðlabankann á Írlandi. Þannig að þú veist, það er, og þetta með þessar yfirlýsingu, til dæmis Breta, Frakka og Kanada, þetta er ennþá bara yfirlýsing, skilurðu. Þannig að, og þarna eru í rauninni ríkin eru ennþá ekki að ganga nógu langt samkvæmt þjóðarétti. Þau eru raunverulega að bregðast þjóðarétti. Það líka annað í þessu. Nú er til dæmis, nú er þessi fundur sem var í Madrid Plus, það sem eru einhver 20 ríki sem að koma saman og meðal annars Ísland komið í þann hóp sem er bara mjög gott mál. Að undibúa sig fyrir fund sem verður núna bara í byrjun júní í New York hjá Sameinuðu þjóðunum. Það sem á að fara að fjalla þessa tvíhliða tveggja ríkja lausn. En sko þarna finnst mér fólk vera að fara að hlaupa svolítið eitt skrif áfram vegna þess að það er þjóðamorð. Þú veist, þannig að það ætla að fara að auðvitað þarf að tala hvað kemur á eftir. Það þarf að tala það. En áður nú kemur að tveggja ríkja lausn, það sem virkilega þarf að tala er þjóðamorðið sem á sér stað núna og hvað ætlar, sko, Alþjóðadómstóllinn er búinn að koma með bráðabirgðar úrskurð það. Fyrsta lagi hefur hann tekið máli fyrir og bara af því að Alþjóðadómstóllinn hefur tekið máli fyrir að það segir mögulegt þetta er mál Suður Afríku og fleira ríkja gegn Ísrael þjóðamorð. Það þýðir það að það býr til ákvæðir bara á öll löndin sem hafa skrifað undir sáttmálan gegn þjóðamorði. Þar kom líka bráðabirgðar úrskurður og við höfum fjallað þetta ég og þú bara núna, þetta er alveg ótrúlegt að þetta sé búið að vera 20 mánuðir. Það er bara mikilvægt að endurtaka þetta vegna þess. Það er það, vegna þess að þetta er ekkert grín hvar við erum sem þjóðir að bregðast. Bráðabirgðar úrskurðurinn, hann segir að okkur beri skylda að koma í veg fyrir þjóðamorð. Og það er ekki bara þannig að það sé einhver kvöð á Ísrael, þetta er kvöð á okkur. Þar líka í rauninni segir að ríki séu skyldug til þess að taka það séu aðgerðir, ekki bara orð. Og þannig að núna spyr maður sig hvað erum við að gera þegar að kemur að aðgerðum. Við höfum sagt ýmislegt en við höfum ekki tekið neinar aðgerðir. Annað í þessu sem að þögnin er náttúrulega, þögn er bara, þú ert bara samsekur. Það bara í málsóttur sem getur verið í páskagjum, þögnin saman samþykki. Akkurat. En síðan er annar, þetta nefnilega 2 dómar sem verður að horfa á. Það er Alþjóðadómstóllinn og þjóðamorð sem er alvarlegasta elementið. En því það býr til skyldur að koma í veg fyrir. Og ég ætla bara að benda það í Rúanda 1994 að það brást alþjóðasamfélagið fullkomlega við þessu að það var ekki komið í veg fyrir þjóðamorð, samt var ríkjunum mátti vera kunnugt og þau máttu vita að þarna væri að... Og enn frekar núna því að tíminn er náttúrulega 20 mánuðir sem bara, en hinn dómurinn sem er alveg gríðarlega mikilvægur í þessu er sem sagt dómur Alþjóðadómstólsins hernámið sjálft. Eða álit. Þarna og þarna kemur til líka að öryggisráði í gegnum fjölmörg síðustu ár hefur komið með alls konar ályktanir sem hafa verið samþykktar líka Bandaríkjamönnum þá
sem sagt banna til dæmis alla þessa aukningu á hernumdu svæðunum, á þessum settlements, hvað er þetta nú á íslensku eftir? Landnemabyggðirnar, akkurat. Og þannig að ef við skoðum þennan dóm hjá Alþjóðadómstólnum varðandi hernámi sjálft, þetta kemur líka við okkur og ég vil sérstaklega minnast á ákveði kreditkorta miðlunarfyrirtæki hérna á Íslandi. Vegna þess að þú mátt ekki bara alls ekki versla við fyrirtæki sem eru á hernumdu svæðunum, heldur sko í rauninni allt sem tengist með einhverju móti. Og við skulum bara átta okkur á því að það er mjög fátt í Ísrael sem tengist ekki hernumdu svæðunum. Hvað var það svona bara almennan business sko. Vegna þess að allir til dæmis yfirmenn þessara fyrirtækja þar á meðal þessi ákveðni aðili þarna yfir Rapid fyrirtækinu að lýsti yfir stuðningi við Ísraels her. Þannig að það sko í rauninni ættum við vegna þess að nú sko rétturinn gaf þeim 1 ár til þess að klera hernámið. Bara að þeim er bara skildað að fara af hernumdu svæðunum. Þetta eru 700.000 manns sem þarf að flytja frá Vesturbakkanum yfir til Ísrael. Ef við hefum að fara eftir lögum sem er 1967 landamærin. Þetta er náttúrulega Ísrael ekki að gera. Þeir hafa bara stigið á bensíngjöfina og eru að boða fleiri byggingar. Þannig að það er svo sem ágætt að í þessu það er sennilega þess vegna sem þessi ríki eru að reyna að koma sér saman, hvort sem það er í Madrid Plus eða núna í New York, það sem verið fjallað þess að tveggja ríkja lausn. Það er ekki hægt að halda þessu áfram eins og er. Flestir vita það. Og þetta fólk getur ekki lifað saman eftir þetta sem búið að gerast. Vegna þess að þetta er bara Nakba 2 og hryllingur sem kemur út úr, ég get ekki ímyndað mér að fólk sem búið að missa alla sína fjölskyldu og hort upp á þetta í 20 mánuði fyrir utan það að hafa verið undir hernámi allt eitt líf, af því það var gríðarlega fátækt á Gaza náttúrulega fyrir þennan tíma og fólk að sko, hvað heldur að verði margir sem að mörg börn núna í dag sem eigi eftir að bara reynlega vera tilbúin til þess að taka upp vopn, setna mér í hendaskinni. En það má vera að passa sér að tala ekki svona sko vegna þess að en ég meina sjálf hef ég unnið af það sem kallast violent extremism og ég get alveg sagt þér það að það ætti að vera áhyggjuefni hjá leiðtogum bara í Evrópu líka af því Evrópa er partur af probleminu, svo í talningum Bandaríkin, það er nú alveg út af fyrir sig, kapitúli, en Evrópuríkin þurfa aðeins að fara að hugsa þetta til lengri tíma vegna þess að þau hafa brugðist þessu fólki, staðið með Ísraelum allt og lengi og mér finnst, sama með Líbanon, sama með Sýrland, Ísrael er ekki öruggara fyrir vikið eftir þennan hrylling og ég skil eiginlega ekki hvernig Ísrael ætla bara hreinlega hvernig verður Ísrael eftir nokkur ár? Þú veist, það er bara fólkið þarna, þú sendir öll þessi börn út í þessa styrjöld að fremja stríðsklæpi og þeirra eigin sko gamall generall er bara búin að lýsa því yfir að Ísraelsmenn séu að fremja stríðsklæpi. Þetta er vitað, við þurfum ekki eins og að tala um þetta. En af hverju leyfu þessu að halda áfram, það er stóra spurningin. Ef við tökum svona myndlíkingu þá er bíllinn á flegi ferð og það þarf að stoppa hann og það þarf að snúa við. Og Evrópa er eiginlega ekki einu sinni að taka fótinn af bensíngjöfinni en er svona að ræða ýmislegt inn í bílum. Já. Og kannski og það á við svona margar yfirlýsingar en þá geti einhver sagt á móti og segjum bara íslensk stjórnvöld og segja já, Helena, en það bara er ekki hægt að bara allt í einu bremsa núna, það er ekki stuðningu fyrir því, við verðum svona hægt og bítandi að ná að byggja upp svona konsensus breytt viðhorf og byrjum á því að fá Írana og Norðmennina og fleiri með okkur í svona smávægilega aðgerðir og það hefur áhrif á hina sem eru stærri að þau eru þó byrjað að tala að þetta gangi ekki og þannig verðum við bara að vinna þetta hægt og bítandi, þetta er flókið diplomatist verkefni og krafa þín, ég meina endilega haldin áfram að bara stoppa strax og svona, en hún getur ekki orðið vegna þess að þetta tekur tíma. Hvað segir við svona sjónarmiðum sem að... Þá verðum við bara að vera sammála það að við erum að bregðast þjóðarétti. Meina, það er þá bara þannig. En það sem ég fannst eiginlega, og þarna, ég heyrði þarna í hjá Samfylkingunni, Dagbjörg Hákonardóttir, ég heyrði þetta rational, það mætti ekki slíta viðskiptasamband, ég hef aldrei heyrt það aðeins vitleysu.
Nei, ég meina að ég að bera þetta undir að þetta sem í almennu umræðu. Þetta er bara, sko, hvað gerðu menn, sko, þó að sé búið að segja, við slítum nú ekki stjórnmála, sambandi við Rússland, við lokuðum sendiráðinu samt. Við höfum náttúrulega ekki sendiráði í Ísrael. Nei, en við erum með ræðismann. Við erum með ræðismann, væntanlega sem gerur út frá annarkvort Jórdaníu, ég veit ekki hvað hann er núna, hann var í Jórdaníu sennilega, en ég meina það er hægt að senda pólitísk skilaboð með það að loka temporarlega á eitthvað stjórnmálasamband. En ég sagði þetta, ég hef alltaf sagt þetta að við erum dauðhrædd við Trump og við þorum ekki að taka skarið, við bara út af þessum sambandi okkar við Bandaríkin. Ég held að það sé bara eina málið. Þá kemur að kannski spurningunum ábyrgð Evrópu og ég meina þú ert búin að benda á að það sé ábyrgð Evrópu bara bregðast við úrskurðum alþjóðlegra dómstóla og þar segir bara skýrt að ykkur ber að gera allt sem ykkar valdið stendur til þess að stöða þetta og þið getið ekki verið í viðskiptum við Ísrael sem er að fremja stríðsglæpi og þjóðarmorð. Akkurat. En ef við förum svona aðeins afturbaki tíman, hver er svona ábyrgð Evrópu á bara þessu ástandi almennt? Hefur Evrópa eiginlega bara setið hjá og beitt sig undir svona forræði Bandaríkjanna af ótta við það að bara ótta við Bandaríkin og tengsl þeirra hversu mikilvæg Bandaríkin eru að mati Evrópu í öryggismálum Evrópu að bara leyft Bandaríkjónum að bakka upp ríkisstjórn öfgaflokka, heldur ég að segja, sem að reka þessa hryllilegu stefnu og Evrópa kannski að vakna við það núna að kannski hefðu við átt að hafa einhver rödd í þessu. Einmitt. En rödd Evrópu, svona í varðandi þessi mál, hefur enginn verið bara frá Oslo-samkomulaginu sem var á síðustu öld. Það er nefnilega akkúrat málið að bara alþjóðasamfélagi, þeir ættir alltaf að nota alþjóðasamfélagi, þannig að ég vil eitthvað bara, þú veist, Evrópa Bandaríkin og félagar. Já, bara Global North, sko. Að alþjóðasamfélagi hefur lokað mjög mikið augunum fyrir þessu. Það var smá element á einhverjum tímapunkti þar sem að vera að reyna að semja en sko Ísraeli hafi bara verið mjög flinkir í því að halda öllum svona temmilega góðum og þetta er það sem pirrar mig núna til dæmis mest með Gaza, það sem er að gerast. Mér hefur fundist orðræðan hjá Benjamin Netanyahu og vera bara frekar konsistent og fólkinu í kringum hann. Þú veist, bara þetta með allar þessar landnemabyggðir. Þetta á ekki að koma neinum á óvart, en við höfum einhvern veginn leiðtoga sem hafa reynt að leiða þetta hjá sér og gert jafnvel lítið úr öllum þessum yfirlýsingum frá stjórnvöldum í Ísrael í mörg ár. Þú veist, og þegar Gaza-tilnum byrjaði, að þá var einhvern veginn svona, þú veist, þegar þeir bara lýstu yfir, þeir ætluðu reynilega að svelta fólkið, þeir ætluðu bara að strauja yfir Gaza. Yfirlýsingarna voru genocidal intent, alveg strax í upphafi. Og þá bara er eins og að vera að segja, já, þú veist, þau náttúrulega eru sjokki og það bara gert rosalega lítið úr þessu. Það er bara allir utanríkisráður bara flugu niður yfir og lýstu við stuðningi það hafi ekki bara rétt á því, heldur bara skilda þess. Akkurat. En eitt, það er kannski tvennt í þessu með þetta, að ég er mikið pælt í þessu, sérstaklega þar sem ég er í Bretlandi, af hverju er svona rosalega, af hverju eru þessi lönd svona tilbúin til þess að ganga svona langt og jafnvel bara fórna alþjóðalögum og kerfinu sem við búum við og öllum mannréttindum bara til þess að þurfa ekki að takast á við Ísrael. Í hverju landi fyrir sig að minna hérna, þetta er ekki hér, það er það ekki með við hvernig þetta er í Bretlandi, það er rosalega sterkt síónista lobby og það er bara mjög skeri og þetta síónista lobby hefur verið mjög, þeir komu nú bara korpin frá, það er bara staðreynd og þetta lobby sem er í flestum af þessum Evrópuríkjum sterkt lobby tekur fyrir hvern þann sem þorir og reynir hreinlega bara að eyðileggja lífsviðurværi viðkomandi sko. Það hefur margir lent í klónum á þessum sko sem hafa vilja vera meira, það til dæmis fyrir bara einhverjum 3 árum síðan í Bretlandi þá hefur enginn komist upp með að tala eins og fólk er að tala núna á þinginu. Ég var að fylgjast með breska þinginu bara ég held að það hefur í síðustu viku frekar en þeirri fyrir þar undan að sem sagt að nú allt í einu eru þingmenn farnir að standa upp og þora að segja hvað er raunverulega að gerast. En þetta er, vegna þess að við skulum átt okkur því að þegar að Gaza, þegar 7. október, sko, það voru náttúrulega búin að vera fullt af árásum á Gaza löngu fyrir þann tíma. Mjög alvarlegar árásir undir hernámi og undir því að vera þarna
undir sérst frá því að Ísraels raunverulega fór frá Gaza sem var 2005 eða eitthvað svoleiðis. Stanslausar árásir og lokað á alls konar hluti og bara haldið öllum hérna niðri. Ég var svolítið, þegar ég fór að vera meir í Bretlandi og fór svona að skoða þetta og áttaði mig betur á þessu hvað síónistalobbyið rosalega sterkt. Þú sér sko Telegraph undirlagður af þessu lobby. Þú sérði náttúrulega á hvernig, en fjölmiðlar í Bretlandi hafa verið, sko það áttur að verða rannsókn það hvað fjölmiðlarnir eru bara hreinlega samsekir í þessu. Og þetta sama með, einmitt, þú veist, kritikina á RÚV. Hvaða orð notaru? Hvað kýstu ekki að þallum? Eins og þetta sem einn ágætis maður sem að fylgjast vel með þessu var búin að sýna bara, það var ekki einu svona frétt Hind, þetta barn sem var sko, og þetta svo klárlega alveg hræðilegu stríðsklæpur og fjallaði þetta alveg í lón og dón í erlendu fréttum, þetta var ekki einu svona coverið þarna. Þannig að þetta finnst mér mjög merkilegt að skoða í Bretlandi, að það eru breytingar þar sem að það eru fleiri sem eru farnir að þora að segja eitthvað. Og þá pressan ekki bara á götunum, að því að fullt af fólki sem búa massera þarna í 20 mánuði, sko. Pressan líka að koma úr þingjunni hjá Starmer. Og alveg eins og þegar til dæmis svakalega flott ræða hjá Sigmundi Erni, pressan þar líka að koma úr þinginu á okkar stjórnmálamenn. Þannig að ég sé meir, ég meina, Þýskalandi, það skelfilegt ástandið hvað búið að bara sko halda niðri, frjálsum bara, þú veist, fólk getur ekki bara talað frítt lengur í Þýskalandi. Það bara hent í fangelsi eða segir eitthvað pro-palestinjan, sko. Þannig að það svolítið náttúrulega ástæða fyrir því, þetta náttúrulega sögulega ástæða fyrir því. En við erum í Bretlandi, þú nefndir Corbyn sem að hefur verið stutt frelsisbaráttu palestínumanna og talað gegn stefnuríkisstjórnar Ísrael sem að hefur brotið niður bara mannréttindi og mannvirðingu palestínsku þjóðarinnar. Hann var skilgreindur sem gyðingahattari. Já. Og það var samþykkt meðal þeirra fórustu sem að náði völdum í verkamannaflokknum og ég man eftir svona ræðum sem að Keir Starmer var að halda sem hann var með sko fyrirlitningatón yfir þessu og fjölmiðlarnir bökkuðu þetta upp og þó þetta hafi verið afhjúpað sem bara þvæla að þá náði svo afhjúpun aldrei í gegn og maður var að lesa í arabísku fjölmiðlum En það sem ég að velta fyrir mig þegar svona ástand eins og þegar Keir Starmer að segja þetta, hann hafði náttúrulega hag af því að halda þessu fram vegna þess að þetta var hluti af valdabaráttu hans. En þó svo ekki hefði verið að þá var þú að segja að hann hefði haldið þessu fram jafnvel þvert gegn betri vitund vegna þess að hann veita að ef hann talar ekki með þessum nótum þá fær hann engan frið til þess að byggja upp sín pólitíska feril í Bretlandi. Það sem að síónistalobbyið hefur svona mikil áhrif og mikil völd. Það akkurat það. Og það á við blaðamenn, það á við þingmenn, þá eiginlega við alla. Þannig að komin eitthvað svona ógnar. Það það, búið að vera og maður hefur séð fjölmarga pólitíks að vera að tekna fyrir. Maður hefur séð fjölmarga sérstaklega prófessora vera að tekna fyrir. Og en núna sem betur fer orðin svo breyting að nú eru bara fylgjast með útvarpinu, mjög athyglisvert að fylgjast með orðræðinu í útvarpinu, hvað útvarpsmenn eru farnir að þora að segja sem þeir gerðu ekki fyrir 2 árum eða bara fyrir 3 árum áður en að 7. október var. Þannig að það breyting og þannig að það jákvætt en á sama tíma aftur komum við að þessu symboliska versus, þú veist, hvað þarf að gera til þess að hafa alla svona aðeins róleri. Núna eru leiðtogar í Evrópu svolítið mikið að þú veist, reyna að koma í veg fyrir þetta svona legacy þeirra vera að fara að passa þessu, sko. Hvar lenda í sögunni í þessu. Þannig að nú eru farnir að þú veist að reyna að vera með þessu yfirlingar og sína að þeir hafa nú aldeilis verið á móti þessu allan tíman. Þá gera þeir það sem að stjórnmálamenn eru stundum svona góðir í eða telja að vera sitt hlutverk að gera eitthvað en lítið en svona nógu mikið til þess að bara lifa út daginn, sko. Já, eins og Evrópusambandi. Lifa í gegnum kastljósið að segja ég hef þungar áhyggjur af og eitthvað svoleiðis en raunverulega ekki verið að gera neitt, raunverulega bara friðþægja þá sem eru að mótmæla eða þá sem eru með kröfur
en raunverulega ekki breyta neina. Já, það er akkurat þannig. Það er vegna þess að þú horfir á Evrópusambandi, búið að lýsa því yfir að þau munu endurskoða og eins með Bretana búin að setja á hold einhvern trade-samning sem var í gangi, þannig að þú veist, það er bara status quo, þetta hefur engin áhrif í rauninni, þú setur einhverja trade negotiations on hold, ég meina, þannig að það er gert það minnsta mögulega í þessu, en ég er alveg að því að pressan frá almenningi er að skila sér. Það er þetta að fjöldin hann er að stækka sem að þú eru að kalla þetta það sem það er. Núna sérstaklega þegar að allir, það líka hjálpar þegar að ákveðnir aðilar innan Ísrael eru farnir að, því þá er þetta ekki orðið lengur gyðingahattur. Ef stærri og stærri hópur af gyðingum fer að tala þetta og þá er ég að tala inn í Ísrael, eins og þessi fyrir hersöðingi sem mann ekki nafnið á, að sem kemur út og segir Ísrael er bara að fremja þjóðum, ekki þjóðumar, hann sagði bara stríðsklæpi. Þegar leið og það eru ísraelski prófessorar í þjóðamorði sem eru búin að skipta núna og segja þetta sé þjóðamorð. Það eru nánast allir prófessorar sem hafa eitthvað vægi með þjóðamorð hafa lýst yfir nú er þetta þjóðamorð. Amnesty International, Human Rights Watch og Sameinuðu þjóðirnar og þú veist, þannig að nú er það bara komið á hreint þó að alþjóðadómstóllinn sé ekki búin að dæma það, þá er þjóðamorða samningunni þannig að þú þarft ekki að vera búin að dæma það. Nú þurfum við að koma í veg fyrir það. Þannig að við þurfum ekki að bíða eftir því að alþjóðadómstóllinn dæmi þetta en það tekur slíkt alveg, þú veist, allavega 2 ár lagalega séð bara að fara í gegnum allt. En við skulum alveg hafa þá hreinu að eins og er búið að segja, Ísrael er búið að vera mjög duglegt að dokumentara sína eigin stríðsglæpi, hvort sem það er genocidal intent eða bara jafnvel stríðsmenn inn á Gaza sem hafa bara hreinlega verið að taka myndir og það sem ég verið svolítið að hugsa er það að nú erum við, almenningur, búin að horfa upp á í símónum okkar í 20 mánuði slátrun á börnum og hvernig, þú veist, ég veit fullt af fólki og ég er þar á meðal sem ég get ekki einhvern veginn fagnað einhverju almennilega, ég get ekki verið fullkomlega hamingjusum í mínu lífi og virkilega hlegið alveg, þú veist, út í eitt og verið fullkomlega hamingjusum af því þetta hefur svo mikil áhrif á sækið á manni. Persónulega þekki ég fólk sem er inn á Gaza, ég þekki fólk sem á fjölskyldur inn á Gaza, ég hef unnið með, þannig að þú veist, unnið á svæðinu mjög lengi. Ég er að spá í hvaða sæki þetta hefur bara á okkur jarðarbúana að almenning að fylgjast með þessu og ég held að við sem ekki alveg að taka þetta nógu mikið inn í dæmið, Ég ætla að ræða annars þar í þættinum svona stöðu almennra borgara gagnvart einhverju sem að stjórnvöld er að gera sem að brýtu gegn siðferðiskendur vangaveldur get ég verið samsegur ef ég bregst ekki við og annars slíkt sem að tengja þessu sem þú ert að lýsa. Ég ætla bara að taka lítið dæmi þar, ég ætla að taka vilja íslenska stjórnvalda til að vísa dreng frá Kólumbíu og landi. Þannig ég ætla að fá fólk til að ræða það en þetta er hluti af því sem er að gerast í Evrópu og fólk upplifir það að þetta tengist mér persónulega þjóðamorð í Gaza og ég verð að bregðast við og það er sama að vísa í stjórnmálamenn sem er að velta fyrir sér hvora megin söguna lendi svona. En þetta er bara, við lifum inn í einhverju sögu og við verðum hvert og eitt okkar að taka ábyrgð á því hver er okkar staða. En þú talar svolítið eins og þú sért að merkja sig eitthvað svona eins og þetta ógnarvald síónistalobbísins í Bretlandi, sé einhver þetta bresta, það séu fleiri þingmenn að þóra síðan fram, það er að vera svona breyting í fréttaflutningi, við höfum séð að það eru margir sem að vakta svolítið RÚV sem að, þú veist, hvenær er sagt að eitthvað falli eða eitthvað séu drepinn og þannig að þetta telur allt, RÚV þarf svolítið að velta fyrir sér, með hvaða hætti er það að segja frá þessum atburðum og ég töði það sjálfur yfir því stundum á Facebook að þurfa alltaf að vera að hlusta á íslenska herin eða íslensk stjórnvöld mikla sig af ofbeldi sínu, en maður sér aldrei neina talsmenn palestínumanna, bara aldrei. Nei. Það bara heyra aldrei rödd palestínumanna í fréttum RÚV sem er ótrúlegt. Það er líka svolítið merkilegt af öllum þessum vídjóum sem er að koma út af Gaza frá bara almenningi og við erum ekkert að tala um neitt smá fjölda af fíti þá einmitt sér maður þetta aldrei. Maður sér bara, þú veist, það er bara Guð er greit, skiluru, og þetta er bara, maður sér aldrei þessa, auðvitað náttúrulega hugsa fólk þetta eflaust, ég meina þú sérð ekki sömu hat, það er mjög merkilegt.
sérð ekki sömu hatursorðræðuna gagnvart Ísrael eins og þú sérð í ísraelskum fjölmiðlum. Ég fylgist aðeins með ísraelskum fjölmiðlum. Það er óhugnalegt að sjá hvernig fólk talar í fjölmiðlum í Ísrael og hvað bara í lagi að segja. Það í lagi að segja að öll börn séu engin börn saklaus og það þurfa að myrða þau öll. Það í lagi að tala fyrir þjóðarnsreinsunum. Þetta bara orðið standard orðræða í ísraelsku sjónvarpi, í umræðu þáttum. En eitt í sem Hringdi í hann Kusai O'Day sem íslenskur palestínumaður sem núna út í Jerúsalem og það heyri hann aftur eftir helgi. Já. Og hann var einmitt að lýsa þessu ástandið hefur aldrei verið svona. Hann bara, ég meina, fólk bara í lífshættu. Já. Gagnvart venjulegum borgurum Ísrael, bara út í bakari. Já. Og ég spurði hann, hvað myndi gerast ef að þú stattur eitthvað stað þar sem einhver að raka það palestínumann og fleira og þú myndir að grípa inn í það og segja, ég menna, láti mannin í friði og verður settur í fangelsi. Þá sagði hann, nei, ég skotin. Já. Það nefnilega búið að færa svo mikil harka. Ísraelsmenn eru líka búin að vera að íta þessu svolítið áfram að sjá hvað þeir komast upp með og svo kemur allt inn ljós að þeir komast upp með allan fjöndan og þess að séu nokkra aðgerðir. Ég held reynda líka núna, það sem að gerast á Gaza að bara Ísraelsmenn hafa gengið of langt. Þeir hafa gert það núna þegar að ljóst var að frá því bara í byrjun mars að þá var engu hleypt inn. Þannig að það fólk búið að deyja hreinlega úr hungri eða bara úr, að því að það er náttúrulega þeir sem eru veiki fyrir, hvort sem það eru lítil smábörn eða gamalmenni, náttúrulega geta ekkert lifað af nokkra daga á þess að fá mat, Það sem á eftir að koma í ljós, þegar þetta verður opnað, þá eftir að koma í ljós hversu mörg 100.000 hafa mögulega bara fallið út frá einmitt sjúkdómum, vannæringu, hafa ekki fengið meðölun sín, þetta og allt eftir að koma í ljós. Ég meina við tölum að það séu kannski einhver 70.000 eða 50.000 manns dáin, það er bara eitthvað sem komið á blað, En það telur ekki alla þessa mannúðarkrísu og það sem nákvæmlega gerast núna í dag og þetta hryllingur sem blasir við okkur. Og það held ég núna sem að nú voru stjórnmálaleiðtogar í Evrópu bara, þetta komið á langt. Það þessi hungursneið og það að þeir séu búin að setja upp eitthvað nýtt batteri, hugsaðir. Gaza Humanitarian Foundation sem notast við málaliða, ameríska málaliða sem eiga að dreifa hjálpagögnunum. Og það var þarna maður sem var settur yfir þetta, Jake eitthvað, mann ekki alveg hvað hann heit, skiptir ekki máli. Hann var fyrirverandi hermaður. Hann var að segja sig frá þessu, bara held ég fyrir einhverjum, bara 2 dögum, 3 dögum. Hann sagði sjálfur að hann gæti ekki kvitta undir þetta vegna þess að þetta bryti í bága við humanitarian principles. Það þeir eru nefnilega farnir að nota þá, ekki bara sveltu þeir fólkið, heldur núna eru þeir að nota hjálpagögnin til þess að smala fólkinu inn á ákveðna staði. UNRWA með 400 distribution points fyrir hjálparaðstoð á Gaza. Ísraels eru búin að taka yfir 75% landsvæðinu, skilst mér. Þannig að 2 milljónir manna eru inni lokuð í fjórðungasvæðinu núna sem að skiptist í tvennt, það er í Gaza City og svo þarna aðeins sunnar. Þeir eru að reyna að smala fólkinu inn í ekki útrýmingabúðir, heldur bara herbúðir. Concentration camps. Það er það sem þeir eru að reyna að gera. Og þeir hafa sagst ætla að gera þetta. Þeir hafa sagst ætla, og eins og þeir kölluðu það, voluntary, force, að voluntary sem náttúrulega alls ekki tilfelli, en þeir ætla að smala fólkinu inn og þeir ætla að reyna að henda því út af svæðinu. Og þeir nota hennan stuðning í gegnum þessa Gaza-stofnun. Akkurat, og það dói bara einhver, mér skilist, ég sá reynda bara það eitt á, en svo sá ég nýjustu fréttir að í gær, þegar þeir reyndu síðan að dreifa þessu með þessum hætti, þessi nýja hjálparaðstoð þarna, sögðust vera búin að ná einhverjum 100 trukkum inn og svo voru þeir að skoða hvað var í þessum boxum, það var lengi með og ekki neitt, þetta er bara eitthvað pasta og rísgrón, að þeir hefðu komið einhverjum x mikið 400.000 máltíðir sem þeir hefðu komið út þarna, en þeir þurft að bakka því eins og þú sást í fréttum kannski rúf eða fólk hefur séð, það var allt vitlaust, fólkið er svo desperate og svo er þetta bara orðið survival of the fittest. Þannig að þeir bara, palestínumennir bara, bara óðu yfir svæði, þeir þurft að bakka bara hreinlega, þeir segjast vera búin að ná tökum aftur á þessum distribution point, en hugsaðu hvað þetta er galið.
Að, þú veist, þannig að ég held að þarna sitt aldrei mikill uggur líka í leiðtogum að við erum komið, þú veist, það er búið að banna hreinlega bara UNRWA fær ekki, UNRWA er með 3000 trukka tilbúið að koma inn með 400 distribution points og geti, þú veist, en þetta shenanigan hérna, þetta er skelfilegt því þarna er verið að nota hjálpargögn í hernaðarskyni og þetta er líka alveg hryllilegt brot á alþjóðalögum, stríðsklæpur bara hreinlega. Herðu, en ástandið þarna er hryllilegt. Já. Og svo þegar það verið að búa ykkur ráðstöðum sem á að fara að ræða tveggja ríkja lausn og þá finnst manni það stundu vera bara eitthvað hjáróma rugl. Já, það er svo langt í burt. Það bara er ekki á dagskrá. Þú þarft að koma með friðargæsluliða frá Sameinuðu þjóðunum með eitthvað, þú veist, og skrefi til þess að komast í þá áttina, til þess að fá samþykki Bandaríkjanum að Trump. Heldur þú að hann samþykki það? Ef að Ísraelsmenn segja nei, við viljum ekki sjá Sameinuðu þjóðirnar hérna inn eða einhverja sko, það er náttúrulega, við erum að átta okkur því að Bandaríkjamenn eru náttúrulega stuðningsmenn Ísraela og meðan það er tilfellið, þá er Evrópu ekkert að fara að stíga þetta inn og gera það sem þarf. Þannig að maður spyr sig, hvar endar þetta? En þegar að fólk þarf að koma saman til einhverja verka, að þá verður að vera eitthvað svona ljós við enda gangana. Þú veist, annars ertu bara að vinna í einhverju tilgangsleysi. Einmitt. Og það, ég held að Evrópa, allt þetta tala eitthvað tekjar ekki að lausna eða ekki, þetta er innihaldslaust. Þannig það er ekki séð að það sé innan Evrópu eða evrópska stjórnvalda eitthvað svona hugmyndum að við getum farið eitthvað tiltekna leið. Er pólitísku vilji fyrir því að fara eftir ákvæði Alþjóðadómstólsins það að taka í sundur 700.000 manns í landnemabyggðum? Nei. Fyrir utan það, við skulum ekki gleyma því að dómurinn... Þú getur áfram að telja, við getum bara sagt nei. Er vilji fyrir því að setja kvaðir á Ísrael samkvæmt dómnum sem á að borga þeim skaðabætur fyrir að... Nei. Við erum ekki að fara að sjá neitt að þessu. Þannig það er ekki samkomulag að þokast áfram eitt eða neitt. Það eina sem getur breytt þessu er það að Ísrael snúi við og ég er endar hugsaður svolítið mikið núna, nú hljóta þetta aldrei margir að vera, það þarf að leita scapegoat. Þú veist, þetta face saving exercise og afsakaslættunar. Ég er svo lengi að hugsa hvað þetta þýðir á íslensku. En sko, hugsaður nú verða allir að komast út úr þessu. Hvernig komast menn út úr þessu? Þeir skella skuldin á Netanyahu. Ég spái því að Netanyahu, fyrst að einhverjur inn í Ísrael eru farnir að tala svona þetta svona og það var svolítið svona merkilt, hann kom í sjónvarpinu held ég bara í gær, svakalöng ræða að reyna að útskýra þetta allt saman og það er komið rosalega pressa á Netanyahu og fyrir utan Smoltrich og þessa gæja sko. Ég held að þeir verði, bara þeim verður hent fyrir strætóin og þannig getur Ísrael einhvern veginn afsakað sér svolítið frá þessu. Þetta hefur bara verið, þú veist, Netanyahu og þá getur allir bara, já, Netanyahu var vondigæinn. En við vorum áðan að lýsa svona ástandinu sem er herskarra meðal almennra borgara í Ísrael heldur en hefur nokkuð tímann áður verið. Já. Það sem að kæmi í staðinn getur bara þess vegna verið verra, sko. Já, en ég velti fyrir mér, nú er efnahagurinn í Ísrael ekki, þú veist, þegar þetta fer að koma við fólk, skiluru, það er líka rosalegur exodus út úr Ísrael. Fólk er að flytja í burtu frá Ísrael. Það bara getur ekki, fólk sem hefur eitthvað svona, það vil ekki vera. Það er fólk sem er ósátt við stjórnarstjórnina og þeir sem að sitja eftir og þá segir það bara, já, fariðu fyrir betra. Já. Því að það er fólki sem er eftir, sem að þolir þetta ástand, sem að mun velja næstu stjórnvöld. Já, en Netanyahu var náttúrulega fyrir umsvifamikið spillingamál og þannig að fólk vil og það er náttúrulega þarna krúpa í kringum í gíslana sem að vilja sjá lokfyrst á stríðinu. Mér sýnist að það sé svona að verða aðeins öflugri svona mótmæli gagvart þessu stríði. Það er ekkit endilega út frá réttu mannúðarástafanum en það er bara það fólk vill ekki taka þátt í þessu endalösa stríði og senda bötin sinni í þetta endalösa stríð. En eitt svolítið merkilt í þessu vegna þess að sko, gefum okkur að Netanyahu verið kasta fyrir strætóin bara, hreinlega. Sko, hlutinni geta gerst oft alveg rosalega rætt og ég hugsa að við verðum þá opnast tækifæri til þess að horfa kannski til lengdar og láta eins og séu mögulega ljós. Ég held að verði mjög margir í Ísrael sem verður mjög fljótir að reyna einhvern veginn að distansera sig frá þessu ef að Netanyahu er. En hver getur lausnin verið það því að við erum að tala um þjóðamorð og landrán
það hérna í Suður Afríku, að þá lykil setning í baráttu svartra þar fyrir frelsi. Já. Það var að bæta við, sko, að við hérna ætlum að fá landið okkar tilbaka. In our lifetime var bætt við. Að það væri sérst á meðan að við erum á lífi. Og þetta var kynslóð Mandela sem að sagði þetta. Akkurat. Og það hérna, breytti svolítið miklu. Að þetta var ekki bara óljós hugmynd eitthvað sem að gæti mögulega gerst. Heldur þetta verkefni sem við erum að vinna núna, við ætlum að klára á meðan að við erum hér uppi. En við verðum að vera bjartsýn. Hvað gæti verið? Nú ég er bara að segja hvað gæti mögulega verið einhver lausn á þessu máli, því að við getum hérna talað og komist þær í niðurstöðu að miða við kröfur Ísraelsmanna og miða við kröfur Palestínumanna. Helen, það er bara ekki séns á neittni, þetta mun aldrei hætta. Nei. Það er ekkert í stöðunni eins og í dag. Við getum farið til Úkraínu líka og satt það sama. Þú tekur saman kröfur Úkraínumanna og kröfur Rússa. Það er ekki komið neitt ljós við enda þeirra ganga. Og enn síður í Palestínu. Það er svo athyglisvert samt með flest stríð að þá vara þau yfirleitt kannski svona í 1 áratug. Bara horfir á Líbanon, horfir á Balkanskagan, Írak. Þetta er Afganistan enda 20 árin, en þú veist, það er yfirleitt að það kemur að einhverjum punkti. Byggist upp höfnun fólks gagnvart þessu ástandi. Akkurat. Og ég held að þetta ástand núna, sko með Palestínu, það sem ég sæi fyrir mér, við ætlum að best case scenario, ég ætla bara að fara út í það, er að sko það verður sett, sko það verður ekki stuðningur í Ísrael, Netanyahu fyrir frá, það þarf að setja upp einhverja nýja ríkisstjórn sem er samvinnu þýðari við alþjóðasamfélagið. Lausnin er semst að draga herinn aftur frá Gaza en að það komi inn friðargæsluliði vegna þess að það er engin tilbúin til þess að acceptera að Hamas taki við eins og það er í dag. Síðan myndi kannski vera einhver bráðabirgðastjórn undir bara Sameinuðu þjóðirnar, eða bara svipa á Kosovo, skilur þú veist að það er bara sett einhver svona bráðabirgða batteri sem að sér ekki bara friðargæslu, heldur líka bara að byggja upp innvið og reka allt þarna í einhvern smá tíma. En að normalísera eitthvað þannig að geti mögulega orðið til einhvern stjórnmálakerfi sem getur tekið við. En þá komum við aftur að þessu með Vesturbakkann, að það þarf, ef við ætlum virkilega að keyra á þess að tekja ríkja lausn, að þá þarf að taka í sundur þessar landnúmerbyggðir sem 700.000 manns. Þú veist, það er alveg doable, það er alveg hægt. Ég held að það hefur 50.000 manns sem voru teknir út að Gaza. Það var annar en fjöldi sem var hrakin í burtu, sko. Þannig það er búið að gera... Já. Þannig að það er sko, þetta er allt hægt, en eins og ég segi, þetta bara er spurningum hvað Ísraelsmenn ætla lengi að hanga með Netanyahu og hans gengi og hvað Trump er tilbúin til að gera. Þetta eru þessir 2 element og svo eru allir hinnir dansandi einhvern veginn í kringum þetta að reyna að setja einhverja pressu á þetta, en eru samt dauðhræddir að það vantar bara critical mass. Þessna er náttúrulega þessi fundur í Madrid góður að þýleiti. Þú veist að það eru lönd að skrafa saman hvað sé hægt að gera. En vandamáli er að þú ert með fólk sem er að deyja núna. Það eru 100 trukkar sem komin í gær. So what? Það eru 2 milljónir manna. Þannig að ég hef svolítið ágjörð því að við erum, þú veist, að það sé verið að reyna líka að draga athyglinna frá raunverulega því sem er vandamáli sem er núna, því að kollega mínir sem er að vinna við mannúðaraðstoð á svæðinu og eru þarna frá ODSA inni, þetta fólk er bara ég veit ekki hvort að fólk, hérna það eru svona líka ákveðin læknasamtök sem eru skurðlæknar sem hafa verið að fara þarna inni, það eru einhverju Bretar þarna, þeir eru rosalega duglegir að taka myndir og sína og tala um þetta fólk er bara, það er bara búið að brotna saman fyrir löngu. Ég menn, þetta er svo hræðilegt og þess að þú veist, maður situr hérna eitthvað svona fabulera lagalegu ákvæðin og svona, maður vildi bara, hvar er mannúðin í fólki? Það er þetta sem mér finnst svo erfitt að acceptera, að við sem bara tala um prósessa og eitthvað svona, það vantar í okkur að fólk bara segja hingað ekki lengra og bara reynlega öskri, því þetta er svo hræðilegt hvað er að gerast þarna fyrir börnin. Þegar húsi brennur og þá er kannski ekki tilefni til þess að ræða möguleg vassból. Og dáist að hvað palestínumenn í öryggisráðinu eru, þú veist, pallröðlegir. Þeir vita að þýðir ekkert að öskra, en ég bara dáist þessu fólki. Hvað það er samt sem, þú veist, það verið að myrða fólkið þeirra í stórun stíl og að þurfa að spila eftir einhverjum leikreglum og sitja á fundum og endurtaka sig í sífellu og enginn hlustar. Hvað, þú veist? Við lifum í samfélagi sem að einhver leiti er verið að normalísera þjóðarmorðið
Og eða þá að horfa fram hjá því. Og einu sem maður getur gert að fara, að marsera í London og fer maður, marsera í London, dreif einhverju efni, skrifa einhverjum, það er það sem fólk reynir í Breitlandi að skrifa sínum, sínum þingmönnum, en og kaupa ekki vörurnar, ég er bara með, no thanks í símanum og passa sig á því, það er ekkit Coca-Cola á heimilinu lengur. En þetta er, hvað getur maður annað gert? Ég ætla bara að segja eitt. Hópurinn sem er búin að standa inn á vaktina fyrir utan stjórnarráðið eða fyrir utan utanríkisráðuneytið, þegar ég dáist þessu fólki. Og ég veit að Íslendingum er oft mjög illa við svona hávær mótmæli, en ég ætla bara að segja, ég dáist þessu fólki og þau eru réttu megin sögunar. Það er bara þannig. Það er, ég nefndi stundum að ef maður í göngu niður Laugaveginn undir Parísarfánanum, að þá er krafan eiginlega að ofbeldi verið stöðvað, sem er krafa alþjóðlega dómstóla. Allar kröfur hópsins eru sömu og alþjóðlega stofnan og alþjóðlega dómstóla. Það eru vel að stjórnvöldin okkar og stjórnvöldi í okkar heimsluta sem eru í andstöðu við það. Það er nefnilega mál. Fólk verður að átta sig á því þeir að horfa á þetta og heldur að mótmælunum séu einhvern veginn að raska einhverju. Það eru vel að stjórnvöld sem eru að raska þessu. Sem er ekki að uppfylla Hávara fólki fyrir utan ríkisstjórnarfundin er að halda reglu í okkar heimsluta. Svo bara til Reykjavíkurborgar vil ég segja bara upp með fánana. Það er ekkert mál fyrir Reykjavíkurborg að taka af skarið og til dæmis gefa það út eins og var ætlunin og svo var horfið frá því að versla ekki vörur frá Ísrael. Það er hægt. Við getum þetta. Það er svona smá skref sem væri hægt að taka. Af því Reykjavíkurborg hefur ekki kannski sama, international exposure eins og landi sjálft, en Reykjavíkurborg, Og það skiptir máli vegna þess að í svona þegar verið að færa til eins og skiptir máli þingmaður sem stendur upp og talar og það gefur öðrum færi á að gera það. Þess að skiptir máli hvað hver einstaklega gerir og hvað hver einasta stofnun gerir. Þess að það vona ég einhver bara hreinlega taki þetta mál dagbjartar og tali þetta byttu, nei. Þetta stenst ekki skoðun, það sem þú ert að segja. Annarkvort erum við samkvæm sjálfum okkur eða ekki og hvar ætlum við að vera. En forsendurna nefnilega sem hún gaf að þá getur við ekki hjálpa börnunum á Gaza, mér fannst þetta ekki credible ég veit að það eru ólíkst, það eru önnur stjórnvöld nú heldur voru þegar þetta byrjaði þegar hópur fólks fór og náði bara hreinlega í fólk út af Gaza, en eitt sem ég langaði líka að nefna að samkvæmt alþjóðalögum þá þegar það er þjóðamorð þá einhvern veginn er það brot á þessum samningi líka ef við höfnum flóttafólki frá sem er undir þjóðamorði. Bara að hafa þá hreinu. Þannig að ætla að fara að vísa einhverjum palestínumönnum héðan núna frá Íslandi þó þeir kæmi gegnum Schengen. Það er brot á alþjóðlegum ef við ætlum að fara eftir þjóðamorðsamningnum, bara að hafa þá hreinu. Helin, takk fyrir að koma hingað í stuttri heimsókninni til Íslands. Gangið vel í þínu störfum. Takk fyrir kærlega. En við sittum hérna áfram við rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að átta okkur á þessum heimi. Næsti kafli er eftir augnablik. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Já, nú ætlum við að slá á þráðinn og nýta tæknina, nota Zoom og hringja til Moskvu. Þar er hún Natasja S. sem er skáld, býr á Íslandi og yrkir á íslensku og hefur fengið verðlaun og síðasta bókin hennar Mara kemur í heimsókn. Fjallaður ferð hennar til heimalandsins. Er það ekki rétt hjá mér, Natasja? Varstu ekki að yrkja svona ferðsvip og þú ert í núna til heimalandsins? Já, einmitt. Ég skrifaði hana í fyrra þegar ég var í Rússlandi. Það var í rauninni, ég var að skrifa önnur bók en af því að mér fannst það svo athyglisvert að vera hér eftir svona langan tíma. Þannig að ég byrjaði að yrkja ljóð líka og að lokum var þetta ný ljóðabók. Og bókin fjallar að einhver leyti það hvernig það er að vera Rússi eða rússneskona í dag undir þessum atburðum og hvað þetta áhrif hefur á þig og sjálfsmynd þína, samskipti við fjölskyldu og föðurland eða móðurland, þetta ekki móðurland. Já,
Í rússnesku það bæði í rauninni. En ég held núna það miklu meira að nota svona móðurland eins og eitthvað sem maður á að vernda, svona móður. Þú komst hingað í spjall til mín þegar bara stuttu eftir innrás Rússa í Úkraínu og ég man alveg eftir þessum samtölum að því að það var svo merkilegt að bara horfa á þig og hlusta á þig, tjá þig hvað þetta hefur mikil áhrif á fólk þegar að allt í að því kannski það þannig að svona föðurland eða hvað maður kemur, maður kannski ekki mikið að hugsa þetta og kannski átta sig ekki alveg á því hvað þetta í persónum hans og hvar það liggur og eitthvað fleira. En það var svo merkilegt að tala við á þessum tíma að allt í einu átta með sig á því hvað þetta raunverulega djúpstætt og hvernig þetta blandast mikið bara inn í blandast bara mikið inn í persónum hans, móðurlandið eða föðurlandið. Kom þér þetta óvart þarna eftir innrásina hvað þú ert mikill Rússi og hvað það var erfitt að vera Rússi undir þessu kringumstæðum? Já, ég var líka svona velta því fyrir mér daginn. Ég var eitthvað að tala með vinkonu og við fórum yfir svona gamlar myndirnar mínar og ég sýndi henni mynd af mér svona í mars 2022 og ég var bara næstum því 20 kíló minna en ég núna og hún var bara, varstu ekki að borða neitt? Og ég sagði, nei, á því tímabili var ég ekki að borða mikið og hún bara, nú af hverju? Ég bara, þú veist, af því að það var innrás í Úkraínu og hún var bara, og hvað þá? Og hún býr hér og ég hugsaði að hennar upplifun var bara allt öðruvísi og kannski það mikið af fólki sem upplifið þetta ekki eins mikið hrylling eins og það var. Ég veit ekki af hverju, kannski út af mismunandi fréttum sem við erum að lesa. En samt, já, ég held minn rússnesk hlið var svolítið stærri eftir innrás og mér finnst svolítið mikilvægt núna að vera hér. Ekki bara út af fjölskyldu og ástæðum en líka bara mig langar að sjá það, mig langar að skilja það og það búin að líða 3 ár og svona margt hefur breyst kannski, allavega fólk búin að venjast því en já, það svolítið orðin stærri partur af mér en það var kannski. En þetta líka persónulega erfitt býst ég við að þú ert kannski ekki með sömu svona afstöðuna til þessar innrásar eins og fólki sem býr í Rússlandi og hluti af því samfélagi ekki með annan fótinn úti eins og þú og það fólk sem nákomiður, þannig að þetta svona mál sem kannski ekkert svo auðvelt að ræða við fólki sem maður elskar? Ég bara geri það ekki lengur. Það meikar engin sens. En ég heyri svona af og til að fólk byrja að kalla þetta stríð. Það eru margir sem vilja þetta ljúki. En ég held þau að kenna samt svona Bandaríkin eða Úkraínu eða einhver annan. En ég allavega sér engin fólk sem hrifin af þessu, sem vilja þetta haldi áfram, allir vilja að þetta ljúki sem fyrst, sem gerist við miður ekki. En já, foreldrar mínir til dæmis, þau eru bara alltaf að horfa á fréttir og ég veit hvað þeim finnst það og þau vita hvað mér finnst það og við bara ræðum það ekki, af því að við munum bara rífjast og það meikar engin sens að rífjast. En að því að ég var svona að tala að hvað föðurlandið eða móðurlandið bara stór hluti af
svona sjálfsmyndmanns og kannski meira á Íslandi heldur en í Rússlandi því að ég held að sé meira þegar maður hluti af einhverju smáþjóð, allavega tekur maður eftir því að maður hittir Íslendinga í útlöndu sem kannski búið þar í 20-30 ár, að þeir fara að tala íslensk málefni og ætla að fara að lækna Ísland bara eftir 3 mínútur í samtalið. Þannig að það er mjög ríkt í Íslendingum að vera Íslendingar og vera með svona sama ábyrgð á hópnum einhverjum hætti. Varðandi þetta þegar út af svona stórri þjóð eins og rússnesku þjóðinni sem með gríðarlega menningu og áhrifaríka menningu sem haft áhrif langt út fyrir Rússland. Maður heyrt svona talað það undanfarið að þetta sé ofbeldismenning, að það sé inngróið einhvern veginn í rússneska þjóðarsál og rússneska menningu, svona yfirgangur og ofbeldi. Og þetta heyrir maður frá kannski fólki sem býr í Eystrasaltslöndunum og Finnlandi sem bara vant í að horfa á austur og horfa á ógn þaðan. Hvað hefur þið farið í gegnum eitthvað svona endumat á því að hver svona essensinn í rússneskri menningu? Hver svona kjarnin í íslenskri menningu? Getur það verið að í rússnesku menningu sé einhverjir þræðir sem eru bara ekki góðir, sem að ýta undir það að Putin tekst að fara fram með þeim hætti sem hann gerir í dag? Mér finnst svolítið erfitt að segja að menning ofbeldisfull. Að segja fyrir mér menning allt öðruvísi en pólitík. Og pólitík ofbeldisfull en ekki kannski menning. Eða ertu að meina svona mentality kannski? Já, það það sem maður heyrt frá fólki sem býr í Finnlandi og Eystrasaltslöndunum. Þú kannast nú við þetta. Það sem bara verið að dímonísera Rússa eins og að það sé eitthvað að rússneskri þjóðarsál sem veldur því að hún fer með ofbeldi gagnvart öðrum þjóðum. Ég ekki haldið þessu fram, Natasja, ég bara að spyrja, þú veist, hvernig þú metur þetta. Ég hef áhuga að vita hvernig að lifa sem hluta menningu og kannski innan ríkis, þar sem að maður bara mjög ósáttur við stefnuna, mjög ósáttur við það sem dregið út úr menningunum og lagt áherslur á. Hvort að það valdi því að maður sjálfur fer í svona endurmat á því hvers, þú veist, gildi þeirra menningar sem inn í beinunum á manni? Ég held stór partur af því einmitt demonisering. Af því að þú veist, þegar maður hér, þá myndun bara allt öðruvísi. Sérstaklega í Moskvu eða Moskva ekki þannig séð Rússland af því að þú veist, í litlum borgum og bænum það kannski öðruvísi en allavega svona í stórum borgum lífið bara heldur áfram og víst það svona mikið ofbeldi en það kemur frá ríkisstjórninni niður. Ég myndi ekki segja að þú veist fólk ofbeldisfull. Það víst það að hluta til en ekki eins mikið eins og það tala myndi ég segja. En á sama tíma þegar maður uppvaksin með svona ofbeldi sem maður sér í sjónvarpinu alla daga, þú veist, og heyri fréttir og þetta víst hefur áhrif. En fólk bara fólk og það vingjalegt og þú veist, vil lifa sínu besta lífi. En allavega svona, ef maður horfir á sjónvarp, það ofboðslega mikið svona lokka þættinum þar sem allir bara búm, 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 drepin og þú veist, alls konar sem mér finnst ekki ofboðslega sniðugt að hafa í svo stóru magni og það svona kynslóð foreldra okkar sem mjög hrifin að horfa á þetta. Sérstaklega kvöldin þegar maður kemur heim úr vinnu og svona borðar kvöldmat og horfa á sjónvarp, það bara ofbeldi í sjónvarpinu í rauninni. Þannig séð myndi ég segja að það svona hluti af menningu. En það samt svona líka hluti af áróðri. En menning líka miklu stærri og núna það mjög margt sem að gerast. Það mikið af fólki sem að reyna að gera eitthvað gott sem lenda í fangelsi eða eitthvað sem líka hluti af ofbeldi en það samt ekki
hluti af menningu, myndi ég segja. Já. Það hefur verið svolítið svona spenna í kringum rússneska menningu og margir rússneski listamenn hafi ekki fengið að raunverulega spila eða koma fram í vestrinu. Það var núna fyrir 2 vikum voru tónleikar hjá Sinfóníunni þar sem að var fiðluleikari kom, ungur Úkraínumaður, fæddur í Kharkiv, Dmitri Udivichenko, sem að spilaði fiðlukonsert eftir Tchaikovsky. Og mér fannst það einhver leyti merkilegt að hlusta á það því að Úkraínumenn og Rússar deila náttúrulega stóru leyti sömu menningu þó að séu mikið kappsmál í það að rjúfa þarna á milli. Og mér fannst svona eitthvað fallegt við að hlusta á þetta því að verða að segja það. En mér langar að spyrja í því samhengi, verið að ræða það í Rússlandi, þessi svona aðgreiningu eins og í Úkraínu frá rússneskri menningu, verið að tala Úkraínumenn sem hína eða gera ólíka eða lögð áhersla á svona sameiginlega sögu eða hvað Úkraína í hugum Rússa í dag? Ég held fyrir þau sem svona að hlusta á fréttir, það sem ég heyri frá þeim að Úkraínumenn hata Rússar, hefur alltaf hatað okkur og bara svona. Og þetta bara svo öðruvísi narratíva eins og það var áður en innrásin hófst. Sem þýðir að það bara mjög auðvelt að stjórna fólkinu gegnum fréttir og fólk sem kannski ekki vön að hugsa sjálf. En það ekki mikið, þú veist, ég held fólk yfirleitt bara þreytt af þessu og ég held það líka svona von að Trump mun laga það. Trump frekar vinsæll hér, apparently, og allir svona vona að hann mun laga það, en það ekki mikið tala það. Það vist hættulegt fyrir þau sem á móti og þau sem ekki á móti. Þú veist, það búið að líða 3 ár, þau hafa eitthvað annað að segja aðra hluti. En maður hlýtur að vera í svolítið miklu vanda ef að von manns Trump. Ég bara veit ekki. Ég reyni ekki, ég ætti von að þetta mun klárast þegar þau byrjaði að tala saman en nú ég bara hætti að fylgja fréttir. Og vona ekki neitt. Já. En við vitum að í Úkraínu rússnesku mælandi fólk og einkum í austurhlutunum og það hafa verið mikil tengsl á milli þessar landa. Fyrir 2 árum þá talaði ég við menn sem að búa annar Úkraínumaður og hinn Rússi og þeir gátu í hvoru landinu verið. En ég býst við að í svona gegnum tíðina þá hefur tengsli verið mikil og það séu töluvert af fólki sem frá Úkraínu sem býr bara í Moskvu til dæmis. Fólk hefur gifst á milli og fleira. Heldur það sé erfitt að vera Úkraínumaður eða vera Úkraínumaður og í Rússlandi í dag? Ég held ekki. Ég held þau sem hér völdu að vera hér og ég held ekki að það erfitt fyrir þau. En það fer eftir því hvenær þau fluttu hingað. Við til dæmis með nágranna í húsi þar sem foreldrar okkar búa, foreldrar mínar. Þau frá Donetsk, þau búin að búa hér í 20 ár og þú veist, við bara með fín samskipti. Þau fara þangað held ég af og til, en þau svona pró-rússnesk, gott fólk, þú veist. Þegar ég fer yfir landamæri, ég tek eftir því að ef manneskja með ukrainska vegabréf, þau alltaf að fara í svona sérherbergi og svona tala meira. En þannig að það svolítið erfitt að komast inn. Þau spurt mikið og smá vesen,
en ég held þau sem eru ekki pró-rússnesk mun ekki fara hingað. En þú ert í Moskvu í svona persónulegum erindum. Þú býrði á Íslandi og yrkir á íslensku og ertu íslensk? Ætlar að verða íslensku ríkisborgari eða ertu orðin það kannski? Jú, ég orðin í desember í fyrra. Það gaman að því. Þannig að þú kemur aftur til Íslands, regnaru með? Jú, ég ger það. En að því var að spyrja hvernig verður að vera úkrænumæður í Rússlandi, þá kemur að því hvernig er að vera rússi á Íslandi og þú lendir náttúrulega í mönnum eins og mér sem að rétt næra að segja halló og fer svo að tala við Rússland, þannig það er svolítið mikil byrði að vera með þetta út af þessari stöðu. Ertu orðið þreytt á því að vera rússi vestamegin? Jú, ég svolítið þreytt á því. Ef ég væri ekki að tala með hreim, þá væri það kannski auðveldara. En ég held það er ekki bara að vera rússi, heldur líka innflytjandi, af því að þessi spurning hvaðan ertu, þú talar svo góða íslensku, það bara fylgir hver einasta, þú veist, samtali með nýju manneskju og það er bara þreytandi. Ég sér ekki mig sem rússi, sem innflytjandi. Ég sé mig sem kona, sem rithöfund, sem manneskja, sem sportdreka, þú veist, en ekki sem þjóðerni mitt. Og ég er rússnesk bara á Íslandi. Í Rússlandi ég er bara venjuleg manneskja og það er mjög næs að vera mjög venjuleg manneskja. Þú veist, þegar ég fer til læknis, enginn spyr mig hvaðan er ég. Og það er bara mjög svona fersk. Já. Ég skil vel hvað þetta segja. Dóttir mín, hún er frá Tógó, ættleitum hana þegar hún var unga barn og svo hefur hún farið til Tógó eftir þetta og það er bara léttir á flugvellinum að vera orðin ekki sá sem allir horfa á eins og er raunin hér að þú ert blökkahörund og fá að vera bara hluti af hópnum. Þannig að það er sambærileg tilfinning sem þú færið þegar þú ferð til Rússlands að fá að þurfi ekki að vera rússi. Einmitt. Og það er líka það er mjög margir innflytjendur í Moskvu allavega, mikið af fólki frá Uzbekistan, Tadjikistan, mikið af Kínverjum. Ég byrjaði að fara í svona nálastungur og það er Kínverjar sem tala mjög góða rússnesku og ég er svo hissa, ég næstum því spurði, þú veist, hvað er þau búin að vera lengi hér og hvað þau lærðu í rússnesku og svona, en ég bara nei, ég ætla ekki að vera eins og allir. Já. Herðu, Natasja, takk fyrir að taka síman. Erum að hringja til Moskvu og gangið bara vel í þínum erindum og ég býst við að það komi þá part 2 af þessari ljóðabók. Mara snýr enn aftur. Þetta verið bíómynd. Herðu, kæra þakkir og bara heilsa öllum í Rússlandi. Takk hérlega. En við setjum hérna áfram við rauðaborðið og erum alltaf að reyna að skilja hennan heim. Næsti kafli er eftir augnablik. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Já, komið í sæl og blessuð. Ég heiti Björn Þorláksson og ég hef fjallað fjölmiðla hér á samstöðinni vikulega allar götur frá áramótum. Í dag ætla ég að ræða við ykkur fund sem ég satt hjá Blaðamannafélagi Íslands í gærkvöld. Það var félagsfundur þar sem fjallað var hvaða lausnir væru út úr krísu fjölmiðla hér á landi, hvað var þar rekstrar umhverfi og svona viðsjá blaðamennskunar. Okkur blaðamannum hefur fækkað mjög hratt og sjálfstæði fjölmiðla er í hættu og yfirburðastaða Ríkisútvarpsins er á margra mati bleikur fíll í samanburði við einkarekna miðla. Það er tekst á auglýsingasölu og fleira. Þannig að rekstrarumhverfi fjölmiðla á Íslandi hefur veikst mjög á undanförnum árum. Og efni fundarins hjá Blaðamannafélaginu í gær var að kynna lausnir þar sem horft til vinnu 70 manns. Fundir fóru fram í mars síðastliðnum á þessu ári.
þar sem 70 manns komu saman til þess að reyna að greina vandan og finna leiðir út úr þessari krísu. Og þetta er sérst í fyrsta skipti sem að þessar mögulegu lausnir eru kynntar og það er allmargt sem vekur athygli í þeim. Það má segja að þetta hafi verið greint niður í 6 þemu af hálfu Blaðamannafélagsins og fyrsta þema er samkeppnisstaða jöfnuð við erlenda tæknirisa og þar er verið að nefna leiðir hvernig við komumst út úr því að ég held að önnur hver króna sem fellur til af auglýsingafé hérlendis núna, hún renni til erlendra tæknirísa, Facebook, Google og svo framvegis, sem þýðir þá það að bara auglýsingafé á landinu hefur minnkað 50%. Það er eitt þemað, svo er hnitmiðar og fyrirsjáanlegur stuðningur hins opinbera við einkarekna fjölmiðla sem er svona þema 2 eins og þetta er núna þá veit í rauninni enginn með fjölmiðlastyrki hvað fólk fær frá ári til árs og svo framvegis og alls konar óvissa í því sem náttúrulega hlýtur að gera það mjög erfitt að reka fjölmiðla. Nú það er bætt aðgengi framsetning og varðveislu opinbera upplýsinga, vitundarvakning hlutverk fjölmiðla og vernd blaðamanna og mikilvægi blaðamanna og svo er talað samstarf fjölmiðla fyrirtækja og ritstjórna, aukið samstarf blaðamanna á millum. En svo tillaga sem að mér fannst persónulega áhugaverðust og ég ætla að byrja á að ræða hér við viðmælanda minn sem að er þrautreyndur í fjölmiðlabransanum. Það er hvort það kunna koma til greina að RÚV hætti eða takmarki starfsemi auglýsingadeildar og minnki sölu auglýsinga en tekjur af auglýsingasölu RÚV þær renni í sjóð til stuðnings einkareknum miðlum eða renni, einkareknum miðlar fá í rauninni ávinningin af auglýsingasölu RÚV og þetta er svona fyrsti umræðupunktur sem að gæti verið gaman að spá í og ef þið viljið lesa meira til ykkur meira þetta þá er frétt þetta núna á samstöði.is því við skrifum líka fréttir, við erum ekki bara útvarp og sjónvarp og viðmælandi minn til þess að ræða þetta og fleiri hugmyndir er ykkur að góðu kunnur, hann heitir Gunnar Smári Egilsson. Sælublesaður. Hvað segirðu bara svona sérstaklega þetta með auglýsingasöluna hjá RÚV ef við byrjum á því, heldur þetta sé raunhæft að ríkisútvarpið og stjórnvöld sjáu vit í því að þetta geti verið staki mengi þess að sætta einkamiðlana og minnka forskotið á milli RÚV og einkarekinna miðla? Já, sko, þessi tillaga hún er svona viðbragð við svona, ég myndi segja bara raunveruleikanum og þú tekið eftir því að það eru þessi krafa að RÚV fara auglýsingamarkaði er gömul og hefur svona ákafinn í henni hefur svolítið aukist á þessari öld og eftir hrun þegar svona rekstrar grundvöllur fjölmiðlana hefur brostið. En hann er ekki mjög víðtækur. Þú heyrir það í umræðinni að það koma menn og segja að RÚV verður að fara auglýsingamarkaði, soga sér til sína auglýsingarnar og skilur hérna eftir svanga. En til dæmis auglýsingastofur og þeir sem er að vinna í auglýsingabransunum og auglýsendur hafa ekki tekið undir þetta vegna þess að þeir vita að ef að RÚV hættir að selja auglýsingar að þá er ekki gefið að það fé fari til annara vegna þess að auglýsandinn vill vera það sem að eru flest augu og flest eyru og hinn eins og til dæmis Stöð 2 eða sjónvarp Símans hefur ekkert sambærilegt að bjóða og ríkis sjónvarpið og samlesna rásir á hljóðvarpin og svona þetta er ennþá öflugir auglýsingamílar. Þannig að þarna kemur til að sem er eiginlega að reyna að sko taka þá bara peningana en að halda áfram að selja auglýsingarnar þannig að RÚV svona sáttatillaga. Þá getur þú velt í fyrir þér ef þú hefur staðið en í rekstri. Auglýsingadeild RÚV, hún heldur áfram að selja auglýsingar en fyrirtæki sem þeir vinna hjá nýtur ekki ávaxtan af því þá er það ekki víst að það verði þú veist, auðvitað má finna lausnina þegar ég var að hlusta á því þá fór ég bara að hugsa það, þú veist, hvernig á þá samband frjálsra fjölmiðla að reka auglýsingadeild RÚV og selja hann inn eða á bara ég aftur mig ekki alveg á þessu en þetta það sem ég er bara að benda á, ég hef ekkert sérstaklega skoðun á ykkur lausnin
að hún hljómar undarlega þessi tillaga, en þetta ástæðan. Að það, ef að RÚV myndi bara hætta að vera auglýsingamarkaði, að þá myndi kannski meira en 50% af auglýsingafénu fara til stóru tæknirisana. Því að það er lang líklegast ef að RÚV hættir auglýsa, að ég hugsa bara meir en helmingurinn færi bara í Google og Facebook og félagar. Það hefur verið talað bara hreinlega aumingjaskap stjórnvalda að breyta ekki skattaálögum eða einhverju fyrirkomulagi þannig að þetta fari ekki allt úr landi meira og minna. Skattleggja það. Já. Skattleggja Google og Facebook hér. Já, því það bara hægt með einföldum frumvörpum, skilst mér. Og þú manst þegar við vorum að byrja í þessum bransa, þá voru náttúrulega auglýsingatekjur verulega mikilvæg stóð í rekstri fjölmiðla. Já, auglýsingatekjur var forsenda fjölmiðlunna eins og við þekkjum hana. Og það gerist bara með þeim hætti að fyrst fjölmiðlun fyrst og fremst kannski áskrift, svo náttúrulega einhverjir sem að gáfu bara blöðin sín, en fyrst og fremst var þetta selt. Svo verður við getum svona búið til svona einfalt dæmi að þeirra verða fólksflutningarnar í borgirnar og fólk flýst í borgirnar og það byrja svona að verða til svona massamarkaður. Þú veist þegar það þarf að selja öllum þvottavélar og selja öllum sólarlandaferð, að þá verður það býr til massamedjuna. Að þá koma peningar inn sem að fara undir gömlu miðlana og umbreyta þeim algjörlega. Til dæmis á hápunkti Morgunblaðsins, segjum kannski svona 1990, af því að Morgunblaðið byrjar að fá þennan sess kannski svona á 7. áratugum, en svo bara hægt og bítandi deyr allt frá þeim og þeir sita bara uppi og auglýsingamarkaðurinn í blöðum, að þá held ég hafi verið nálægt 70% af tekjunum hafi verið auglýsingatekjur. Já. Og þannig að svo hverfa þær af ýmsum ástæðum. Morgunblaðið getur sjálft kennt sér að þeir eru fóru að gefa fréttir á MBL og hafa ekki viljað að hætta því. Þú voru að reyna það tókst eftir daginn, að þá byrjaði að loka fleiri fréttum. Svo dróðu þeir að strax aftur í land, að því að þeir eru svona hálfuleyti áróðustöð og þess vegna vilja þeir fá dreifingu og þeir eru að reyna að afla tekna frá lesendum með því að neyða þá til þess að vera áskrifendur, eins og formið alls þar í kringum okkur. Það er allir í Skandinavíu stóru netmiðlarnir frá gömlu blöðunum, þetta allt lokað, þetta bara fyrir áskrifendur. Og það hefur engu dott í huga að fara þessar leið á Íslandi, Mokkinu var að reyna þetta, en svo þið með vísið þarna, sem að meðan að vísið opinn, að þá með því að loka hjá sér, að þá minnkar Mokkin sig og kannski komast ekki út úr þessu, en með því að fara að gefa fréttir þarna seinta á 10. áratugnum, að þá byrjaði Mokkin að grafa undan og svo náttúrulega fréttablaðið og fríblöðin svona íttu enn frekar á eftir því. En ég myndi, að því að Mokkin mun örgulega kvarta yfir fríblöðunum og svona, en hann afgerandi gerandi í því að fara að gefa fréttir. Þessi áskrift sem þú segir að erlendir miðlar hafi tekið upp, þetta eru ofta ekkert stórar fjárhæðir, en það sem, þú ert kannski að borga $2-5, 10 max, held ég, og þannig að þetta munar þig ekki miklu, þína eigin pingu, en þetta getur haft allt að segja bara lýðræðislegar varnir og fjölbreytta fjölmiðlun. Og mér finnst ágætt að bara við rennum okkur aðeins úr þessu áður en við förum yfir aðra lausnir, að rekstrarmódel samstöðvarinnar, það væri náttúrulega engin samstöð í loftinu ef við hefðum ekki náð að telja nokkrum hluta landsmanna trú það að samfélaginu væri betur borgið með því að menn væri að borga 2.750 krónur eða hvað 2.750 krónur. Það samstöðin svona, ég stundu sagt þetta sé business model bandaríska kristniboðstöða. Við bara berum út boðskapinn og látum baukinn ganga. Og það er svona upp að einhverju marki sem getur þetta. Ef við ætlum að fara að skref nær því sem er algengast, það er sérst að innheimta áskrift af áhorfendum, þá myndum við loka hlut af dagskránni og hún væri bara fyrir áskrifendur. Og við erum svo sem að skoða það og ég meina þetta er flókið og erfitt að búa til einhvern svona rekstrargrundvöll undir fjölmiðla. Það er allir í heiminum
að klóra sér í kollinum og leita að þessu og enginn eiginlega fundi lausnina. Nei, þú hefur meira einbeitt þér að því að fjölga áskrifendum heldur en auglýsingatekjum hefur maður líka tekið eftir. Já, það bara bundið því að það er svo erfitt að byrja á því að selja auglýsingar því að þú þarf svona eiginlega veðja á það að það sé hægt og þú ræður einhvern mann í því að selja auglýsingar og svo getur alltaf rent í því að það bara gangi ekki og þá ertu búin að vera að borga eitt stöðugildi sem að þú veist, ég bara litið svo á að við höfum ekki leyfi til þess að safna fé hjá almenningi og eyða því í laun hjá auglýsingamanni sem að skilar ekki tekjum. Þetta skref sem að það er svo erfitt að stíga það og því að við erum ekki með hlutafé eða áhættufé í rekstri þessum að ef við værum svona venjulegt fyrirtæki að þá myndi einhver leggja til hlutafé og þá myndum við nota það meðal annars til þess að byggja upp auglýsingasölu sem að væri kannski rekið með tap í hálft ár en myndi skila hagnað í framtíðinni en við höfum bara búið mikið við þann raunveruleika að geta verið með svoleiðis framsýni af því að við höfum ekki hlutafé. Nei, en frá þeim tíma sem að þú hefur starfsemi samstöðurinnar finnurðu fyrir því að rekstrarumhverfið sé enn verra núna heldur en bara... Við erum náttúrulega ekki beint í þessu rekstri sko. Ég bara fylgist með öðrum fjölmiðlum. Það eru fjölmiðlar til á netinu, ég sá að heimildin keypti innan gæsalappa Mannlíf með því að reyna að ýta einhverjum stoðum undir auglýsingasölu af því að maður sér það alveg heimildinni sjálfri að það er engar auglýsingar þar. Það er þessi Brimborg sem er alltaf á heimasíðunni og það er sára litlar auglýsingar því ég er svona gamall blaðamaður og horfi á blaðið þeirra. Ég sé það nú ekki oft sko. En auglýsingarhlutfallið er þannig að ég hefði aldrei gefið út blað með svona lágu auglýsingarhlutfalli 1990 til dæmis. Þú veist það er bara að því að þegar þú ert með svona blandað, annars verður áskrifendur og hins vegar auglýsendur, þá er svona eitthvað svona samkomulag, þú ert til að borga, cirka þetta fyrir þetta og þú ert vanur því að auglýsendurnir borgi á móti þér, að þú veist við erum með svona kaldhæðni í þessu, þú borgar mér áskrift, ég fer og sel honum augunin og það niðurgreiðir þjónustuna sem að þú færð og þannig að auglýsendin borgar kannski helmingin í svona götublónu sem við vorum með í gamla daga, svona eins og pressun og svona, þá var kannski auglýsingatekjurnar svona þriðjungur, mokkanum 70%, þetta er svona gætt mokkinn verið stærri og með meiri þjónustu og svona. Þannig að þetta var samkomulagið. Og það sem við stöndum frammi fyrir í dag er að auglýsendurnir hafa dregið sér tilbaka og farið annað. Og við lifum í einhverju samfélagi þar sem að segjum að maður hafi bara einhver svona tilfinningu fyrir hvernig hlutin er þetta að vera og við erum aldrei upp í þessu samfélagi. Þá höfum við svona tilfinningu fyrir því að auglýsingamarkaðurinn sem ætti að liggja undir íslensku fjölmiðlum væri svona 20+ miljardar. En hann er það ekki, hann er bara 10 eitthvað, guðma þetta hvað, ég kann ekki alveg tölunar. En hann hefur helmingast. Og þá er fólk eitthvað, rosalega fjölmiðlarnir eitthvað lélegir og skilur ekkert í þessu sko. En það er bara búið að draga tilbaka og senda út í heim stóra peninga. Og þá er það sem að þessi hópur er að reyna að svara. Hvernig við að mæta því? En því ég tók dæmi með Mannlíf og DFF sem eru netmiðlar sem eru að reyna að lifa á auglýsingum. Að ég allir DFF með svona, DFF er með töluverða dreifingu á netinu. En þeir fá kannski svona eitthvað sem er kannski 4 stöðugildi. Og þar situr bara eitthvað fólk algjörlega sveitt við að búa til eitthvað svona clickbaits til þess að halda vélinni gangandi og einhverju hamstrahjóli. En það er ekki fjölmiðl, þú getur ekki þróað neitt, þú getur ekki hugsað það, hvernig miðlinn þarf að vera, þú getur ekki hort til lengri tíma, þannig að maður veldi fyrir sig til hvers vera að þessu sko. Það er ekkert annað og þá kem ég aftur að MBL og Vísir sér seinna. MBL náði fyrst afgerandi stöðu á netinu. Ég held að það sem er líka graf undan mokkanum og félögum, það er að þeir selja auglýsingarnar allt og lágt. Og ég heldur að við seltar á svona lágt til þess að forða því að yrði til samkeppni á móti þeim. Þannig að þú ert drottnandi stöðu á markanum og þú selur auglýsingarnar lágt og það getur hljóma svona, eitthvað skrítið. En málið er það að sá sem kemur inn og er kannski með 20% af lestrinninum, hann fer inn og selur, þannig hann þarf líklega að selja innan við helmingnum. En að því að þú ert svo lágur, þá getur hann aldrei lifa af þessu. Þannig að það verður aldrei til neinn samkeppni. Og MBL og Vísi, og þú sér bara að þú skoðar þessa vefi og berð það saman við vefi í útlöndum, það er bara allt og mikið af auglýsingum þarna.
af því að þeir eru komin svo langt við að selja, þeir eru að selja, þú veist, einhverjum sem á bara kannski eina efnalaug eða þú veist, eitthvað svona sem átti valla efni á að auglýsa í mokkanum í Galanda og voru kannski að kaupa auglýsingar í svona dagskráni á Akureyri og einhverjum svona ódýrari miðlum. Þetta allt komið inn á forsíðu hjá MBL og Vísi, þannig að þau eru líka, og kannski neyðastu til þess núna í seinni árum, en þess að samkeppnin við Google og Facebook og félaga, hún er svo mikil að þeir geti ekki haldið verðinu uppi. Þannig að bara auglýsingamarkaðurinn sem að gaf fjölmiðlum þetta power hérna í gamla daga, hann hefur bara svikið okkur og þá verðum við að setjast niður sem samfélag og segja býttu eigum við að láta lýðræðisumræðina bara glutrast út fyrir þetta. Er möguleiki að við getum gert fjölmiðlana great again? Ég held ekki. Varla. Þá það spurningin og þetta finnst mér vera svona hluti af þessum svona hugmyndum. Af því að það er ekki, ef að þú ætlar að búa til eitthvað og hérna Samstöðin er náttúrulega bara eitthvað fenómen á Íslandi, bara eini fjölmiðli sem hefur verið búin til, ég veit ekki síðan hvenær, líklega síðan að ég startaði Fréttablaðinu. Og vegna þess að það er eiginlega bara ekki hægt. Og ég meina, nei, það er þetta mannstu þegar kjarnin var að byrja á svona. Já. Og það var svona hugmyndum að það var hægt að búa til, ef við búum til fjölmið sem var svona jafn góður og svona Sunday supplement með sunnudagsútgáfum, millistéttablaðana var svona 7. áratugnum, bara vandaða blaðamennsku, að þá hlýtur það að vera þannig að samfélagi kom tilbaka. Það vantaði í það að á þeim árum komu auglýsendur og borguðu 2/3 á móti áskrifendum. Þannig þú getur ekki safna áskrifendum og fengi bara 1/3 og ætlaði að veita þjónustu eins og sett með 3 meiri tekjur. Þetta er bara búið. Og þá þarf samfélagið svara, sem að þú ert líklega að tala um. Hvað eigum við að gera? Hvað eigum við að gera? Sko, mér heyrist á þér að þú sért alveg sannfærður að áskriftir séu svarið og að þetta hafi kannski verið einhver miskilningur að fréttir og vöndu dagskrárgerð og mikilvæg fjölmiðlaþjónusta að við létum markaðinn einan, auglýsingamarkaðinn einan þetta. Þá getur spurt á móti, sko, áttið þú ekki þátt í að grafa undan þessu með Fréttablaðið? Já, en því að þú sagðir að ég hefði verið á því að vera áskriftin. Ég var að tala hann út frá mokkanum og var að segja að það hefði verið leiðin sem að þeir átt að fara. Þannig með því að hafa fréttirnar ókeypis á MBL að þá gróður sína eigin graf. Ég hins vegar er svona eins og við erum með efnið okkar opið og ég tók þátt í að stofna Fréttablaðið sem var fríblað til allra. Sko, því ef að þú lokar fjölmiðlunni inn í áskrift, segjum þegar við byrjum með Fréttablaðið, þá var mokkinn bara á hápunkti sínum, hann fór í annarkvert hús og bæði dreifing auglýsinga og dreifing umræðu og dreifing frétta fór bara í annarkvert hús. Þegar við komum síðan og dreifum í hvert hús, að þá bara fann maður það bara, hvað breyttist. Og ég ætla bara að taka dæmi eins og ég sé að mikla það sem við gerðum á ritstjórninni. Manstu eftir BT-tölvum sem var að selja svona ódýra tölvur sem er svona fyrirtæki sem er ekki sniðugt fyrir þau að auglýsa hjá þeim sem keyptu mokkan, því það áttum að vera með 50% af þeim sem eru betur settir. Var ekki gulur litur í auglýsingunum? Mús, alltaf. Þeir sem að kaupa mokkan eru 50% þeirra sem eru betur settir. BT-tölvur eru vörur fyrir hinn. Þannig að BT-tölvur var eitt af fyrirtækjunum sem fyrst kveiktu á því að auglýsa í Fréttablaðinu. Þegar þið gerðu það fyrst, þá var útsala hjá þeim og þá voru þeir í Skeifunni og röðin í útsuluna náði 2 hringi í kringum búðin. Og hann sagði mér það, sá sem að rækja þetta. Viðbröðin við auglýsinginni voru bara unbelievable, af því hann hafði auglýst í mokkanum og þá var hann að tala inn í hóp hinna betursettu. Svo náði hann til hinna líka. Það var bara allt annað umhverfi. Og þetta verður við að hafa í huga þegar við erum að byggja fjölmiðla. Þess vegna eigum við að verja til dæmis RÚV sem er opið. Og RÚV verður náttúrulega að hegða sér þannig. RÚV má ekki hegða sér eins og sé að tala til hinna betursettu í samfélaginu. Sem það hefur gert undanfarið. Þeir verða að tala við hinna, því að RÚV lætur teima sig í að vera svona eins og millistéttablað á 7. áratugnum eða eins og mokkin eða eitthvað. RÚV á þvertamóti að vera alþýðlegt, það er bara lykilatriði. Því að áskriftin inni betursettu munu sjáum sig sjálf
og líka fyrirtækin. Við erum með fyrirbrigði hérna eins og þessi viðskiptablaði sem bara fyrirtæki bara henda inn einhverjum auglýsingum og auðvitað hefur það kannski einhver gildi og þetta auglýsa fórstur á bílinn eða eitthvað svona, dýra bíla eða eitthvað, þá er það kannski ágætis auglýsingamiðl, en þeir henda inn peningum til þess að halda þessu gangandi og þú sérð bara hvernig blaðið þetta meira og minna nafnlausir pistlar til þess að ráðast á þá sem eru að vefengja auðvaldið. Grafa undan stofnunum eins og samkeppnisstofnun og bara öllu. Þetta bara áróðisrit. En fólki sem á fyrirtækin, því munar ekkert halda þessu gangandi. Nei. Þannig að þetta mun sjá sig sjálft. Það sem við eigum að hafa fyrst og næst áhyggjur af að svona megin þorri almennings. Mun hann hafa aðgengi að einhverju fjölmiðlum? Mun hann hafa aðgengi að einhverju lýðræðislegri umræðu? Það er það sem við ættum að hugsa Og gallinn, af því að nefndi auglýsingarnar og viðskiptablaðið, gallinn við núverandi kerfi sem að segir við getum ekkert farið að sirka út hverjir eru góðir eða nýtsamir fjölmiðlar, við bara það sem að þið eigðið í ritstjórnarkostnað, við hendum 25% á móti ykkur. Og þá er það fyrirbrigði eins og viðskiptablaðið sem að fær hellinga auglýsingafé, við fáum ekkert af því, það er ekki, ríka fólki er ekki að styðja okkur. En ríki kemur og bætir það, þannig að stórfyrirtæki sem auglýsir viðskiptablaðinu, ríki kemur með 25% á móti. Og ég sé ekki tilgangi, Nei. Ég myndi frekar tengja þetta bara beint við áskrifendur. Já, að þú myndist á RÚV áðan þá, ég vann á RÚV upp úr aldamótum og mér fannst andi fréttastofunar vera að gæta hagsmuna litla mannsins og hins almenna manns og mér fannst vera svona sá andi að veita auðræðinu sem þá var svona í vaxandi fæðingu getur við sagt aðhald, mikið aðhald og mér fannst svona þróttur fréttastofunar speiklast í því að við vorum það var svolítið punk og róttækt aðhald en framsetningin var alltaf mjög eins og þú manst kurteisleg og það gat verið svona ákveðin áskorun að láta það tvennt fara saman núna finnst mér hinn síðari ár það hefur mér fundist bara í æríkari mæli að RÚV sé bein framlenging á valdinu og sé orðin hluti af þessu establishmenti sem að RÚV ætti á hverjum degi að vera sanna fyrir okkur að RÚV sé best allra fjölmiðla í að veita aðhald og maður hefur velti fyrir sér af hverju þetta gerist á sama tíma og enga rekinni fjölmiðlun væga sagt vex ekki ásmegin við vorum að tala fréttablaðið sem nú er fallið enginn veit nákvæmlega hvað blaðamönnum hefur fækkað mikið en við veitum að þeim hefur fækkað mjög mikið og við veitum að fjölmiðlum er heilt yfir að fækka og þetta lausna mót blaðamannafélags Íslands það hefur augljóslega reynt að nálgast vandan frá ýmsum sviðum ég rétt hefti á því áðan að aukið samstarf fjölmiðlafyrirtækja og ritstjórna það geti skilað einhverju samkvæmt þessum tillögum, það verði aukið og formgert. Eitt er það sem að segir að komið verði á samræmdum mælingum á lestri, hlustun og áhorfi. Og þá fór ég að hugsa þegar þetta var kynnt á fundunum í gærkvöld að við vitum ekkert hvað eru margir samanlagt að hlusta á okkur, horfa á okkur og lesa okkur og til einhver tækni til þess að mæla það því að nú er samstöðun hún er bæði í útvarpi, hún er í sjónvarpi svo erum við með vefsíðu, við erum með fréttir eins og ég sagði þá var ég að skrifa fréttir fyrir í dag sem eru birtar á vefsíðunni er einhver leið til þess að þú getur sagt fólki auglýsendum og kannski áskrifendum hve mikilvæg er við til hve margra náum við Það er hægt að telja klikkin á vefnum Ég held að sé þannig að okkur er dreift þarna til þeirra sem að fá sjónvarpið sitt í gegnum síman fjarskiptafyrirtæki. Ég held að þau allavega einhvern hluti að þau gætu talið það saman. Við getum það er miklu flóknara í sambandi við Facebook að því að það er maður getur séð hversu margir kíkt á þáttinn en maður veit ekki alveg þú veist hvort þau voru að horfa hjá sumum opnast þetta sjálfkrafa og þannig þetta er mjög flókið. Og svo náttúrulega í útvarpi að
Veitum við eitthvað útvarp? Amerikanarnir, þeir fundu upp svona, þú gekkst með penna sem að mældi það hvort þú varst að hlusta á sjónvarpið útvarp og ég held að það sé ekki notað lengur af því að það bara annars konar sendingar en síðan ertu með þetta, já þetta bara rosalega flókið að finna út úr svona nákvæmlega en ein leið bara að spurja fólk og það þú nú verið með umræðum spillingu að mælingar og spillingu eru bara það sem bara fólk spurt, þau voru var við spillingu og fólk sætti sig bara við það að það svona cirka bát niðurstaðan og við gerðum eina svona könnu fyrir ári síðan, rúma ári síðan af því að við, eins og ég var að nefna áðan að við erum með svo lítið fé að við getum ekki verið að kaupa einhverja mælingar sérstaklega því við erum faktískt ekki á auglýsingamarkaði og þá kom í ljós að það voru 12% landsmanna sem að höfðu séð eða hort eða hlustað á einhverja þáttum samstöðurinnar þá vikuna og það var alveg frábær tala sko og við vorum bara 60% af því sem Rás 1 með og vorum við höfum aldrei auglýst neitt og við höfum aldrei sagt frá því að við höfum opnað og við höfum allar sett frá því þannig að það var verið stómtur sjónvarpsstöð þannig að, og þú hefur fundið svo það eitt í þessu sem að þegar maður er búin að vera lengi í þessu af því að hluti að því að vera blaðamaður að þetta svolítið maður fær einhverja tilfinningu vegna þess að þetta svolítið vesen í starfinu að þú skrifar eitthvað og sendir eitthvað frá þér og þú veist ekki alveg hvað tekur við þessu það svo svona hægt og bítandi þá byrjar að fá svona sans fyrir þessu fyrst kannski rugglast aðeins að því að það einhver svona lítill hópur sem alveg rosalega ánæður og þú heldur einhvern veginn að þú hefur slegið í gegn og svo lærir að það kannski ekki alveg þannig en svona smátt og smátt að læri maður á því að eiga við svona sal sem að maður sér hvorkinni heyrir og ég held að hefur þeir ekki komið óvart hvað við förum vilja víða og hvað margir sem að stoppa þig og vilja tala við þig Það hefur gjörsamlega komið mér í opna skjöldu ég geti bara sagt það og með vísan til þess að ég hef verið mjög opinbert andlit RÚV, Stöð 2 allmargir sem þekkja mig þá hefur alltaf verið svona bara það hefur verið samband á milli mín og almenning svo fólk hefur bara labbað að mér og sagt mér svona hitt og þetta en það miklu meiri svörun miklu meira viðbragð núna það miklu oftar sem einhverjur hópi almennings ókunnugur einhver tekur í handlegginn á mér út í búið eða í sundið eða eitthvað og vill ræða við mig efni samstöðarinnar og af mjög miklum áhuga og ástríðu og yfirleitt mikil ánægja, ekki alltaf en það alltaf væntum þykja gagnvart framtíð stöðvarinnar og þessi áhugi ég held að hans svolítið spretti úr þessari eyðimörk sem í rauninni fjölmiðla heimurinn núna stattur í og ég held ég vona að það sé rétt að hjá þeim í Blaðamannafélaginu að það sé hægt að auka samstarf á milli fjölmiðlafyrirtækja og ritstjórna Ég átta mig ekki alveg þessu Þessar samræmdu mælingar? Nei, með einhvern veginn svona samstarf á milli miðlana Þau eru meðal annars að ræða það að hvort fjölmiðlar geti saminast þróun og stafrænum lausnum svo eru þau líka að tala efnislega það að hvort það sé hægt að efna til samstilts átaks á ritstjórnum þannig verið að tala við ráðherra og þingmenn sem eru hættir að láta ná í sig og einhverja svona forstjóra og þá sem að vinna í almannaþágu og skrifa bara Facebook statusa og svo koma fjölmiðlar og bara vitna í Facebook statusinn og með því eru fjölmiðlar búin að segja við þurfum ekki að tala við ykkur og þá enginn að spyrja gagnrýninna spurninga það enginn að fylgja eftir það enginn vettvangur það enginn vettvangur og þessi Facebook fólk opna gluggan annarri hæð og gargar eitthvað út og lokar það ekki torg Akkurat, það ekki umræða torginu þessi Facebook blaðamennska nefnilega alveg stór hættuleg við erum að éta útsæðið okkar með því að leyfa þeim að stjórna orðræðin í gegnum það sem þeir skrifa á samfélagsmiðla fleira boðið verður upp á aukna fræðslu og þjálfun fyrir blaðamenn þá eitthvað samrænt átak meðal annars í tæknilausnum og gervigreind staðrindavakt komið á fót og svo framvegis þannig að bara því að við þekkjum blaðamennskuna svo vel við erum búin að vera svo lengi í þessu ég tók til máls á fundinum í gær ég sagði að einn ljóður hefði mikill verið á íslenskri blaðamennsku í áratuganna rás að nú það þekkt að kannski bara einhver skapillur forsætisráðherra hann fær á sig ágenga
spurningu og réttu spurninguna frá einhverjum fjölmiðli, hann fer í fílu og hann neitar að tala við fjölmiðlinn, allavega blaðamanninn, fristir fjölmiðlinn í stað þess að hinir fjölmiðlarnir sýni blaðamanninum og fjölmiðlunum sem í rauninni hefur verið brotið á lýðræðislega samstöðu, þá svona liggur við að stundum hafi keppinautarnir það hafi hlakkað í þeim, að þeir hafi þá einir aðgengi að þessari heimild. Og sko, mér finnst svo oft í þessum bransa, Smári, að í stað þess að horfa á langtíma hagsmuni blaðamennskunar og þar er samstaða að berjast fyrir fæinu, það er náttúrulega hluti baráttunum fyrir langtíma hagsmunum, þá séum við alltaf einhvern veginn bara velta fyrir okkur deginum í dag, hver næri hvernig dag, og þá nú er ég að tala um frétta heiminn, svona eins og maður hérna var í honum áður. Hvað segir þetta? Ég er svolítið, átta mig ekki alveg á þessu samstarfi þarna á milli, sko, hvernig þetta á að virka. Nei. Ég káði ég sá þetta ekki alveg fyrir mér, sko. Finnst þér samkeppnisumhverfið og innbyggt í þetta? Nei, þú veist, hvað á að vera svona stofnun á milli í staðrendavakt, ég skil þetta ekki alveg. Þú veist, ég er ekki að segja eitthvað að þessu, ég kveiki ekki alveg á því hvernig þetta verið í framkvæmd, svona svipað og ég var að kváði þarna með auglýsingadeildina sem á að selja auglýsingar í RÚV en RÚV fær ekki peningin og hver að þá að reka það og það er bara svona hlutir, sko, sem ég átta mikið á. En að því varst að tala um eitt þarna sem er svona meira á fyrirtækja level og sumuleyti þá eru dæmi um það til dæmis að blöð notuðu sameiginlega prentvél og fleira, þannig að það verið að nota svona resource eins og það kallar og ættu þá Vísir og MBL að vinna saman að því að búa til eitthvað svona samræmdan netvettvang og til þess að það var ekki að bera bæði sko sinn kostnað og myndu þá hleypa öðrum að því að nota það, sé ekki alveg fyrir mér. En mér datt í hug þú að segja þetta að frændi minn, sonur hans Sigurjóns Magnúsar Egilssonar sem er Kristján Sigurjónsson, hann hefur ekki sem hét lengi við Túristi.is og heitir núna FF7 og byggt það svona elju, bara hægt og bítandi. Fyrir fréttastjóri RÚV í vinnu hjá honum, Óðinn Jónsson. Já, en þeir eru ennþá fáir, þannig að þeir njóta ekki sko styrkja. En hann hefur verið mjög passasamur í að byggja þetta upp og fylgst mikið með því svona hvernig það er og hann býr í Svíþjóð, þannig hann hefur tekið þátt í svona ráðstöfnum og svona og ég hveti til þess að bara heyri í honum af því hann er mikla yfirgripsmikla þekkingu á svona rekstra grundvelli svona netmiðlasvip og hann er að reka og samspil áskrifta og auglýsinga og hvernig það hefur að þróast og hann hefur tekið þátt í svona ráðstöfnum og hann sagði einhverju ráðstöfnum þess að hann verið svona fyndið af því að hann var hann með Bonnier og svona stæðstu fyrirtækjum, útgáfufyrirtækjum á Norðurlöndunum og sagði, þú veist, ég er bara bílskursband við hliðina á þessu og mér dettur ekki í hug að ég hafi neitt bolmagn í það að vera framal í einhverju tækniþróun. Ég hef bara bíð eftir að tæknin komi og nota hana eins og hún er. Og þá kom maður frá Bonnier til hans og sagði, þetta er afstæð okkar og Bonnier er bara risa fyrirtæki og þeir hugsa, þú veist, það muni vera þróun í svona forritu sem að halda utan netmiðla og eitthvað svona. Við ætlum ekki að eyða peningum í það. Við ætlum bara að bíða eftir því, þá ætlum þetta að vera pakkavara, þá bara tökum við þetta og aðlögum okkur á því sem er í boði. Og ég held að bæði öll fyrirtæki á Íslandi eru þannig að það er ekki séns að það sé eitthvað bolmagn sem kemur út úr áskriftatekjum og auglýsingatekjum sem getur stuðlað einhverju svona tæknið þróun, bara fjölmiðlarnir eiga bara í fullt í fangi með að halda lífi, sko. En þú manst þetta fyrir svona nokkrum árum að það voru eitthvað hugmyndur að eitthvað svona fyrirtæki sem væri eitthvað svona starfi ættur að vera tækni fyrirtæki. Ég held meira þess að Dekot hafi ætlað að fara að selja sko tækni þróunina. Ég var af öllu svona. Ég meina bara horfa á hvað er það sem skiptir máli eins og við gerum hér. Við erum ekki með leikmyndir, við erum alltaf í sömu leikmyndir, alltaf í sama borðið, við erum bara talking heads, við erum ekki mikið út á götu, við erum ekki með B-skot, við klippum ekki efnið okkar, við reynum bara að gera það sem við ráðum við og það er að halda upp í einhverju vitrænni samræðu, reyna að tala um samhengi hlutana, því að raunverulega vantar það ekki þessi Facebook status að ráðherranna og fleira koma, sko fréttirnar koma, en það vantar umfjöllun það, þú veist, hvaða merkingu hefur þetta. Það er það sem ég held að sé mikilvægast í lýðræðslegu samfélagi. Þannig ég myndi hvetja sko blaðamennina og fjölmiðlana og útgáfufyrirtækin að fókusir á það, þú veist, hvert er raunverulega mikilvægt hlutverkið í samfélaginu. Já, spurningin hvers vegna
hún hana vantar meir og minna í yfirgripsmiklum skorti á inntaki. Já, og ég held að sé lýðheilsulegt mál. Svo heyrist þetta fólk segja, þú veist, ég bara get ekki hlusta á fréttir lengur, ég bara get ekki hlusta á fréttir. Ég get ekki, ég ætla bara að slökkva á því, ég ætla að fá sálarfrið. Af hverju heldur þetta sé? Sko, af því að fólk sér ekki sko tilgang eða merkingu í fréttunum. Það fær bara áreiti en enga tilgang. Ef þú verður að segja fréttir frá Gaza og myndir á sama tíma sko, lista upp raunverulega hver staðan þannig að hlustandinn hafi eitthvað svona skilning á því, telji jafnvel hafi tilgang á því að taka þátt og láta í sér heyra og eitthvað slags, þá þolir það miklu betur. Sko, RÚV og kvöldfréttirnar og Moggin og fleira umgengst sko, mannstu ekki þetta tilraun sem var gerð. Það voru rottur gerða taugaveiklaðar. Það voru 2 rottur sem fengur raflost. Í öðru búrinu var rottur sem fengur raflost í hverskipti sem við sóttum mat. Í hinu búrinu voru rottur sem fengur bara raflost bara random. Þær eru taugaveiklaðar, en þær sem að vissu hvernig raflostu kom, að þær héldu, sko, þær voru ekki eins taugaveiklaðar. Það voru mittu sig jafn mikið, en þær eru ekki taugaveiklaðar. Og þetta held ég að sko, fréttamenn verða að hugsa. Þú getur ekki bara bombarderað sko, lesendur og áhorfendur með einhverjum bara hryllingsfréttum og skilja það svo bara eftir að þess að vera að ræða það hvaða merkingu þetta hefur og hvað getur gerst næst og eitthvað svona. Við vinnum meðal við þetta líka. Þetta hluti af miskilinni hugmyndum hlutleysi held ég. Þetta tómarúm. Er það ekki? Jú, þau þor ekki að gera neitt lengur. Sko. Nei, þau þor ekki að gera neitt lengur. Það er alltaf búið að skamma þau svo mikið að þau segja bara 72 börn voru drepin í morgun. Já. Og svo kemur bara skotið inn á eitthvað svona hersöðingja í Ísraelsher sem segir eitthvað og þetta bara, þú getur ekki umgengist áhorfendur svona, þú bara getur það ekki. Nei, og þegar þú tættur að þora að reyna að finna inntakið og samhengi, þá ertu í rauninni búin að sýna alþjóð fram á það að þú ert 100% gagnslaus fjölmiðlamaður. Já, þú bara dreifir upplýsingum. Já. Þetta er ekki upplýsingadreifari. Þú ert ekki blaðamenn eins og ég lærði. Það má ég aðeins segja að þú varst að tala um RÚV þegar þú varst þar og þá hafi verið svona hugmyndun að sjónarhorn ætti að vera almenningur. Já. Og að því að við erum líka með þessi stóru tæknifyrirtæki. Við erum með þessi stóru tæknifyrirtæki núna sem eru orðið miklu stærri heldur en hefðu orðið ef að þau hefðu verið stofnuð 1950. Því þá hefðu bara verið klofin niður og þau hefðu ekki mátt kaupa samkeppni. Þetta hefði ekki verið leyft að gera. Stærð Amazon, stærð Microsoft, stærð Google, stærð Facebook, þetta hefði bara ekki verið leyft. Þegar auglýsingafé kemur inn í blaðamennina, þá kemur það á 7. og 7. áratugnum í okkar heimsluta. Og þá er hugmyndur það að samfélagi sé á leið til svona aukins jafnaðar, til þess að fleiri hafa raddir og þá verður svona breyting, þetta er bara 68-byltingin sem er lýðræðisbylting og mér finnst hann Adam Curtis sem hefur framleitt frábærar heimildarmyndir og er gamall starfsmaður BBC, hann orðaði þetta mjög skemmtilega. Hann sagði, fyrst þegar BBC var stofnað, að þá var þetta ríkisútvarp og menn hugsaði, hvað þýðir það? Já, við verðum náttúrulega að endurvarpa sjónarmiðum þeirra stjórnvalda sem almenningur kýs í gegnum lýðræðislega kosningar. Síðan kemur 68 og þá segja menn á BBC, nei, er það? Eigum við ekki að vera sko rödd almenning? Verðum við ekki að fara út úr valdinu og fara og segja frá samfélaginu í augnað almennings? Já. Og þeir gera það bæði í fréttum og líka í heimildamyndum, í vissu mannst eftir, sko, það kemur svona bylgja, þeir fara í námubæi í Wales sem eru svona hrörnandi og allt í einu bara byrjar að sjá almenning og allt í einu byrjar að tala við almenning á götu. Hérna á Íslandi þá er hægt að þéra fólk og allt þetta og þetta er lýðræðisbylting sem kemur á sama tíma og peningarnir kom inn vegna þess að peningarnir kom inn að því að fólk er að flytja í borgina og það þarf að vita hvernig heimurinn er og auglýsendur hafa hagað því að selja massavöruna og þetta er eitthvað svona töfra augnablik en það kemur á tímabil það sem er litið svo á að sá sem að fær þetta vald að geta verið að segja fjölmiðla með þessu afli sem að kemur út af peningu frá áskrifendum og auglýstum, hann verið að tala út frá svona almennu sjónarmiðum, út frá svona lýðræði, svona raunverulegu lýðræði. Já.
við lifum ekki þessa tíma lengur. Við lifum tíma það sem bara hinn sterkja á að fá ráða, sá sem á peningana, hann má bara kaupa fjölmiðlana, hann má misnota þá. Ég vissum ef að mogginn myndi hegða sér eins og hann gerir í dag, í 1990, Matti og Styrmir, þótt að þeir hafi verið svakalegir, hvernig þeir misnotuðu mokkan. Ég held að þeir hafi ekki þorað að gera þetta þá. Því að andrúmið í samfélaginu núna bara svo veikt, Já, það svo lítil fyrirstaða. Bara engin? Nei, hún engin og umræðan það líka sára lítil. Ég held að það sem kannski hluta því sem að útskýri velgengni samstöðurinnar, hún þó hér. Ég veit ekki, mér dettur eiginlega engin annar fjölmiðill í hug sem að stendur fyrir þeirri umræði. Það reyndar podcastin, við tökum svolítið formið af podcastunum. Það tengist þarna sem ég var að segja með sambandi viðskiptablaðið. Ef þú skoðar það núna, hvað vinsælustu podcastin, það meira og minna hægri podcast. Akkur ætli það sé? Það vegna þess að þau eru drifin áfram af kostun og auglýsingum. Og fjölmiðlun sem hefur drifin áfram af kostun og auglýsingum og henn ókeypis fyrir almenning, segjum að við myndum loka stóru hluta fjölmiðlunar þannig að veri bara fyrir áskrifendur. Hinum megin inn í almenningnum það sem fjármagna fyrir auglýsingum og kostun. Það þá bara hægri áróður aukið vald auðvaldsins sem að þetta spursmál og þjóðmál og allt þetta þetta bara hægri áróðursmaskínur sem við svo fara að vera að segja og ég held að fólk ætti bara að hlusta á þetta og merkja við það hverjir að auglýsta haldið þessu gangandi. Þú hugsa að býta á ég að skipta við Sjóvá sem að halda út einhverjum stjórnlausum áróðri fyrir auðvaldið. Mér finnst ótrúlega fyndið þegar menn sem gefa sig út fyrir að vera grjótharðir rannsóknarblaðamenn þylja sjálfur upp 10-20 kostunaraðila milli þess sem greina samfélagi. Mér finnst lítill trúverleiki því. Hann bara kannski ég. En svona í lokin, Gunnar Smári. Ég að hleypa gestum af. Svona í lokin þá það ég var að segja það að þessi lausnavísir 2025 hjá Blaðamannafélagi Íslands þótt það segi ekki hvernig skuli útfæra framkvæmdir, þá margt gott í þessum tillögum og fær okkur til þess að hugsa hlutin upp og nýtt og ég vil bara hrósa Blaðamannafélaginu fyrir þetta framtak. Ein hugmynd sem dálítið skemmtileg, til dæmis fyrir áskrifendur samstöðarinnar. Það að almenningur fái skattafrádrátt fyrir áskriftir að einkareknum innlendum miðlum. Til dæmis eins og gildir styrki til almannaheilla samtaka. Ef þú ánafnar 100.000 krónum til félags góðs málefnis, þá færðu frádrátt á skattaskýrslunni þinni og ætti það ekki að vera bara sanngirnismál að sá sem tekur þátt í því að styrkja og viðhalda framtíð fjölmiðils eins og samstöðvarinnar, hann með vissum hætti að verja sitt samfélag og sauma saman sitt samfélag og með því eru stjórnvöld að segja já, fjölmiðlun mikilvæg og þeir sem að setja pening í hana þeir eiga umbun skilið að gera það. Það annað form væri svona eins og sóknargjöldin eru. Þá eru allir sem greiða þau, ég man ekki hvað ekki 14 skall á ári. Og svo bara merkjur við það, þú ert í þjóðkirkjuna, þá verður í þjóðkirkjuna. En ef þú merkir ekki við neitt, þá fer það bara í ríkissjóð. Það verður kannski svolítið astanlegt, en ég meina þannig að fólk myndir ráðstafa sjálft einhverju fé sem að þannig að aðhaldið frá áskrifendum væri. Mokki gerir einhverja bommertu þá bara gangallir úr mokkanum og yfir í vísið eitthvað Mér finnst það komið til greina, þannig að mér finnst það þurfa að vera svolítið svona virkni í samfélaginu. Þetta svona góðgerðafélagsdæmið sem náttúrulega kannski frekar hugsa til svona hérna betur settu sem að hafa þetta ráðstofunarfé eins og ég var að tala áðan, 50% sem að voru áskrifendur á mokkanum, hinn 50% hafi bara ekki efna á þessu og þá áhrif þeirra á markaðin engin. Mér finnst það að veri þetta að skoða það. Mér finnst líka þetta að skoða eitt að allt snýst þetta, eða mest snýst þetta það að styrkja fyrirtæki sjálf. Mér finnst að það góð reynsla af rithöfundasjóði. Svo það ekki bara dæmi sem líkast blaðamennunum og þá styrkiru rithöfundin, til þess að hann búið til frumefnið, sá styrkur hjálpar útgefandunum, hjálpar prentaranum, hjálpar bókabúðinni og eitthvað fleira og mér finnst það ætti að skoða það að búa til eitthvað svona kerfi sem að styrkir blaðamennina beint
og þá getur þú sótt og fær 7 mánuði til þess að gera rannsókn á áhrifum Samherja á Samfélagssjóður, stofna samfélagssjóð. Svo kæmir þú með búin að vinna þetta verkefni og kæmir til samstöðarinnar eða Moggan og viljið þið kaupa þetta og já, við kaupum þetta og þú verður 2 mánuði viðbót til þess að klára þetta og þannig að þá komið svona meiri svona dýnamík og svona því að það ekki gott að blaðamenninni séu illa launaðir hjá fyrirtæki sem að fá styrk óttast á því að missa vinnuna og alltaf háðir einhverju yfirboðara ég held að blaðamenn hefur gott að því að bara fá styrkina beint og þau eru sammálaðir, það ég er bara að tala um þetta í 20 ár þannig að það er frábært. Gunnar Smári Egilsson, kærar þakkir fyrir að koma hér og ræða með mér hver raunhæfar sumar af þessum tillögum eru sem að verða hér væntanlega í fréttum næstu daga lausnir framtíð fjölmiðla og blaðamennsku sem er veik, hún er ástandið er mjög brothætt og viðkvæmt og maður hefur bara spurt sig hvort það verði einhverjir sanngjarnir, frjálsir, heiðarlegir fjölmiðlar, hvort hugtakið almannahagsmunir mun okkur glatast hreinlega að óbreyttu. Ég held að þurfi bara byltingu til þess að spyrna við fótum. En af því myndist á líka fréttir okkar, þá ætla ég svona bara lokum að minna ykkur á það að við erum ekki bara kæru hlustendur í útvarpi og sjónvarpi og podcastum og því öllu heldur erum við líka með vefslóðana samstöðin.is þar sem þið getið lesið nýjar skoðanagreinar, nýjar fréttir og sótt ykkur aðra þjónustu sem tengist okkar rekstri og umfram allt náttúrulega gerst áskrifendur. En við segjum þetta gott í bili, við sjáumst aftur við fjölmiðlaborðið með nýrri umræði næstu viku. Verðið sæl. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Já, komið sæl og velkomin aftur að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hér til þess að ræða gervigreind svona út frá svolítið feminískum sjónarmiðum er Björgmundur Örn Guðmundsson, ráðgjafi í nýsköpun. Vertu velkomin. Já, takk fyrir. Ég var að fletta í svona fréttamiðlunum í morgun og rak þá augun í grein eftir þig en það sem heitir mun gervigreindin senda konur heim og þetta vakti athygli mína nú svona kannski út af tvennu kannski þetta er bara hreinlega eitthvað sem að ég hef ekki pælt í út frá feminískum sjónarmiðum verandi feministi sjálf og líka að ég er eina af þessum konum sem er svona frekar tækniheft og hef ekkert verið að setja mig neitt sérstaklega inn í gervigreindarmál þannig að hún svolítið talaði til mín þessi grein. Ertu kannski til að svona deila með okkur og svona þessa helstu punta og hvað það var sem rakði til þess að skrifa þessa feminísku grein? Já, takk fyrir það og það kannski er svolítið í anda greinar svolítið írónískt að það sé einmitt karlmaður sem skrifar hana. Já. Sem kannski endurspeglar svolítið það sem ég var að skrifa er það sem kannski vakti áhuga minn akkurat á þessu sjónarhorni er ég á dóttur sem er 20 sem er að læra einmitt hérna í Danmörku, við búum í Danmörku læra social og sunnhets assistant sem svipað sjúkralið á Íslandi með áherslu á digital technology eða með þá gervigreind og róbóta og hún notar mjög mikið gervigreind í skólanum og bara í náminu sínu og þá fór maður svona, frábær hvernig þetta er að hjálpa henni. En á sama tíma er maður að hlusta mikið á podcastum gervigreind og það eru bara aldrei konur í þessum podcastum. Og svo rakst ég á grein inn á World Economic Forum þar sem að Dr. Silja er að skrifa einmitt nýlega grein eða skýrslu til World Economic Forum að áhrif gervigreindar á kynin og það er bara svo áhugavert að lesa að ekki bara mun gervigreindin hafa þau áhrif að mismunandi áhrif á konur og karlmenn hverjir er að missa mögulega vinnuna út af þessari tækniþróun og hversu hratt er að þróast heldur rannsóknir sýna líka að konur hafa minni áhuga meiri segja konur sem eru í tæknigeirunum hafa minni áhuga á að læra gervigreind heldur en karlmenn
og þetta var kannski svona, kannski ákveðin svona kannski áskorun bara til kvenna að við þurfum að spá í þetta líka því að, og endurtek, gervigreindin ekki að mismuna konum eða körlum, heldur við vitum bara atvinnumarkaðurinn kynjaskiptur og það sem að gervigreindin hefur mest áhrif á, sérstaklega til að byrja með, eru kannski hefðbundnar kvennastéttir. Og það er það sem ég að skrifa og svo náttúrulega vonandi með lokaorðunum í greininni ég að koma með lausnir á því hvernig við getum kannski passað upp að þetta gerist ekki. Já, og lokaorðin í greininni eru eftirfarandi. Þú talar hérna að ef við gerum ekkert, þá getum við vaknað við þá staðarind að framtíð vinnunnar var byggð á gömlum hugmyndum með gömlu hlutverkaskiparinnar endur úthlutaðir í kyrþey og konur sendar heim. Nema við hönnum framtíð þar sem konur eru ekki bara varðar heldur valdefldar heima í vinnu og innan tæknina sjálfar. Og þetta er mjög áhugavert. Þú talar að draumsýnin frelsi með gervigreind, hún gæti einmitt endað sem svona afturkvarf til bara 50s þegar karlinn vann og konan var heima ef að við svona vöndum okkur ekki alveg aðeins. En þú talar aðeins það og það eru svona ákveðnar stéttir sem að finna kannski mest fyrir þessu. Hvaða stéttir eru þetta? Já, það kannski sem eins og kemur fram í greininni þá náttúrulega fyrst mun áhrifin verða kannski á þessum fronti í fyrirtækjum. Það er þeir sem að sinna móttöku, að taka við tölvupóstum og svara viðskiptavinum. Það er þeir sem að taka saman, það er þessi skrifstofu fólk eða það sem við kannski köllum í gamla daga skrifstofu daman, þannig það starf þessi móttöku, ritari og annað. Og eins og kemur fram í greininni hjá henni Silju, þessi störf eru 70% kvennastörf. Og það þessi störf sem eru fyrst til þess að verða fyrir áhrifum af gervigreindarvæðingunni, vegna þess að gervigreindin farin að geta tekið saman til með fundagerðir og til dæmis bara eins og í dag þegar ég fer á svona Zoom-fundi að þá ég með gervigreind sem að tekur upp fundinn og skila með síðan skýrslu eftir fundinn með helstu niðurstöðum og hvaða ákvarðanir ég þarf að taka eftir, þannig ég þarf ekki að skrifa neitt niður sjálfur. Sama með tölvupósta, að flest fyrirtæki er í dag með gervigreind sem svarar automatist tölvupóstum, algengum spurningum. Ég held að flestir þessi bottarnir allir sem maður spjalla við netspjallið. Já, ég ætla að segja það. Flestir kannast við þessa botta sem að þú tala við inn á símasíðunum með allt þetta og bara dæmi, ég pantaði mér leigubíl daginn inn í Danmörku og hringdi bara í venjulega símanúmerið til að pantaði mér taxa og þá svaraði gervigreind og ég þurfti að tala við gervigreind og segja heimilisfangið og hún gat alveg tekið við því og leigubílinn kom, þannig að það virkaði. Þannig að við sjáum að þetta, þessi símsvörun, móttaka og allt, þessi skjalastjórnun, bókhald og það bara staðreynd. Þetta eru að miklu leyti meirihluta kvennastörf og þetta eru þau störf sem verða fyrst fyrir áhrifum af gervigreind. Það sem síðan kemur eftir það sem frá samhliða þróunin á róbótunum að þetta mun koma meira inn í kennslustofuna. Það við mun sjá að það til dæmis skóli í Bandaríkjunum sem heitir Alpha School, sem bara eins og flest allir skólar í Bandaríkjunum engaskóli. En þeir eru farin að kenna með gervigreind, þar sem þau kenna allt akademískt námsefni á 2 klukkutímum á hverjum degi. Restin af deginum notar kennarinn til þess að kenna krökkunum samskiptahæfni, samvinnu og allt þetta. Þess að þáhlið, en þeir þjappa öllri kennslu í 2 klukkutíma á dag, bara frá 8 til 10. Og það er algjörlega kennt bara með gervigreind. Og gervigreindin fylgist nákvæmlega með hvar viðkomandi nemandi staðstur í ferlinu
og það að sýna sig að nemendur þessa skóla eru á samræmdum prófum í Bandaríkjunum í topp 1% í námsárangri. Og þá ég kannski ekki endilega að tala að því að gervigreind er svo góð í að kenna 2 tíma, heldur að nú fyrir meiri tími kennarana í að kenna nemendunum, samvinnu og þessa tilfinningagreind og það alls saman. Þannig að gervigreind er þannig að koma inn í þetta og við vitum að kennarar eru til dæmis að meira hluta konur, sérstaklega á Íslandi. Já. Og þarna kemur þetta inn, við sjáum að gervigreindin er að koma mjög hratt inn í heilsugeirann, heilbrigðisgeirann. Það eru gerður uppskurðir á Landspítalanum í dag með hjálp róbóta. Greiningaferli mun verða mjög fljótlega allt gert með gervigreind. Gervigreindin mun líklega verða betri í að greina sjúkdóma og annað, lesa bara til dæmis ef þú ferð í röntgen, lesa myndir, staðið fyrir að bíða í 2-3 daga eftir að fá niðurstöður, þá færðu það bara samstundis með hjálp gervigreindar. Og þetta eru mikið eins og hjúkrunarkonur, þetta eru kennarar sem eru uppistaðan kvennastörf. Þannig að það næsta bylgja sem mun hafa áhrif. Já, og það þetta áhyggjuefni svona út frá allavega svona feminísku sjónarmiði að þetta verði svolítið einmitt látið sitja á hakanum og maður hefur allavega ekki að mér vitandi hafa stjórnvöld eða svona yfirvöld, menntavyfirvöld eða hreinlega heilbrigðisyfirvöld sett eitthvað svona, svona öryggisventil þarna á eins og til dæmis það hefur verið talað borgarlaun oft í svona samhengi við þróun og gervigreind til þess að tryggja efnahagslegt frelsi allra og þeirra sem að þá missa eitthvað úr sinni vinnu og svo náttúrulega þarf væntanlega að endurmeta hreinlega bara svona störf hvað það þýði að vera í einhverju starfi versus hvað það þýði að vera róbóti í sama starfi. Já, nákvæmlega Fyrsta lagi náttúrulega þarf að kannski gefa meiri bara meta betur þessa mannlegu samskipti og þetta mannlega í störfum eins og umönnun og kennslu. Þannig að það sé ekki, þannig að gervigreindin sé ekki gera raunni einhvern veginn hjúkrunarfræðingin eða kennaran verðlausan eða minna verðmætan. Hann í rauninni með gervigreindin þá verður hjúkrunarfræðingur og kennari meira verðmætur í því að halda utan mannlega hlutan í einmitt umönnun og kennslu. Og náttúrulega eins og í dag, það náttúrulega bara skortur á fólki alls staðar. Þannig að það ekki, þannig að sömuleyti gætu við að hjálpa. En það sem kannski ég vildi koma til skila með greinin að þeir sem að við þurfum öll að fara að byrja til einhver gervigreindina. Og ef að það minni áhugi hjá konum að tilenga sér gervigreind, heldur köllum, að þá munu kallarnir rauninni taka þá störfin sem að konur eru að vinna í dag, en bara þegar þeir tilengu sér gervigreindina, þá halda þeir frekar sinni vinnu. Vegna þess að framtíðin að sameina hið mannlega og gervigreindina. Það það sem að störfin verða áfram og verða til. Og ef að konur bara byrja að nýta sér gervigreindina, að þá munu þær ná að haldast í þeim störfum sem þar eru í dag en við ekki að gefa það eftir til kallmanna bara því þeir nefndu að tilenga sér gervigreindina frekar. Já, þegar þú segir einmitt að konur ætti að tilenga sér gervigreindina þá er oft talað þriðju vaktina, það mikið að gera hjá konum. Sérstaklega konum í kvennastéttum og sérstaklega í lægri stéttum, það sem eru hverjastéttir. Eins og bara skólaliðar og svo eru þetta bara sjúkraliðar og svo heilbrigði starfsfólk af svona öðrum toga. Þannig að maður velti fyrir sér hvernig fari fyrir þessu fólki hreinlega í svona kapitalísku kerfi þar sem maður sér að hinni fátæku þeir verða oft undir fyrir hagsmunum svona hinnum efnameiri og það alltaf ykkur sem að verðist geta svona notfært sér lægra svona stéttsettara vinnuafl þannig að þetta svona fyrir mér þá þetta mikið áhugjefni, eins og ég segi. Já, maður getur, auðvitað það hættan og við vitum það alveg að það hættulega við gervigreindina náttúrulega bara öfgarnar sem að geta nýtt sér
gervigreindina annarkvort til þess að gera fáa ríka eða til þess að vera með þetta svona allt kring sjáandi kerfi eins og til dæmis við erum að sjá þróast í Kína. Þannig að það er þetta misnota gervigreindina. En kannski það sem kannski gefur okkur kannski bara hinn venjulega einstaklingi í von að eins og þá gervigreindin opin öllum. Það geta allir byrjað að nýta hana og þetta ekki spurning það, ég sem betur fyrir þá á mínu heimili þá konan farin að nota mjög mikið gervigreindina, hún hjúkrunarfræðingur og þetta bara fyrst og þetta líka bara svona almennt í lífinu vegna þess að þegar maður byrjar að læra inn á gervigreind eins og ChatGPT eða Gemini eða DeepSeek eða hvað það sem það heitir LLM eða Large Language Modules, þar sem þú ert að tala raunni við gervigreindina til að fá upplýsingar, að það að nýta þetta líka bara svona almennt í lífinu til þess að ég til dæmis búin að búa með til minn eigin mentor sem hjálpa mér að halda stressi niðri, takast á við tilfinningar sem að gerast. Þannig að þetta líka bara getur hjálpað manni almennt í lífinu og þó maður byrjaði bara þar, að takast á við, hvernig ná ég að takast á við unglingana á heimilinu, hvernig get ég bætt samband mitt við maka. Nota þarna, þá lærir maður inn á hvernig þessi hlutir virka og svo koma þeir hægt og rólega inn í vinnuna og Danir hafa farið þessa leiði mitt að byrja að kenna þeim sem bara sérstaklega, sem að læra sjúkraliða eða hjúkrun á tæknina og innleiða þannig smátt og smátt. En það ekki víst að það sé bara nógu hratt, því að þessi gervigreind að þróa svo óbóðslega hratt og vandinn sá að þróunin verði hraðari heldur við náum að taka við henni, þannig að fólk sem hefur ekki bara byrjað, að því verði bara svona hægt og rólega ítt út af markanum og það kannski hættan. En ég held að bara nota bene, það ekkert stress í gangi, bara það að byrja þarna, að byrja að logga sig inn á eins og þetta OpenAI sem til dæmis á íslensku sem betur fer. Við getum þakklátt fyrir það að stjórnvöld fengu íslenskuna inn í ChatGPT tímalega, þannig að það þekki og maður getur talað við hann, maður þarf ekki að vera snillingur að skrifa og byrja bara þessa að því að margir halda að ChatGPT sé bara svona gott Google leitavél, en það það alls ekki. Já, fólk verður nota það svolítið með þeim hætti. Nú hafa umhverfisverndarsinnar gagnrýnt einmitt slíka notkun á gervigreindinni því að hún sé orkufrek og bara einfaldlega með því að vera kurteis við gervigreindina og segja þakka þér kærlega fyrir, þá ertu að nota, eina svona litla hálslítra flösku af vatni samkvæmt einhverju sem að ég les. Það var nú ekki Sam Altman að segja bara það að við segjum please, að þá notum við eitthvað áleika, einhver megavött af raforku, þetta var eitthvað áleika sko. Akkurat. En málið bara það sem að þetta ég stundi líkti við Ísland bara svo lítil þúfa á milli tveggja fjalla og þessi tvö fjöll eru Bandaríkin og Kína sem eru bara á fullu að þróa ekki bara gervigreind, heldur líka róbótatækni. Og það eru 20 fyrirtækja sem eru núna að þróa bara róbóta sem lít út eins og menn og geta gert það sem við erum að gera. Og það bara, og nú þegar eru komnir róbótar sem eru með fætur og hendur og höfuð og allt þetta, byrjaði að vinna í bílaverksmiðjum, til dæmis í Kína og við vitum að Elon Musk að fullu að þróa þetta. Þannig að þetta kemur hvort sem að okkur líkar það betur eða verð. Og þess vegna, ég veit að þetta kannski ekki það, ég mjög mikið fyrir það að við eigum eins og við getum að taka þessi jarðefnaeldsneyti út eins og mögulegt og algjörlega reyna að byggja upp græna orku. En við stoppum ekki þessu þróun. Það eina sem við getum gert að byrja að nýta okkur vegna þess að þegar við getum byrjað að nota gervigreindina af einhverju alvöru, að þá mun það hjálpa okkur í umhverfisvernd. Vegna þess að gervigreindin mun hjálpa okkur að nýta auðlindin miklu betur. Það mun hjálpa okkur að til dæmis að finna leiðir til þess að við séum ekki að menga svona mikið í til dæmis í landbúnaði. Það mun hjálpa okkur að finna leiðir til þess að gera betri græna orku til dæmis. Þannig að
til styttri tíma, já, gervigreindin kannski ekki umhverfisvæn, en hún mun hjálpa okkur af því að þetta rauninni bara bæta við. Það svo einn góður fyrirvændi stjórnandi á Google X að gervigreindin, hún rauninni búin að gefa mér 40 IQ stig í viðbót. Og ef við verðum gáfari, þá ættum við að geta tekið betri ákvarðanir og með hjálp gervigreindar ættum við að geta fundið leiðir til þess að gera líf okkar grænna, bæði til auðlinda sem við erum að taka úr jörðu og líka þá í bara endurnýtningu. Mér langar aðeins svona áður en að ég sleppi þér að spyrja þig aðeins nánar út í þessa leið sem að Danir að fara, þessa nýju mentalínu. Ertu til að segja okkur aðeins frá henni? Já, í grunninn þetta bara hefðbundi svona social assistant, þetta í rauninni mjög svipað á sjúkraliði og ekki alveg nákvæmlega sama. En þeir rauninni bara bæta rauninni sérhæfingu í gervigreind og róbótatækni inn í námslínuna. Þannig að þeir sem farin á þessa línu, þeir læra miklu meir það og þeirra hlutverk síðan þegar þeir koma út í heilbrigðisstofnanir, hvort sem það eldri borgaraheimili, elliheimili, öldrunarstofnanir, sjúkrahús, heilsugæslu, að reyna innleiða þessa gervigreind og róbótatækni inn í það. Já, í stað þess í rauninni að bara kasta þessu, mæta bara einn daginn kannski með róbótinn og spjaldtölvuna og segja gjörðu svo vel, byrja að nota þetta, að þá eru rauninni að taka þetta að kenna rauninni þeim sem að læra núna inn á tæknina. Veistu eitthvað hvort að svona íslensk mennta og heilbrigðisyfirvöld hafi rætta eitthvað sérstaklega, nú man ég það svona ekki í svipinn, að innleiða eitthvað svona mentalínu hér á Íslandi? Ég hef ekki orðið var við það. Eina sem ég svo sem hef orðið var við að þau að skera niður í framhaldsskólum. Það verið snúið að eina sem ég séði menntamál sem fara að gerast á Íslandi. Það náttúrulega mjög vant. Og það ef við ætlum að hugsa bara menntamál til framtíðar, þá þurfum við að einbeita okkur að því okkur. Það sem að síðasta sem að verður rauninni gervigreindavætt þessi iðnaðarstörf og tæknistörf. Þannig að það alveg augljóst að við þurfum að leggja áherslu þar og að læra þetta mannlega, læra einmitt ummönnun og sem mannlegu tengsl og það allt sálfræði og allt þetta. Þetta þurfum við að passa upp og að fólk sé að læra. Ég efast að það ekki mörg lönd sem byrjuð eitthvað að hugsa það hvernig framtíðin verður eftir gervigreind því miður. Og Ísland ekkert eitthvað eitt og sér að báti með það. En ég held að af því að gervigreindin opin fyrir alla, þá höfum við bara almenningu tækifæri á að byrja að læra inn á þetta bara sjálf, svona smátt. Og bara gott dæmi. Mágkona mín, ég kendi henni að fara inn á ChatGPT og leita prjóna uppskriftum. Og hún fann prjónauppskrift, gat látið ChatGPT búa til myndaði af peysunni sem hún vildi prjóna og svo settu mynda sjálfur sér og gervigreindin klæddi hana í peysuna. Þarna erum við komin núna. Og þarna bara eitthvað sem skemmtilegt, áhugavert og bara við byrjum þar. Þetta þarf ekki endilega að vera þannig, nú þarf ég að fara tilengja með gervigreindina í vinnunni til þess að blablabla. Nei, byrjum bara á því að gera hana innleiðina inn í hvað daglega líf til að gera okkur bara sjálf, hæfari og skemmtilega einstaklingar, betri í samskiptum og bara í okkar svona kannski áhugamálum. Já, ég held að við látum þá kannski bara vera að loka orðin, en það voru þau mjög góð. Þakka þér kærlega fyrir að vera hérna með okkur, Björgmundur Örn Guðmundsson. Það var frábært að heyra í þér og við bara byggjum kærlega og vel að heilsa til Danmerkur. Já, takk fyrir þetta, heilsa til Íslands. Og hér skulum við sitja punkt í þátt kvöldsins. Ég þakka öllum þeim sem á hlýddu og öllum þeim sem komu hingað að Rauða borðinu í kvöld, samstarfsfólki mínu, Pétri Fjellsteð og Löfvíu Lindahl fyrir útsendingu og ykkur öllum aftur þakka ég samveruna og minni á að ef að
þið viljið vera partur af fjölskyldunni hér við rauðaborðið, þá það auðvelt mál. Þið getur farið á samstöðin.is og þar áskriftan hnappur, en samstöðin í eigu áskrifanda og það ykkur að þakka að við sendum hér út allan sólarhringinn, allan ársins hring og ætlum okkur ekkert að hætta því. Þakka fyrir í kvöld og verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.